ขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, please stand up for the royal anthem. Thank you for your cooperation. Ladies and gentlemen, it is our honor. Muaythai, the art of 8 limbs, has never been just a sport. It is our way of life.
Ladies and gentlemen, Muay Thai, the art of big limbs, has never been just a sport. It is a cultural treasure of Thailand, a living heritage that carries out traditions of a way of life, and the unbreakable spirit of the Thai people for over 1,000 years. Before we start the tournament, we will take you through time into the sacred world of the art of big limbs. Ladies and gentlemen, it is our honor to present to you Muay Thai. For thousands of years, Thai fighters have been creating the martial art that we know today as Muay Thai. Their moves were developed in the heat of battle and evolved through the many wars fought on this land. The land that was eventually known as Siam, and now Thailand. Muay Thai fighters were a lethal weapon. Their techniques were perfected over the centuries to instantly stop or kill their opponents. Their fists, elbows, knees, and shins delivered strikes that could bring an enemy down in a split second. The fighter's skill and knowledge of Muay Thai, the art of 8 limbs, was the deciding factor in many battles. In close combat, their limbs turned into deadly weapons to wreak havoc on the enemy. When the king's elephant entered the battlefield, the best Muay Thai fighters guarded its 4 legs with their lives, protecting the king on the elephant's back. As long as the sovereign lived, Siam would be victorious. In times of peace and prosperity, the art of 8 limbs stayed alive in Siam in the form of a challenge and a competition. It was entertainment for the people, but also a key test for fighters who wanted to join the King's Guard. During this era, Muay Thai developed as a martial art and remained popular with Thai people from its roots in battle through years of Siam's independence to modern Thailand. In 1945, in Bangkok, the world's first official Muay Thai stadium was built, starting the global era of Muay Thai as a professional sport. Ratchatham Stadium became the foundation on which the ancient traditions and a modern structure allowed Muay Thai to explode onto the world stage. It all happened here at Ratchatham. It was here where the sport's first official governing body was assembled. It was here where the first official competition rules were written. It was here where the world's most prestigious Muay Thai championship title was first awarded. And it was here where the legends of Muay Thai fought for their glory. For over 8 decades of epic battles in this arena, Ratchatham Championship belt remains the most prestigious and coveted title in Muay Thai worldwide. During this time, Ratchatham Stadium transformed from an outdoor Muay Thai ring into a world-class sports venue. Muay Thai became a global phenomenon, attracting fighters and viewers from all over the world. Meanwhile, Ratchatham continued to set the golden standard of authentic Muay Thai for the whole sport, preserving and promoting thousands of years of Muay Thai history and tradition. Like the Thai warriors centuries ago, athletes at Ratchatham cover their heads with mongkot, a sacred headpiece. It brings blessings from their teachers and reinforces their bond and respect. They put on prachiat, a handcrafted talisman Thai warriors wore to channel strength and protection from their ancestors. Before each bout, fighters circle the ring bowing their heads at every corner in the ancient ceremony of Wai Kru. Through a dance deeply
rooted in their own heritage and spirituality, fighters pay tribute to their mentors and the sport of Muay Thai itself. From the first strike and to this day, every fight in this arena is accompanied by Bipad, a traditional Thai orchestra. The music follows the fighters' every move, creating a deep spiritual connection between the fighters and the audience. This is the purest and most authentic way to experience Muay Thai. The only way to experience Muay Thai. Rajamnut Stadium is where the sport of Muay Thai was born and where its legendary history lives on. For professional Muay Thai fighters from all over the world, Rajamnut is the final frontier. Only in this very arena can fighters achieve the highest honor in Muay Thai, the Rajamnut Championship belt, and join the ranks of legends. Every fight in this arena is a journey through rich and vibrant history of Thailand, a martial art that was forged in battle, traditions that survived through the centuries, legendary fighters that rose to be crowned champions. Every round, every bout, every move you will see today is the heritage of Thailand, because this is Muay Thai. This is Ratchatham. Ladies and gentlemen, before we start the fight, I would love to show you something special about Thai traditional music. It's an essential part of Muay Thai. It captures the heart and soul of the sport. Introducing our Thai traditional music band, ราชดำเนินปีกลองโอเคสตรา การต่อสู้ที่ไม่กีฬาแต่คือศิลปะและวัฒนธรรมก้าวเข้าสู่การแข่งขันในระดับประเทศภาคเหนือณยิมเนเซียมเทศบาลนครเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ภาคกลางณสนามแม็กซ์มวยไทยพัทยาจังหวัดชลบุรีภาคตะวันออกเฉียงเหนือณโดมอเนกประสงค์เทศบาลนครอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีภาคใต้ณอาคารอเนกประสงค์รวมใจอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานี
รอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศณสนามมวยเวทีราชดำเนินกรุงเทพมหานครมาร่วมกันส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาพร้อมยกระดับมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศสร้างกีฬาและศิลปะของชาติอย่างมวยไทยให้เข้มแข็งมั่นคงและยั่งยืนพฤศจิกายน 2568 ถึงกุมภาพันธ์ 2569 ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่ไปพร้อมกัน MSC Championship 2025สวัสดีครับผมมิสเตอร์ป๋องพินิจพลขันครับ ผมท็อปราชดำเนินครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าชมการแข่งขันแล้วก็ถ่ายทอดสด MSC Championship 2025 ครับจากสนามมวยเวทีราชดำเนินครับและก็ต่อจากนี้ไปนะครับอยู่กับพวกเรายาวๆเลยนะครับวันนี้9คู่ในการแข่งขันแล้วก็ถ่ายทอดสดนี่ดูกันเต็มอิ่มนะครับ3คู่แรกเป็นคู่พิเศษแล้วก็6 คู่หลังเนี่ยจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศ MSC Championship 2025 ซึ่งเรามีการคัดเลือกมาจาก 4 ภาคด้วยกัน Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to the final round of MSC Muay Thai Exalt Power Championship live from Ratchadamnern Stadium, the birthplace of Muay Thai. And you, stay with us. I'm Top Ratchadamnern and Mr. Pongpinit Ponkhan. We are the host of this program. And today, on our program today, we have 6 championship bouts and 3 special bouts. We have fighters from Thailand, Uzbekistan, Romania, Morocco, and England. แน่นอนครับการแข่งขันครั้งนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับต้องขอบพระคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยขอบคุณอุปกรณ์มวยแฟร์เท็กซ์และก็ขอบคุณครับสำคัญมากๆครับสนามมวยเวทีราชดำเนินแห่งนี้ครับนี่คือการเปิดมิติใหม่ในการชมมวยนะครับแล้วก็วันนี้แฟนหมัดมวยที่เข้ามาชมมวยที่ราชดำเนินแห่งนี้อุ่นหนาฝาข้างทีเดียวรวมไปถึงที่รับชมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศอยู่ณขณะนี้และก็ย้ำนะครับว่าตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาครับ 2 ชั่วโมงครับเราจะมีการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์ PPTV HD ช่อง 36 ด้วยและแน่นอนที่สุดครับสำหรับแฟนมวยที่มารับชมในวันนี้นะครับได้รับเสื้อสวยๆถูกต้องไหมครับพี่ป๋องครับถูกต้องครับเรามีเสื้อสวยๆนะครับเป็นเสื้อ Unlimited Edition มาแจกให้พี่ๆน้องๆที่มารับชมมวยอยู่ณขณะนี้ด้วยและที่สำคัญนะครับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่มารับชมมวยอยู่ณวันนี้นะครับบอกกล่าวไว้ล่วงหน้าเลยนะครับเรามีอาหารบริการเป็นขาหมูที่อร่อยที่สุดในโลกนั่นก็คือขาหมูมันไก่บายมิสเตอร์ป๋องนะครับและก็ข้าวมันไก่ที่อร่อยที่สุดในโลกต่อดีฮะนั่นก็คือของมิสเตอร์ป๋องนั่นเองนะครับแล้วก็มีขนมจีนนะครับแล้วก็มีอาหารหลากหลายมากๆนะครับยังไงซะรบกวนทุกท่านนะครับสำหรับคนไทยนะครับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับอยากจะรับประทานอาหารรบกวนสลับกันออกไปรับประทานอาหารได้เลยนะครับอยู่ข้างๆกับสนามมวยเวทีราชดำเนินเดินออกไปปุ๊บเลี้ยวขวานะครับเดินออกไปปุ๊บเลี้ยวขวานะครับมีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มรอบริการพี่ๆน้องๆอยู่ฟรีนะครับสำหรับคนไทยวันนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าคนไทยชมฟรีและที่สำคัญครับมาแล้วปุ๊บรู้สึกหิวครับนะครับมีบริการอาหารเครื่องดื่มด้วยนะครับถูกต้องครับโดยนะครับบริเวณข้อมือของทุกคนนะครับจะมีปั๊มนะครับแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ด้านนอกได้เห็นนะครับว่าเรามาดูมวยตรงนี้นะครับก็รับอาหารได้ฟรีมีจากมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับมกช.สุพรรณบุรีมีโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีมกช.ชลบุรีนะครับและน้องๆจากธรรมศาสตร์ด้วยนะฮะหลากหลายครับวันนี้เอาละครับแน่นอนครับตอนนี้ผมมั่นใจนะครับว่าแฟนมวยอยากรับชมมวยในคู่พิเศษของเราก่อนแล้วใช่ไหมครับวันนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียเวลารอนานนะครับก่อนชมกันขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยขอบคุณอุปกรณ์มวยแฟร์เท็กซ์แล้วก็ขอบคุณสนามมวยเวทีราชดำเนินครับคู่เปิดหัวของเรานะครับต่างชาติเจอกับต่างชาติเป็นคู่มวยพิเศษนะครับนักชกมุมแดงครับขอเสียงปรบมือต้อนรับจาสุเบกหงทองมวยไทยยิม Ladies and gentlemen, it's time to start our third bout
of the program. But to win, Uzbekistan takes on China. Introducing first, fighting out of the red corner, representing Uzbekistan. Let's make some louder for Chazibek Hong Tong Muay Thai Gym. จากประเทศอุซเบกิสถานนะครับไม่ใช่ว่าคนสุรินทร์และย้อมผมมานะครับไม่ใช่นะครับและคู่ชกของเขานะครับจากสาธารณรัฐประชาชนจีนหวังไคเฟิงLadies and gentlemen, and his opponent fighting out of the blue corner, representing China. Please give the big hand for Wang Kaifeng, Mad Muay Thai Gym. อุซเบกิสถานปะทะกับนักชกจากจีนนะครับใครจะร่วงใครจะรอดนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอรันนุชกลางเอาละครับติดตามคู่แรกของเราเลยนะครับ MSC Championship นัดชิงชนะเลิศครับ Welcome, ladies and gentlemen, to the Muay Thai Soft Power Championship 2025 final. Only a couple of weeks ago, we were here at the semi-finals where we saw 12 fights, but tonight, well, this afternoon, this morning actually, we've got 9 fights on the card. But fight 4 to 9 will be the finals of the Muay Thai Soft Power Championships. And of course, right now, I'm Joe Comerford, one of the big voices of Muay Thai here in Thailand, alongside the wonderful Ali Makoni. Morning, Joe. Wow, really looking forward to the fights we've got today. 9 fights, all 5 rounds. The first 3 fights, you could say they're prelims to heat us up for the tournament finals that we've got coming up later on this morning. Well, kicking off this one is Chazibek Hong Tong Muay Thai from Uzbekistan, taking on Wang Kaifeng Qinghui Fight Club from China. This one under 5 rounds of Muay Thai action. Of course, here at the famed Rajadamnern Stadium, the home of Muay Thai, the first Muay Thai stadium since 1945. 80 years of history here at the home of Muay Thai. Ali? Yeah, it's a lot of history here. A lot of history here for sure. Yeah, definitely lots of history here for sure. Like, really looking forward to this fight coming up. I mean, we've got 2 fighters that are very similar stylistically. Now just seeing them fight for the first time, we've got an orthodox taking on a southpaw. Have a little chat with Wang and Chazibek before the fight. They both like to punch, and we can see already that Chazibek's taking no time to get to know Wang and just started slinging some big right hands and left shots as well. I mean, this is Chazibek's 100th fight collectively. I mean, he's had 90 amateur fights, and this is his 10th professional one, so this is number 100 in fight terms for Chazibek. When the Uzbekistani fighters tend to come in with a bit more of a kickboxing prowess, of course that amateur career, you know, that you were talking about, they have a lot of experience that they bring in, and it certainly is a good amount of experience to shake off the pre-fight nerves coming into this. Oh, big whopping left hand there from Chazibek. He's not liking these low kicks from Wang, you know, he's not blocking them at all. He's reacting to them every single time. I mean, Wang's just got to keep a tight guard and start throwing those low kicks, because Wang's not taking the punches very well, but Chazibek isn't taking these low kicks very well either. Oh, there it is on the inside once again, and that is
one of the issues with the 50-50 stances between the two, you could target that inside leg. Oh, big right kick there from Wang. Wang as well. He's already unlocked the southpaw stance. So if you're an orthodox, you're Wang, you want to use your straight right. He's already clocked Jassu back a couple of times with that right hand. Here we are halfway through the first round here. Oh, big knees here from Jalsubek. There you can see Wang applying the body rock, but follows up with that big right long kick. And again, starting to cause a lot of reddening on that left arm of Jalsubek. Be interesting to see if he can carry up the guard a little bit high up and see if Wang can capitalize on that and go up top with that right kick of his. Because I tell you what, it's nice, long, measured. Oh, spinning back fist there from Wang. Yeah, I mean, Jasubek started to slow down a bit more now. Wang has weathered the storm and he's started to come out of this plain sailing at the moment, Joe, especially at the tail end of this round. Wang is a veteran of 6. Whoa, spinning back elbow almost landed there for Jasubek. Wang is a veteran of 60 professional fights, fought a lot in China, so you've got to imagine that he's definitely seen all different kinds of styles. This is nothing new to him, using his experience at the moment. Oh, beautiful long right kick once again there from Wang. Utilizing some great timing here, feinting his way in to set it up. And just anticipating that left hand coming from Jalsubek. Testing out the clinch on the inside with that palm over the top. Wow. What a first round to kick things off. A lot of turbulence in that first round. A lot of turbine action with the spinning back fist from both fighters. Wang looking very confident, just looking into his corner. Dancing his way back to the corner. Yeah, well, he should be. I mean, the first minute of the round started a little bit, well, not great for Wang. He got rattled big time by Jasubek with his punches, and yeah, with these punches here with the right hook and the left straight. I don't think he was expecting Jasubek to come out this hard, but like I said, during the round he weathered the storm very well, started attacking the inside leg. See, it's such a difficult technique to block as well, those inside low kicks when you're a southpaw against an orthodox. As an orthodox fighter, you definitely want to land those. You want to make sure that they go low though, and not too low, Joe, if you know what I mean. We've had this a few times where the stances clash and you get too many low blows, which are obviously unintentional, but the reason why is because you want to utilize them just like that. You want to go just above the kneecap and start targeting the leg. I felt that first round was a good, strong case study of timing versus aggression. Jalsubek was coming out strong early on in the first half of that round, but then he started to fade a little bit as he was feeling the right kicks there from Wang. And Wang was utilizing nice timing, as I said, anticipating the left hand coming through, and he would just wait, bait, and anticipate and throw up that beautiful long right kick. And he was really targeting that area between the bicep and the forearm and just making it really hurt. He's swinging it in like a big baseball bat. But it's 2-minute rest in between rounds, right, Joe? And for the last 20 seconds, Wang's just been standing up without the tray in the corner, chilling, soaking up the music, soaking up the moment, whereas Jasubek was sitting on taking the stool. So Jasubek really needing the rest, but Wang is dialed in at the moment. Oh, big left kick there again from Jalsubek, but anticipated with that left hook of Wang. As I said, it's timing versus aggression in this one. But this is where the experience plays in. The smart boxing coming from Wang. Oh, spinning heel kick. Missed the mark. Jasubek lucky enough to duck under that one. Testing out the clinch there now. You want to watch out for the boxing on Wang, because he's come out in this round boxing a bit smarter. Like you said, targeting that arm with the body kick. But now he's timing Jasubek with the left hook, so he's timing it as a counter as Jasubek comes in. But watch him angle to his left and throw it to the left to open up an angle for the right hand or the right body kick. Yeah, solid fundamentals here from Wang. Beautiful spinning back fist as well. But yeah, as we said, it was all about aggression versus timing in that. And it was
all about that anticipation of Jalsuabek moving forward, that left kick, and he would anticipate it and mitigate it with that left hook. Oh, good head movement there from Wang. Swing and a miss there from Wang. Oh, and again, there's that trademark left hook as he angles to the left, throws it off, goes for the inside leg kick as well with the right kick. Big hands there from Jalsuabek. But this is the thing, when Jalsuabek lets his hands go, lets that left hand go, this is where he starts to really disrupt and dismantle Wang's defense. Throwing it a couple of times now. It's all about setting it up though, Joe. You can't just wing it. You've got to set this up. Good push off there from Jalsuabek. Regain some distance between the two, but big heavy right kicks there from the Chinese fighter. And now he's starting to target the body, and we've seen Jalsuabek do some telltale signs that his conditioning isn't in tip-top shape. Keeps on looking at the clock, keeps on putting his arms down, keeps on breathing heavy. And look there, huge body kick, and Jalsuabek goes down. Jalsuabek trying to collect himself right here. Is he going to make the count? Yes, he is. And there you can see Wang looking very confident. And he's got about 30 seconds left to get a stoppage here. Already got the 8 count. Gonna keep on spinning that body kick, and that is it. Referee has called a stop to the fight. Wang is not surprised at all, ladies and gentlemen. What a performance. That's just brilliant fight IQ work from Wang, representing China. He's got some fancy tricks up his sleeve now as a celebration. Well, ladies and gentlemen, that's how you kick off a morning here at the Muay Thai Soft Power Championships. Second round knockout. Beautiful work there from our Chinese athlete, Wang. Look at that. Right kick, devastation nation. Folds him in two like origami. Beautiful work there. Tries to follow up with a little bit of venom on that third and final right kick. Wang Kai-feng! Ladies and gentlemen, we have the winner by way of knockout! Blue corner! Wang Kai-feng! Match! Muay Thai Shin! โอ้โหยินดีด้วยนะครับวันนี้ครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งทีเดียวนะครับจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับท่านณัฐพลอันตรเสนนะครับจะได้มามอบโล่เกียรติยศนะครับให้กับทางด้านของผู้ชนะในวันนี้จริงๆแล้วเราเตรียมให้ผู้แพ้ด้วยนะครับนั่นก็คือหวังไคเฟงนะฮะเอาละครับเรียนเชิญครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับมอบให้กับหวังไคเฟง The winner will receive an award plaque. Let's make some noise for the winner, Wang Kai-feng! แล้วก็ปรบมือกับผู้แพ้ด้วยนะครับนี่ครับสปิริตสูงมากเจ็บขนาดไหนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นรายการสำคัญนะครับขึ้นมารับโล่เกียรติยศด้วยตัวเองแล้วก็มีการปลอบใจกันเล็กน้อยถ้าเกิดจะปลอบใจขนาดนี้ไม่น่าเตะหนักเลยปรบมือให้กับทั้ง3ท่านบนเวทีครับยินดีกับชัยชนะของหวังไคเฟงนะครับแล้วก็ให้กำลังใจผู้แพ้อย่างจาซูสเบกนะครับจากอุซเบกิสถานครับไอ้นี่ให้ดีๆก็จะทิ้งซะแล้ว ขอบพระคุณมากๆนะครับเอาละครับความมันต่อเนื่องเลยดีกว่าไหมเรียกได้เลยนะครับว่าเปิดหัวคู่แรกโหวันนี้เดือดมากๆครับลุยกันต่อเลยครับ แล้ววันนี้จะเฮียหรือเปล่าคุณท็อป ต้องรอดูครับ เอาละครับคู่ที่2นะครับพร้อมแล้วมาเลยนะครับเป็นนักชกจากโรมาเนียครับทางฝั่งยุโรปขอเสียงปรบมือต้อนรับอเล็กซ์หงทองมวยไทยยิมLadies and gentlemen, once again, from Britain,
Introducing first, fighting out of the red corner, representing Romania. Please give the big hand for Alex Hong Kong Muay Thai Champ. จากประเทศโรมาเนียนะครับโรมาเนียที่หน้าตาดูเป็นโรมาเนียหน่อยนะครับและคู่ชกของเขานะครับจากอังกฤษเสียงปรบมือต้อนรับคารามนุปรานบุรี And his opponent, fighting out of the blue corner, representing England. Put your hands together and welcome Karam Nupan Buri. ก็เรียกว่าทั้งคู่นี้ความหล่อนี่นำมาก่อนอาวุธเดี๋ยวตามหลังครับผมผู้ชี้ขาดของเราได้แก่คลิปสัญญเดชให้คะแนน3ท่านประกอบไปด้วยกฤษณัฐบุญญาติธันวุฒิรังรองอนุสรณ์และไพฑูรย์กบกลางติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ Welcome back, ladies and gentlemen, to the Muay Thai Soft Power Championships of 2025. We are here for the finals here at Rajadamnern Stadium, 7th of March. Coming up now is Alex Hong Kong Muay Thai from Originally from Romania, but living over in Dublin at the moment. taking on Karam Pramburi from England. We were just talking to Alex backstage. He's been 10 months in Thailand, training out of the famed Hong Tong Muay Thai gym in Chiang Mai under Joe Hong Tong Noi, who has fought here at Rajadamnern Stadium many a time. Bit of a legend back in his day, Muay Khao fighter. And Alex saying that he's had 7 professional Muay Thai fights and 2 MMA fights. Loves the low kick. And training out of Rhino Gym and Origins Gym in Dublin. So spending a little bit of time over there in Ireland. Of course, Ireland coming out with a plethora of fantastic Muay Thai athletes at the moment. Yeah, Ireland, a real fighting nation, going up against Karam today from Nupramburi. So Karam originally from England, training out of Studio 2000 in Derby. And before you say it, Joe, Derby is in the Midlands technically. It's not northern like our good friend Jimmy Burr. It's really far away from Hull. And Karam, he's had 14 fights. He says that he's a Muay Khao, so that is a clinch and knee fighter. Now, having a chat with when we were chatting to Alex backstage earlier, Alex is transitioning from MMA. So he's trying to find his way at the moment in Muay Thai. Like you said, he loves throwing the low kicks. He's got Seth Grande in the corner. He's got a lot of experience fighting at a high level. We're going to be really curious to see what we get here. Obviously, Karam's coach from Nupramburi. His name escapes me, I've got to be honest, but seen him fight a few times. Very good southpaw. Fought in Max Muay Thai back in the day. So they're both in really good hands, and they definitely want to make a statement right here, right now, at Rajadamnern Stadium. Your referee in charge of the action is the infamous Chris Sanyadet. Here we are coming into round number 1 between these two. The second bout of the morning here at the Muay Thai Soft Power Championships. Oh, nice low kick there. Straight out of the gate there from Alex. He wants to use that though because, I mean, they look similar in height, but Karam has got more of a lankier frame compared to Alex. Good return with the leg kick there from Karam as well. Oh, beautiful right kick straight through the midsection. Catches the teep, returns with that low kick on the rear leg. Solid hands down the pipeline here, Ali. Yeah, we're seeing
now the MMA, the transition from MMA here, because with MMA fighters you can't stay in one place for too long, so he's very in and out with the footwork. Now if you're a Muay Thai fighter like Karam, you don't want any of that. You want to close your opponent down, so it's going to be really tricky for Karam to do that. He's got to try and cut Alec off and stop him from getting in and out of the pocket all the time, because this is a good start for Alex so far. You see, throwing a calf kick. Oh, beautiful kick for kick there from these two. Good combination, went up for the double jab, went down below, and great left kick over the top there from Karam. A lot more aggression here from Alex, trying to set his own precedent. Obviously getting a fair bit of experience up there on the Chiang Mai circuit. Good lead, shuffle, uppercut. As we start to apply a little bit more pressure here from the red corner, but great mitigation and counters here from Karam. Watertight defense as well. As we start to, really hacking down on that leg kick there from Karam. Sending Alex on the back foot a little bit more tentative to engage on the forward foot. As we come more than halfway through the first round here. Oh, big, beautiful step-up knee there from Karam, targeting the body. It feels like it's took a little bit of the step out of Alex's confidence here. But however, he brings it back with nice combinations, setting up that right kick. Swing and a miss there from Karam. Locked up inside the clinch. Oh, beautiful stabbing knee. Just lifted that knee straight up into the midsection and popped a full hit behind it there, Ali. Yeah, I mean, like I said, clash of styles right here. I love the way how Alex is picking his shots. Picking his shots so well and mixing it up, giving Karam a lot to think about. Karam's hands are starting to drop right now. Swing and a miss by Alex. Oh, taking their time here to feel each other out still, I feel. Oh, beautiful left hook there from Alex. Great combination in return there from Karam. Very tit for tat in this one. Oh, beautiful left kick upstairs there from Karam to end the round. Very to and fro like a seesaw, my friend. Be interesting to see how we can divide them in the replays. Yeah, here we go. We see the replays right here. Like you said, it was very to and fro, back and forth. Both fighters trying to figure each other out in that round, but not giving each other an inch too much. Low kicks you see here on the replay. But I loved Alex's style. I mean, look, Joe, we love Muay Thai through and through. We come here for Muay Thai. We're here, we're calling the Muay Thai fights today, but you've got to appreciate all the different styles in martial arts. The best martial artist is one that can adapt on the fly and adapt to what they're, what's put in front of them today. And we're seeing that from Alex. He's spent a long time training in mixed martial arts, transitioning into Muay Thai. You can see that with the footwork and how he's able to set his shots up. I'm liking it, Joe. I like the way that he's been able to adapt very well to this rule set, to this discipline. But not only that, infusing the lateral footwork with it. I mean, traditionally when we talk about Muay Thai, you're standing 50-50, you're not moving too laterally, and that's what we're starting to see more with a lot of these athletes making the transition from mixed martial arts to Muay Thai, utilizing a lot more lateral footwork, a little bit more dipping with the head, but however, very effective indeed there from Alex. But Karam, I've got to give an applaud to as well, setting up those big, beautiful left kicks upstairs. Some solid watertight defense, very even in the exchanges. I felt it was just one of those rounds that was really seeing who could get the better on the end of each exchange. Very interesting round indeed. I'm not going to put my neck on the line and say who I thought took it. I thought it was a good warm-up round between the two, just finding their pace, their rhythm, feeling each other out. But here we are coming into the second round of action between these two as England takes on Romania. We are coming into the second round. Stiff jab to set up that stiff teep there from Karam. But again, measured leg kick there from Alex. As Ali was pointing out, really picking his shots in this fight. Good shot selection. Oh, good barrage of knees. But it feels like
Karam might have the upper hand here in the clinch. This is the chink in the armour, Joe. This is where Karam needs to go to work. You can already tell with the hand placement. Alex is not comfortable in the clinch. He's trying to do a bit of dirty boxing. You can't do that in Muay Thai. You can't afford to do that. You haven't got the MMA gloves on, so you haven't got a good grip, and there's no grappling, there's no takedown in this. So Karam wants to try and get in the clinch as best he can. Getting there, though, is the hard part right now, because Alex has got the outside dialed in, getting in and out. So Karam's got to try and corner Alex on the ropes and walk him down. Karam needs to walk forward, hands up, lock on and load up those knees if he wants to break Alex down here. Oh, beautiful right teep there. He's utilizing his teeth very well here to gauge the distance, not only defensively but offensively as well, trying to target that body and take out the gas tank. Punches there in the clinch again from Alex. Karam with the tee. Karam really got to try and get back into that clinch. Alex has got to try and fend him off on the outside. Good knee in the clinch here from Alex, bit more dirty boxing. Feels like Alex is doing a fairly good job of targeting that body. Big head kick off the follow-up there from Karam as he walks forward, marches Alex against the rope, sets up that right hand to get inside the clinch, looking to drag his hips down and load up those big, ferocious knees of his, but now inside the pocket. Oh, fighting for position here from Alex. As you said, dirty boxing, my friend. It's not looking good inside the clinch there for Alex. And if this goes on for the rest of the round, and if we make it into the third, then it's going to be a long day in the office for Alex, because this is a 5-round fight. Oh, big, beautiful step-up knee there. Piercing like a spear straight through the midsection. Seems like it's an all-gas, no-brakes approach here from Karam at this point. Certainly bring up the volume and the speed and intensity as he marches forward. Big right hand followed up there, and I'll tell you what, ate it like a knuckle sandwich right on the chin there from Alex, but Alex still in this fight. Low kick there from Alex. Right body kick as well, coming in from Karam as he tries to stalk him down. Beautiful right hand from Karam. Alex using his footwork to get out of the corner, get off the rope, sorry. That is the end of round number 2. Phenomenal, high-octane, high-paced round 2 between these two gentlemen. You know, I think for Alex to really make a difference here, he's got to start targeting that lead leg, shut down the forward pressure Muay Thai fighter. You know, don't let him press forward, take out the foundation where it stands. You know, we were talking to him backstage and he says he likes to low kick. Go back to what you like. If it works, it works. Yeah, couldn't have said it better myself, Joe. I mean, this is what we love about Muay Thai though, Joe. We got a clash of styles right here. We've now seen the clinch work of Karam. He can hang in there with him. Can he do it for 5 rounds? I think he can. I think if this fight goes the distance, Karam is going to start to get stronger and stronger inside that clinch, which is what he wants. He wants to be inside the clinch. Alex, though, wants to be on the outside, like you said, using those low kicks, trying to bait him into a shot, trying to get his boxing going. Utilize that lateral footwork that we were talking about. Don't stand toe-to-toe with a Muay Thai fighter who's just going to press forward with that right hand, lock on, and strangle you and smother you like a boa constrictor. You have to push off with the double-handed push-off, then set up the hands to the body, go down to the leg kick, utilize that footwork, step around. You can't stand right in front of a clinch fighter like Karam. Yeah, you're absolutely right, Joe. Just want to give a quick shout out to our sponsors, ladies and gentlemen. If without these sponsors, we wouldn't be here calling these fights for you today. And this event wouldn't be going either. So Ministry of Tourism and Sports, the Sports Authority of Thailand, big shout out to the SAT and the Office of the Boxing Committee and Fairtex Training Gear. Fairtex, some of the best boxing equipment in the Muay Thai industry. Make sure you check them out on fairtex.com to get your order in today. They ship worldwide. We go round number 3. We've got Karam in the blue corner representing England, and we've got Alex in the red corner representing Romania.
Alex needs to move around, as I said, target that lead leg of Karam, not sit toe-to-toe with him. And he's starting to move around to the right there, which is good, but big, beautiful right kick there from Karam, going up top. And you can see the hands of Alex starting to drop here, but targeting the body, very effective. Not a bad strategy at all here from the Romanian. But this is what you want to do against a Muaythai, a clinch fighter, because they're thinking all about coming forward and getting into the clinch. If you can have a punch timed for them, then it's going to go through their defense. It starts to ruffle them up. It starts to slow them down. This is what Alex wants to do. Start timing his boxing, keep this fight on the outside. This is a much harder strategy to fight, Joe, but it's definitely what Alex wants to utilize. Inside the clinch, he's not as comfortable. Not doing too bad here, though. Karam holding on as Alex tries to get a right elbow through. Looks like that one did get through. Taping to the body there once again, targeting that midsection. And we do know that the Romanians are some of the toughest as they come. Just thinking of some of the Romanian raiders that we've seen on the Bangkok circuit. Of course, Alex Bulblé being one of them, a very tough customer indeed. Yeah, you have to get a tank in there to get Alex out of the ring. I mean, super tough, really good at throwing head kicks as well. Love watching that guy fight. Really nice guy, great gentleman outside the ring too. Here we are, 1 minute and 15 seconds to go. Whoa! Huge right hand there from Alex. That's exactly what he wants to do. You see Karam going back to that long guard right now, covering up the Dracula guard and retreating into the clinch. This could be the potential turnaround that Alex needs in his favor here. Some significant shots here with that lead uppercut just slipping through. He needs that right hand once again. A spinning back fist there from Alex, turbine mode. Leads in with that lead elbow, but here we are, the Muaythai at play, just marching forward, looking to lock on and grind him down. This is what Karam definitely wants to do. Alex taking a quick look at the clock. Karam getting his head nice and low, burying it into the neck of Alex, giving him good positioning. Lead elbow off the front and center there from Alex once again. Hasn't split Karam yet, as I trip over my tongue this morning. Whopping right hand over the top. He's doing a good job with that right hand, and it does look like that Alex is cut on that cheek, perhaps from one of those elbows. Big head kick. Wow, what a third round there, my friend. Yeah, what a round that was. I mean, for me, the best shot that Alex threw was that right hand that looked like it dazed Karam, but it just spurred him on to come forward and get into the clinch. That's the thing. When you get under pressure, you go back to what you're good at, what feels comfortable for you. Karam definitely good inside the clinch. Alex a lot better off on the outside. See on the replay here, Karam working away in the clinch. Long knee on the replay. Beautiful step up knees to gain entry inside the clinch there from Karam. Very good moments from both gentlemen. As Ali was saying and pointing out, that right hand from Alex was a big turnaround for him. But in terms of my eyes, I felt that Karam did more than enough to take away round 3. He was aggressive. He was smothering. He was a formidable force not to be reckoned with within that third round, just locking on and loading up those knees and grinding Alex down to fine dust, I felt. Yeah, you're absolutely right. Eating him alive in the clinch, almost. I mean, I'm going to sound like a broken record here, Joe, but this is what you get when you get two styles that clash like this. Wouldn't say that there's some happy fans in the stadium this morning, enjoying the popcorn, enjoying the fights. I'd say that Alex is more of a bit of an all-rounder, you could say, because he's coming from a different sport, coming from MMA over to Muay Thai. Hasn't completely got Muay Thai dialed in, you can tell, because his clinch isn't completely up to scratch. But everything else on the outside is working really well for him. The thing is, can he last another 2 rounds? You know, being a shepherd, he's been a shepherd here. He's just having to, guide Karam around the ring, and that takes a lot of
energy, Joe, whether you've got that in the later rounds, we know for a fact round 4 and 5, they mean the most in Muay Thai, but that's when your energy is quite kind of spent right there. You have to really dial it in, got to really dig deep. Here's round 4, we are set for 5, and Karam goes straight into that clinch. Straight inside the clinch, of course, tonight here at Rajadamnern Stadium. The welterweight title will be on the line, and Tapao Gal Singmawin will be fighting, defending his title, and that just reminds me of that style, just the bull locking horns and grinding his opponents down. Look at him, that long Dracula guard just coming straight inside the clinch, looking to wrench down on that neck. Again, just deflecting all the high caliber shots there from Alex, and locks on. Oh, devastating action here from a very, very, very tough and enduring Muay Thai fighter in Karam. Beautiful work. And there's an elbow as well over the top. This is exactly what Karam wants to do. You mentioned the Dracula guard, a very good way of just trying to find your range. You've got to look for the range finders in Muay Thai, and the long guard is the great way for clinch fighters to get in there. Big knee right there, and Chris Sallier is giving the count. This will be a 10-8 round now in the favor of Karam. A big left knee. Will he go and target that body and grind him down once again? Oh, big and beautiful long knee there. Slapped the palm on the forehead and dug it right into the liver. And again, it just locked on, throwing those missiles straight through the midsection, and takes him out from underneath himself. Beautiful work there by Karam, and getting told off by the referee for using the sole of his foot. You're not meant to do that in Muay Thai. You're meant to, if you want to sweep, it's got to be a kick. It's got to be a proper kick. You can't hook the leg. Up an elbow there by Karam. Smart job here from Karam, targeting that left side of the body with the right side of the body, which are rather, as I mix up my lefts and rights. But however, he's smarter than me, because I tell you what, he's targeting the right and correct side of the body there. That was the section that he folded Alex on for that 8 count. Oh, beautiful left kick once again there from Karam. A lot of forward pressure here from the Englishman. Yeah, and it's not slowing down at all. You see Alex, his composure at the moment, it looks tired, looks like he's breathing heavy, his guard is down. Trying to survive this round instead of fighting it. This must be completely spent from those knees. Oh, I'll tell you what, Karam is built like a V8 engine with the accelerator down on full throttle, non-stop action here from the Commodore. That is Karam. Oh, but Alex built like a brick house, not short of endurance at all. Marching forward. Oh, what a round, Ali Magoni. Yeah, what a round. Karam giving the high fives to his corner team. And Alex, you can see that he's spent right now. Seth Grande trying to go to work on him in the corner, get his fighter ready for the 5th and final round. Take a look at these replays right now. And it was just a clinch clinic from Karam in the blue corner. You know, he was like a shark, Joe. He smelt blood in the water and he went straight to it. There's the knee that caused the knockdown right into the solar plexus. Karam just driving it right into the midsection. As I said, very Tapao Gal Singmawin-like. Marches forward, locks the horns on, and just pierces you down with those knees. You'd expect a bull to do that. So Joe, I'm going to ask you here. Wow, we got ourselves a Michael Vick fan. There's our friend from Muay Mun Meme. He runs a fantastic media page on Facebook and Instagram. Some of the Thai media here within the Kingdom of Thailand doing a fantastic job of highlighting athletes. Very funny guy indeed. Wow, look at the stadium this morning. Absolutely packed to the rafters with fans of Muay Thai, supporting the next generation of Muay Thai athletes here within the Kingdom. International fans alike as well, Ali. So big job for Alex coming into the 5th and final round. What do you think the Hong Tong corner will be telling him? I think he's got to stay on the outside. You've got to look for that haymaker. You've got to go for the knockout in this 5th and final round.
We know that Alex is a good puncher. We know he can set things up very, very well with his punches, with his footwork. You've got to try and use all that experience. He's a martial artist. He's been training for years now. You've got to try and use that right now in this fifth and final round. Well, if I look into my crystal ball about Karam, I think he's going to do very much of the same of what we saw in the fourth round. He'll be looking to march forward, lock on and drive those knees straight into the midsection. Perhaps set up a couple of elbows as well for good measure. Fifth and final round. I mean, why not? I mean, you've already found the weak spot in your opponent's defense. You want to keep on going after it. You want to finish on a high. Or whether Karam is going to traditionally take this fifth round off. See, you know he's desperate. You know Alex is desperate. I mean, for us on our unofficial scorecards, we've got Karam up, winning this fight. To see his tactics has changed already as this fifth round begins. He's on the back foot. I mean, this is traditionally what we see in the fifth round in Muay Thai is if you're clearly ahead, you tend to take the fifth round off and save yourself for your next fight. Just utilize ring control, set up that teep, still score with the left kick, but you don't need to put yourself in harm's way. He's not going to take any unnecessary damage or shots here. Nice long guard there, mitigating that right hand from Alex. Yeah, low kick there from Karam. Yeah, really taking this foot off the gas here, Karam. Happy to just pick Alex off as he comes in. Showing his experience, like you said, Alex engaging inside the clinch, something I didn't expect to see. Gotta say, Ali, these two are a testament to the immense improvement in foreign Muay Thai over the last couple of years. I mean, you know, you and I have been in this sport a long time and we've seen a lot of foreigners come in and out of the ring, and these two are putting on an absolute beautiful display of the art of 8 limbs here at the home of Muay Thai. Yeah, I couldn't agree with you more, Joe. I mean, we're almost spoiled for choice here at Rajdamnern Stadium. We get a mixture of fighters with lots of different styles, lots of different strategies. There's that head kick from Karam. As I said, just playing it safe here, utilizing the long-range weapons. The stiff jab, going to the body with that teep, keeping Alex at bay, not letting him load up that right hand that he possesses. We know it's still dangerous. Little bit of weight and bait here. Oh, beautiful rear teep there from Karam. And you can see Alex looking a little bit desperate Danny here, looking to load up that right hand, looking for the Hail Mary shot. Can he find it? I mean, he's got 30 seconds to do so, my friend. Oh, going to the body there with that big thunderous right hand from Alex. Yeah, you can just hear the corner of Karam saying, T, just keep the fight at distance. Already see it with his tactics. Good right knee there by Karam, keeping his head buried into the neck of Alex. Oh, big elbow there from Alex inside the clinch. Trying to throw everything he's got here right until the last minute. Absolute fighter spirit there from Alex to end the fight. Both gentlemen putting on a tremendous display of Muay Thai here for the Muay Thai Soft Power Championships 2025. And we'll come away and have a look at some of the highlights in just a second as Mr. Pong and our MC Top come into the ring to tell us who the winner is of this match. My predictions are Karam very comfortably. Well, there you have it. The referee giving it to Karam, especially with that 10-8 round in round number 4. Absolute clinic there on display. นักชกมุมน้ำเงินนะครับคารามนุปราณบุรีนะครับในโอกาสนี้เรียนเชิญทั้งคู่กลางเวทีเลยนะครับแล้วก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับนายสุวิทย์เกิดบำรุงผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับให้เกียรติมอบโล่นะครับเพื่อเป็นที่ระลึกให้กับนักมวยทั้ง2คนนะครับเรียนเชิญครับทั้งอเล็กซ์และก็คารามครับกลางเวทีมอบให้ผู้ชนะก่อนนะครับคารามนุปราณบุรีครับจากอังกฤษ Ladies and gentlemen, we have the winner by way of your scorecard, blue corner,
คารามนุปานบุรี และก็ผู้แพ้ที่สู้แบบได้ใจมากนะครับไม่ยอมทิ้งตัวนะครับทางด้านของอเล็กซ์หงทองมวยไทยยิมครับขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับท่านสุวิทย์เกิดบำรุงผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬาแห่งประเทศไทยครับในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆทีเดียวนะครับและก็น้องๆนะครับใครหิวนะครับสลับสับเปลี่ยนกันออกไปรับประทานอาหารขาหมูข้าวมันไก่ที่อร่อยที่สุดในโลกได้เลยนะครับถ้าเกิดไม่ลองกินแล้วคุณจะเสียดายนะครับชาตินี้ต้องกินนะครับขาหมูมันไก่บายมิสเตอร์ป๋องค ครับ อนเฟิร์มครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยท็อปได้มีโอกาสทานข้าวขาหมู เป็นยังไงฮะท้องเสียไหม คากิอร่อยมาก นั่นสิ คากิอร่อยมาก อยากให้ได้ลองดูนะครับแต่ณตอนนี้นะครับเรามาสนุกกันต่อเนื่องดีกว่านะครับคู่พิเศษคู่ที่ 3 ของวันนี้นักชกมุมแดงครับจากโมร็อกโกเสียงปรบมือให้กับโซเฟียแฟมิลี่มวยไทย Ladies and gentlemen, we move on to the third bout of the program. Introducing first, fighting out of the red corner, representing Morocco. Let's make some louder for Sufyan Family Muay Thai Gym. เป็นผู้ที่มีศรัทธาในมวยไทยมากนะครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาเอาดีกับวิชาชีพมวยไทยเลยสำหรับโซเฟียครับและคู่ชกของเขานะครับเป็นนักมวยจากประเทศอังกฤษนะครับเสียงปรบมือต้อนรับเชมแอดสันปาตอง And here's the opponent fighting out of the blue corner, representing England. Please welcome James and Sun Patong. ผมถามแล้วนะครับว่าเจมส์เนี่ยตื่นหรือยังดูหน้าตาดูตาเขาปลือๆไง Are you wake up? ตื่นแล้วเขาบอกว่าตื่นแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่น็อกไม่เอาค่าตัวด้วย จริงหรือเปล่า เอากับเขาสินะครับและผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่ปรเมศตึกดีให้คะแนน3ท่านนะครับประกอบไปด้วยรพินสอบเหล็กชัยวัฒน์ศรีวัฒนาและอรันนุชกลางติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ Welcome back, ladies and gentlemen, to the Muay Thai Soft Power Championship 2025. Today for the finals, this is the third prelim of the morning. Morocco taking on England. Sufyan family Muay Thai from Morocco taking on James Nichols from training out of Chiang Mai. Adsanana Patong. Well, ladies and gentlemen, here we are for the third prelim of the evening. James Nichols from England. Been gaining a fair bit of traction over the last 2 years here on the Thailand circuit. He's actually a fight nutritionist, helping out a lot of athletes with their weight cuts and their nutrition, performance nutrition. I've actually called a few of his fights on other shows around town here in Bangkok. He's a little pocket rocket here. Ali, Muay Mat fighter, got some solid hands, solid elbows, likes to put on a lot of pressure. Very durable fighter indeed. I've actually called a fair few of Sufyan's fights as well, my friend. Yeah, Sufyan, he's been out here for 2 years. I think I've called a couple of his fights as well, but Joe, there's so many Moroccans called Sufyan, you know. And he's from the same gym as Mohamed Taufik in Morocco. Mohamed Taufik, who fights regularly in Bangkok. Sufyan's got 20 amateur fights and 20 professional fights. He's also a Muay Mat fighter.
This is going to be an interesting matchup. I know for a fact that James Nichols is southpaw. I remember watching him fight. I watched one of his fights not too long ago, actually, a couple of days ago. Taking on a tough Brazilian. Funny enough, he was also from Family Muay Thai Gym and was able to get the win. Like you said, James, a good southpaw, very good at angling off, training at the Bear Fight Club in Chiang Mai. Creates a lot of confusion. Adsan Patong is the sponsor of a lot of gyms, a lot of fighters in Chiang Mai. It's not a gym, it's a gentleman whose name is Adsan Patong, so that is the sponsor. Here we are, round number 1 between these two. 5 rounds of Muay Thai action for our third prelim of the morning. Morocco taking on England. Oh, straight out of the gates, these two like racehorses. Yeah, and James already getting off to a flying start with the left body kick and the left straight. I mean, we saw this in our first fight where we had Jasu Beck taking on Wang. But it's the opposite ends of the scale, just at the moment at least. Big left hand there from James. Sufyan very calculated in his approach when he fights, or going down to that leg kick. But I'll tell you what, James Nichols reminds me of a little foreign Pontonnet with his style, forward pressure, big looping hands going down to that leg kick. Oh, short elbows within the clinch here from the pocket rocket that is James Nichols. Already bleeding from the top of his hairline. Wow, yeah, James is already bleeding in this fight. Not unlike him though, he takes a lot of damage to give a lot. Well, like Pontonnet did as well, if you want to compare him to him, it's going to take a lot of damage like that with this kind of style. I mean, you have to be really tough. You have to have a tight defense as well. The thing is with that cut though, Joe, it's just on the hairline. It's trickling down the side of his face, not going to the eye just yet, so not too much of a problem. Not too much of a problem for now, at least. I mean, with a style like this, it takes incredible endurance, a lot of fitness and conditioning. Oh, and it's very appropriate that he's a performance nutritionist, because I tell you what, he's got a lot of fuel in that tank to press forward like this. Pressing palm over the top, looking for the knockout early, it seems here. Yeah, looks like Sufyan is really struggling with the pace at the moment. You can already see that James' corner telling him to go in for the kill. He's got a minute to go. James starting to turn it up right now in round number 1. Is Sufyan starting to wither here? Is he starting to break down? Is James Nichols' performance too much? Pressing him into the corner, unloading those big powerful hands that he possesses all the way from England. Short elbows alike. Good left hand to the body as well from James. He wants to start doing that knee to the head as well. It looked like it connected. Sufyan in survival mode in round number 1 as James Nichols not slowed down at all. If anything, he's going through the gears in the first round. Big lefts coming in from James Nichols. Unleashing the hands from hell here. James Nichols pouring on the pepper and spice right into the corner and drops in for an 8 count. Can Sufyan muster the spirit to return to the ring? And it does not look like it is. Wow, what a performance. First round, a knockout there from James Nichols. I mean, you could tell from the get-go, Joe, the beginning to the end was coming. I mean, he just put on a blistering pace with those hands. That was just the way of getting through the guard of Sufyan, cutting him down with the straight left, using the left body kick, and then finishing him with that flurry in Sufyan's own corner. What an impressive performance there from James Nichols. Well, I tell you what, it's very appropriate that he's a nutritionist, because he ate him up like a fighter on a weight cut at a buffet. Beautiful work there from James Nichols. Sufyan ดีละ I mean, he put on a better ดีและ performance โซเฟีย than you สู้ได้ do เต็ at มที่แล้ว buffets, Joe. ในโอกาสนี้นะครับให้ขออนุญาตกลับเรียนเชิญนะครับท่านประธานคณะทำงาน MSC Championship 2025 ท่านสมชายภูลสวัสดิ์นะครับได้ขึ้นมามอบโล่เกียรติยศให้กับทั้งเชม
แล้วก็โซเฟียครับเสียงปรบมือท่านด้วยนะครับท่านสมชายภูลสวัสดิ์ครับโซเฟียขออนุญาตให้โซเฟียขายของเก่าแป๊บหนึ่งนะฮะผมไม่น่าให้กินขาหมูก่อนเลยฮะอันนี้หยอกนะหยอกนี่ครับเจมส์นะครับเสียงปรบมือให้กับเจมส์แอดสันป่าตองครับเป็นมวยที่บู๊สู้ดีมากนะครับแล้วก็เรียนเชิญครับโซเฟียแฟมิลี่มวยไทยนะครับจากโมร็อกโกครับโซเฟียเองก็แหมเสียดายนะโซเฟียบอกคุณท็อปว่าไงเมื่อกี้บอกว่าจุกครับจุกที่ท้องครับผมจากขอบคุณท่านไปอย่างสูงนะครับท่านสมชายภูลสวัสดิ์อดีตอธิบดีกรมสรรพสามิตครับประธานคณะทำงาน MSC แชมเปี้ยนชิพ 2025 ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับน้องๆก็รู้เรื่องกันหลายคนต้องบอกแบบนี้ครับส่วนผมนี่น่าจะอายุเกินละเกมนี้เริ่มต้นจากประเทศไทยครั อ๋อเหรอฮะแล้วพอเสร็จปุ๊บก็เป็นไวรัลนะครับไปในIG ไปใน TikTok เนี่ยครับดังทั่วโลกครับนะฮะมีแต่ผมนี่ที่ไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรครับแต่ผมรู้อยู่อย่างหนึ่งผมมีเสื้อสวยๆเบื้องต้นก่อน20ตัวมาแจกน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกคนหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำขายลิมิเต็ดไหมนะครับลิมิเต็ดเอดิชั่นเราเตรียมทั้งหมดมา500ตัวแต่จะแจก20ตัวก่อนตอนท็อปโปรโมทไป200เองอ่ะ200ใช่เพราะที่เหลือเราจะขนกลับบ้านพี่บอกมีสีดำและมีสีขาวด้วยไหมวันนี้มีทุกสีครับมีทุกสีมีทุกสีครับมีสีดำแล้วก็สีขาวโลโก้ด้านหลังสวยมากสวยมากเลยมวยไทยในสายเลือดถูกต้องครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้เสื้อครับอยากได้เสื้อขออนุญาตโยนนะครับใครอยากได้เสื้อดูทางนี้เสียงดังทางนี้เสียงดังwould you like a t-shirt would you like a t-shirt make some little louder come on make some little louder yeah เอาไหมเชื่อเอาไหมเอาส่งเสียงเฮหน่อยเร็วมาเอาไหมฮะจะเอาครับได้ครับขอด้านหลังได้เลยนะฮะเอามอรังสิตอยู่ไหน
รังสิตส่งเสียงหน่อยแล้ว โซนนี้มาจากไหน โซนนี้มาจากไหน มาจากที่ไหนกัน มาจากที่ไหนนะ สุพรรณขอเสียงสุพรรณหน่อยแล้ว ไม่พอครับ ไม่ต้องเสียใจครับ ยังเหลืออยู่ประมาณ 200 ตัว ไม่ต้องเสียใจนะครับ ไม่ต้องเสียใจครับ เราเตรียมมาแจกนะครับ ตั้งใจทำมาแจกน้องๆจริงๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆต้องขอบคุณมากๆนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยและก็ขอบคุณอุปกรณ์มวยแฟร์เท็กซ์รวมไปถึงขอบคุณสนามมวยเวทีราชดำเนินมากๆวันนี้ประทับใจจริงๆและนับตั้งแต่คู่นี้เป็นต้นไปเป็นคู่ชิงแชมป์ของรายการครับ เป็นคู่ชิงแชมป์แล้วนะครับพี่น้องแฟนมวยแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผู้ชนะเลิศจะได้รับเงินสด 300,000 บาท เราไม่ได้เราเป็นคนดูเฉยๆ รองชนะเลิศ 100,000 บาท มีถ้วยเกียรติยศมีเข็มขัดเกียรติยศเรียกว่ารับกันไปอู้ฟู่ต่อยมวยก็รวยได้ชลบุรีเมื่อกี้พอไม่มีเสื้อปุ๊บครับผมไม่มีเสียงแล้ว และชุดนี้ สุพรรณบุรีหรือเปล่า อย่าบอกว่าโรงเรียนกีฬานะอุ้ยโตเป็นสาวโตเป็นหนุ่มขนาดนี้เลยเหรอ ไม่รู้จะตอบใช่หรือไม่ใช่ครับ น้องคนหนึ่งทำอย่างนี้ฮะ ครับผมเอาละครับสนุกกันต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่รับชมการถ่ายทอดสดอยู่ณตรงนี้นะครับเราจะไปลุยกันที่รุ่นไม่เกิน 118 ปอนด์ชายย้ำว่าผู้ชนะเลิศจะได้รับเงินสด 300,000 บาทเข็มขัดเกียรติยศถ้วยรางวัลเกียรติยศครับเพราะฉะนั้นไปรู้จักกับนักชกมุมแดงเป็นแชมป์จากภาคอีสานลูกหลานจากจังหวัดนครราชสีมาเสียงปรบมือต้อนรับสอนธนงทีเคยุทธนา Ladies and gentlemen, we move on to the fourth bout of the tournament. This is the championship title. Fight of 115 pounds to 118 pounds between Northeastern Legion takes on North Legion. Introducing first, fighting out of the red corner representing Northeastern Legion. Let's hear for สอนธนงทีเคยุทธนา เป็นนักมวยที่แข้งซ้ายจัดมากๆครับและคู่ชกของเขานะครับเป็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่แชมป์ภาคเหนือเสียงปรบมือดังการต้อนรับชนะกิจสิทธินายกพันศักดิ์ And here is opponent fighting out of the blue corner representing North Legion. Put your hand together and welcome ชนะกิจสิทธินายกพันศักดิ์ ทั้งคู่ยังไม่เคยชกกันที่ไหนมาก่อนเลยครับมาดูครับคุณผู้ชมและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับว่าแชมป์ภาคอีสาน
หรือแชมป์ภาคเหนือใครจะเป็นซุปเปอร์แชมป์นะครับพร้อมเงินรางวัลแล้วก็เข็มขัดเกียรติยศกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่จิรศิลป์ศิระรัศกุลให้คะแนน3ท่านประกอบไปด้วยคริสสัญญเดชกฤษณัทบุญญาติและไพฑูรย์กบกลางติดตามรับชมครับ Okay, ladies and gentlemen, we are back. We move on to the tournament finals right now. So, in the men's division at the moment, we have the 115-pound to 118-pound matchup. We've got Sorntanong, TK Utana taking on Chanakit Sitnayok Pansak. So, just introducing the fighter in the blue corner. So, there's a bit of drama here. So, Chanakit lost his fight on points when we had the semi-finals last month to Nighthawk. Nighthawk was able to out-clinch and out-kick Chanakit, but Nighthawk couldn't advance to this part of the tournament because he went up in weight. He can't make the 115 to 118 pound limit anymore. He's fighting at 122 pounds. So that is why Chanakit is back for a second chance. So don't forget, 300,000 baht is on the line for the winner of this bout. The runner-up gets 100,000. Little bit of information about Sorntanong. I mean, only last month we saw him win via TKO in round 5 versus Ratchasak. Ratchasak was injured and Ratchasak cut Sorntanong with an elbow on the hairline, but Sorntanong kept his cool and was able to use his left body kick to score against Ratchasak. And he's here tonight, well, this morning, to cement his position at the Muay Thai Soft Power Championship. 300,000 baht on the line, taking on Chanakit. So if you're just tuning in, ladies and gentlemen, this is the Y Crew. So when you think of Muay Thai, it's not just the art of 8 limbs with your punches, your kicks, your knees and your elbows. It is steeped in history and tradition. Initially used to train soldiers to protect the country, it has since become the national sport of Thailand and a cultural heritage. The Y Crew is performed before the fight commences to pay respect to the coach and everyone that has helped the athlete get to this very moment. Some fighters use it as a warm-up and a way to calm their mind, to collect their thoughts before they, go into competition or go into battle, as you would say. There's lots of different versions of the Y Crew as well. I mean, Joe, I know when I did my Y Crew, I really did take my time because I wanted to soak it up. I wanted to make sure that I was ready. Also, if I fought a couple of times on some provincial shows, so temple shows as you would call them, so you want to check which part of the ring was okay. There weren't any lumps or any holes, anything like that. Yeah, it's one of those things that allows you to warm up before the fight, and often, a lot of fans would make decisions on who they thought would win, on who would have the more graceful or balanced Y Crew Ramoy. But here we are, first round of action between these two. 115 to 118 pound final of the Muay Thai Soft Power Championships 2025. Sorntanong in the blue, in the red, would you rather, and Chanakit in the blue for this one. 300,000 baht on the line. Yeah, so we saw in his previous fight, Sorntanong, good with that left body kick. Real surgeon with it as well. Got a good fighter from TK Utana, Nun Surin, who fights not in Southpaw. He's an orthodox fighter, but great timing, great reflexes, just like Sorntanong right now. Bit of a relaxed pace. I mean, traditionally, guys, 5-round Muay Thai. Oh, and it's like Sorntanong's forgot his mouth guard. So I thought that the referee was telling off Sorntanong and Chanakit for not fighting to their fullest potential, not keeping the action going. I mean, it's quite traditional in Muay Thai to take the first 2 rounds off to read your opponent, but it's also for other powers that be outside of the ring. Beautiful left kick there from Sorntanong. As expected, we'll pick up the pace a little bit more. I think the referee will encourage the volume and intensity to heighten here. Oh, solid right hand there from Chanakit. Yeah, Chanakit trying to find a home for that right hand, straight right, unlocks southpaw. Chanakit again going for the inside low kick.
Very calculated in his approach here, Sauntonong, as expected from the southpaw. Relying primarily on that left kick. Surgical left hand straight through there. The southpaw surgeon, as Ali was putting, big right leg kick there from Chanakit. Really put the full weight on that lead leg and then just hacked at that lead leg of Sauntonong. Really throwing him off balance there. Thinking if he can go back to that right leg kick, it's going to work for him. Pressing hand over the top there inside the clinch, but devastating short stabbing knee there from Sauntonong in return. Feint here from Chanakit on the outside. Sauntonong with the left body kick. And there's that vice grip that Ali often talks about, that forearm to forearm grip where fighters dig their head under the chins, making it uncomfortable for their opponent. But here we are back on the outside. Swing and a miss. Great counter there from Sauntonong. Tries to feint his way in with that left kick, but follows up with the left-hander left kick. I'll tell you what, he is very cerebral, this southpaw assassin that is Sauntonong. Yeah, he really is. That left kick is working so well for him. And that's the end of round one. What a round, Ali. Yeah, what a round. I mean, don't want to call it too soon, but very dominant performance so far from Sauntonong. It's all about the timing, controlling all the ranges of the fight. You know, you've got three sets of ranges: short range, mid range, and long range. At the moment, in the mid range, you see a lot of good Muay Thai fighters can control that pace really well with a teep or with a body kick. Normally, it's the body kick, Joe, and Sauntonong's been able to get that left body kick going very, very well in this first round. Chanakit, though, landed the right hand a couple of times, the inside low kick, which is what you want to do against a technical fighter with a good body kick like Sauntonong. Yeah, Chanakit had a very tremendous moment there in that first round where he had Sauntonong backed up against the ropes and he went for that leg kick that threw him off balance. Very devastating indeed, but as you said, I'm going to agree with you. I think Sauntonong stole that round away. He was controlled, he was measured, and I love that analogy that you used, that he was surgical in his performance last time, and he's bringing that medical precision into this first round here. Let's see if he can bring it into the second round as the crowd soaks up the vibes and energy here at Rajadamnern Stadium. I mean, we've got a lot of fans behind us who are tremendous fans of Muay Thai and really loving the energy this morning that they're bringing, as well as everyone inside the stadium here this morning at the home of Muay Thai, Rajadamnern Stadium. If you're ever in Thailand, make sure to make your way down here to Rajadamnern Stadium. We have fights every single night of the week. This morning, we have the Muay Thai Soft Power Championship, which is a program run by the government here in Thailand to promote Muay Thai, and also a tournament-style division at different weight divisions, bringing fighters from all over the provinces to compete here for the final at Rajadamnern Stadium. Here we are, round number 2, 115 to 118 pounds for the final of the Muay Thai Soft Power Championship. Sauntonong in the red, Chanakit in the blue. Locked up and loaded inside the clinch already here. Fighting for position. Here we are with the double arm underhooks. Chanakit now attacking that lead leg with the inside low kick, but then Sauntonong wrapping him up inside the clinch. Good strong knee there by Sauntonong. And there's that body kick from Sauntonong. Well, I mean, surgeons have got good steady hands, Joe, but Sauntonong's got a good steady left body kick. Beautiful lock here from Chanakit, digging that head right underneath the chin. Beautiful work there from the blue corner. He's got to start fighting back, though. If he doesn't want to fight on the outside, he's got to get on the inside. And like what Teddy Atlas would say, you've got to go through a bad neighborhood, Joe. You've got to take a few shots to get there. But once you get into the clinch, you've got to go to work. And this is what Chanakit's doing. Good knee there to negate the knee guard from Sauntonong. Sauntonong's not got a very tight grip. Chanakit, though, keeping his head low,
burying it inside the chest. Good work there from Chanakit, keeping his feet up as well, going on the balls of his feet. Chanakit making sure he's well balanced and be able to drive those knees up the middle with more force and more power. I mean, we've seen how devastating the clinch can be here this morning in our second prelim, but I think this is turning into a beautiful clinch battle here between these two. Locked and loaded, digging that head under the chin again once there from Chanakit. Good left hand, but just misses the mark there from Sauntonong. A lot of forward pressure here from the blue corner. And again, we're back into the clinch exchange. Looks like Sauntonong just won that exchange. It's normally whoever has the last say in the clinch. Absolutely, it's like having an argument with your better half, just trying to get in the last part of the argument. Beautiful takedown there from Chanakit, just destabilizing that leg, sending him to the canvas for a bit of psychological warfare. Here we are tied up in the ropes like spaghetti, but brought out back on the outside. But this is exactly what Chanakit wants to do. He wants to make this fight a close quarters contest with Sauntonong, so he can't use that left body kick. Sauntonong is holding him off though, fighting back inside the clinch. But if this fight continues and Chanakit starts to get more confident and get better positions like this, it's a good position for Chanakit. Starting to use the knees, stronger knees in the clinch so far from Chanakit in the blue corner. Oh, he's finding that beautiful vice grip positioning time and time again, rocking the back of the head and driving that head of his underneath the chin of Sauntonong, making him very uncomfortable, basically suffocating him, not allowing him to breathe through the neck pipe. There we are, the end of the second round. What a phenomenal round there for Sauntonong. How did you feel about, for Chanakit, would you rather? I mean, look, in Muay Thai it's all about controlling the fight. There's some things that you wouldn't necessarily pick up to the naked eye that the judges are looking for. So in the clinch exchanges, sometimes you saw Sauntonong use the knee guard and he just held it there. It shows good control and able to, negate anything that Chanakit can do. It's a good defensive move. I mean, good defense is, the best defense is a good offense really in Muay Thai. I do think Chanakit had a better round. He was able to come forward, close the distance, close the gap. He wasn't at kicking range too much in that round for Sauntonong and was able to put the pressure on, get some good success in the clinch. I'm leaning towards Chanakit at the moment, winning that round, Joe. I think if I wanted to score it so far, I'd say it's a round apiece going into round 3. Yeah, I would agree with that, and it's not often I do disagree with you, so I'm going to agree with you on that one. Yeah, a round apiece in my eyes as well. Sauntonong was controlling the first round. The second one, Chanakit edging it out with that phenomenal clinch aggression. Was controlling a lot of the positioning, getting the better hand with the knees. And here we can see the crowd loving it. People from all around Thailand. They're representing Thammasat University there as well. Rangsit University as well. Of course, free admission for Thais here today at Rajadamnern Stadium. So if you're watching online, make sure to get down here. Love to see you down here. As well as a lot of representatives from the Thai Muay Thai community, some big promoters within the halls of history here at Rajadamnern Stadium, as well as some big names in media representation as well. Here we are coming into the third round of action at 115 to 118 pounds for the final of the Muay Thai Soft Power Championship here at Rajadamnern Stadium. Here we go, back into the clinch. This is exactly where Chanakit wants to be. Got his head nice and low. Sauntonong wants to try and push that head. He wants to try and fight back here. He's got to get his arms over the top of the guard of Chanakit and extend them fully so that he can create some space, swim his arms back through. See again right there. So Chanakit, good sweep there by Chanakit. Sauntonong not liking this close quarters contest, Joe. Absolutely not. Certainly sitting on the back foot, trying to rely on that left kick of his. Not uncommon for a southpaw to try and wait and bait, but it doesn't feel like he's trying to wait and bait. He's just trying to survive the clinch warfare of Chanakit here, putting that lead palm over the top, trying to suffocate Sauntonong once again as he presses forward with this constant, relentless aggression.
Oh, and tries to swipe that lead leg away like a Visa card, but locks on inside the clinch once again, slips that lead arm over, but back on the outside. Oh, and again eats a big left kick for his troubles. Looks like the momentum is swinging into Sauntonong's favour right now with all this work on the outside with the left body kicks. Interesting round so far. Chanakit doing better inside the clinch. Nice low kick there, turning into a sweep for Chanakit. Bit of a demolition derby here with the takedowns here from Chanakit. Swinging in like a wrecking ball. Bit of Miley Cyrus action here from Chanakit as he comes inside the clinch once again. That palm over the top, right on the neck, but big knees there from Sauntonong in return. Oh, beautiful pressing of the palms there from Sauntonong, mitigating the forward pressure, but again, Chanakit just digs down deep and locks and loads. Here we are back on the outside, my friend. Yeah, Chanakit starting to take over again in this round with the forward momentum. Sauntonong trying to fend him off with these left body kicks, but they're not connecting accurately. There's that knee guard though, but here goes Chanakit straight to work. Trying to get his head nice and low. See how he just lowers his body, just dips his body down a bit, gets his head into the neck of Sauntonong. Sauntonong needs to use the ring as his best friend, but he keeps on getting cornered on the ropes right now. His footwork is not great because he's going backwards and then Chanakit's closing the distance. Sauntonong's not got the room to work with to land the kick like that. The kick didn't connect flush, Joe. Chanakit just ate all of that coming straight in. Again, pressing forward. Some nice footwork here from Sauntonong as he swipes him away and uses that left leg to score up onto the deltoid. Big teep there from Sauntonong. Again, just waiting and baiting and setting up that left kick. True southpaw method there to end the round. As he goes back to his corner looking very confident indeed. I felt that round was about the better of the halves. It felt coming out of the gates, Chanakit had the first half of that round, but then towards the end, Sauntonong was anticipating the forward momentum and then starting to score with that left kick. What did you think? I really think Chanakit took that round, Joe. I really think he took it. I just think Sauntonong couldn't control the pace very well. As soon as he stepped backward and reset, Chanakit was right in front of him. You know, he was on him like a laser beam, straight away, like tracking him down like a heat-seeking missile. Just going after him. In the clinch, Chanakit, for me, got the majority of the exchanges. Sauntonong on the outside works pretty good. There's some fans enjoying their time here at Rajadamnern Stadium. I'll tell you what, that's why they call it the land of smiles. It is all smiles around here at Rajadamnern Stadium. Loving the positive energy here from all the Thai citizens coming down to watch Thailand's national sport in all its beauty here at the first Muay Thai Stadium, Rajadamnern Stadium, since 1945. Amazing to see. And of course, we have more fights coming up after this. This is the Muay Thai Soft Power Championship 2025 finals. Of course, it wouldn't be possible without the Ministry of Tourism and Sports, the Sports Authority of Thailand, the Office of the Boxing Committee, and brought to you by Fairtex Equipment, some of the best leather in the game. I remember 15 years ago when I started Muay Thai, my first pair of shin guards were Fairtex, and I think I had them for up to 7 years. That just shows you the quality of craftsmanship in Fairtex Equipment. Here we are coming into the fourth round of action between these two, 115 to 118 pounds. Yeah, couldn't agree with you more, Joe. Fairtex do have some great equipment. Here we go, round 4. Chanakit again going straight into the clinch, trying to eat alive Sauntonong, and he's doing a good job of it right now. Good positioning here from Chanakit. I mean, with Sauntonong right now, he wants to try and get his arms over the top. Before that lock gets really tight, you want to get your arms over the top and try and turn and get your opponent into a headlock, almost like you'd see with a school bully on a school playground. It's like doing the hokey pokey. You got to put one hand in, one hand out.
and shake it all about here inside the ring. Here we are. Oh, going in for that devastating head under the chin. But that is what Sontanong wants to do. That's a good high-scoring move here from Sontanong. Landing the body kick and then locking up with the knee guard. Back into the clinch we go though. Low body lock from Chanakit, just keeping himself relevant. You couldn't really do too much in that position at the time that he had. Left shot, left hand there by Sontanong, staying nice and light on his feet, coming alive here in the 4th round. Oh, big teep there from Sontanong, trying to keep the range. Move around, score with that left kick. Big hands there from Chanakit to gain entry inside the clinch once again, but inside knee blocks from Sontanong to mitigate it. Yeah, and Sontanong has got a nice sprinted step in this round. Moving around gracefully. Beautiful counter block and then counter back with the left body kick. This is the Sontanong that you want to see to win this fight. Now he's doing better in the clinch exchange as well, getting side control. Lock it off. Here we are getting separated to get back into center ring. Sontanong just utilizing some slick little feints here to check the reaction timing of Chanakit. Moving around like a true southpaw assassin. Again, nice kick block to nullify the forward pressure there from Chanakit. Again, sitting on that back foot. Oh, moves around, swipes him like a MasterCard and delivers the final payment with that left kick. I'll tell you what, the interest rates are going up inside the ring right now here from Sontanong. Yeah, see, this is just been deja vu. I remember when Chanakit fought Nighthawk, and Nighthawk did the exact same thing, was just able to pick him off on the outside with the body kicks, but in the clinch, Chanakit has done a lot better though in this fight against Sontanong. I'll tell you what, Ali, you have a sharp memory indeed, as sharp as Sontanong's kicks here. Very accurate indeed. Chanakit just trying to press forward with relentless pressure, but again, time and time again, getting mitigated by the accuracy and shot selection here from Sontanong. Wow, wow, wee wah. What a round. Wow. This is the thing with Muay Thai, it's like a pendulum swing where the momentum's going to go. Right now, it's all in Sontanong's corner. He came alive in that 4th round, Joe. Just, that is what you want to see from a slick southpaw like Sontanong. Find the free space, use that right keep, control the distance, and then start whipping out that left body kick and turning it into a knee guard when you've got an aggressive clinch fighter like Chanakit. I'll tell you what, Sontanong will be having a meeting with his lawyers after this to get a patent on that left kick. It was certainly the trademark of that 4th round. Time and time and time again. Left kick all day, baby. Left kick all day. Yeah, I mean, why not? If it's not broke, you don't need to fix it. And if it's working for you, keep doing it. We'll be coming into the 5th and final round of the 115 to 118 pound final of the Muay Thai Soft Power Championship 2025 here at Ratchadamnern Stadium. And here we are with some foreign fans in the building, loving the action, loving the national sport of Thailand. That is Muay Thai, the art of 8 limbs. In my opinion, my humble opinion, the best sport in the world. Yeah, I have to agree with you, Joe. I think it is a great sport, brings a lot of people together from all around the world. See people from lots of different walks of life. Today, these two are fighting for prize money that's up to 300,000 baht to the winner and 100,000 to the loser. That is Sontanong's cheering squad, you could say. Sorry, Sontanong's fans. Well, here we are coming into the 5th and final round. And you see Sontanong's corner just telling him to throw the teep and left body kick. Just deep left body kick. We saw that similar in our second fight of the morning where Karam in the last round just teeped and left body kicked his opponent. Alex from Romania was able to get the win. Same thing for Sontanong right now. Now Chanakit's going to try and close the gap. Sontanong just wants to spoil the clinch as best he can and keep his fight on the outside. Oh, beautiful footwork here from Sontanong. Oh, beautiful
nullification there. I'll tell you what, he is light on his feet, making it look like flash dance. Oh, beautiful work again. Times that left kick. He's a master of timing, the young Sauntonong. Still walking him down, trying to go for the elbow. Sauntonong landing that cracking left body kick. Oh, and again, it's all about this timing here from Sauntonong, looking like John Travolta in Saturday Night Fever. Light on his feet, and he's got the moves to prove. And he's found his groove as well with that left kick. Swipes him around again, moves on the back foot, looking to time that left kick. Time and time and time again. As I said, bit of a trademark here for Sauntonong. Yeah, he's trying to pivot off right now, create an angle for it. Against an orthodox fighter like Chanakit, you want to go to your right if you're Sauntonong. Open the angle up for the left body kick. I'll tell you what, he must have been paying attention in geometry class in high school, because he's got all the angles this morning. Oh, beautiful left kick, and returns once again. Right knee there from Chanakit. I mean, for me, Joe, I think that Sauntonong is way ahead right now. He had a huge round 4. And all he's got to do right now is protect his lead. Stay out of the firing line of Chanakit, who's wanting to, go back into the clinch. He had all of his success in this fight in the clinch. There was a solid right hand there just a moment from Chanakit. Looked like it caused Sauntonong a little bit of trouble, but he returned to muster, and he's very accurate in his approach here once again. We've got 30 seconds to go here, ladies and gentlemen, for the 5th and final round. 300,000 baht on the line. Chanakit looking to prove right to the bell, but Sauntonong cerebral as ever. Oh, beautiful work. That's why it pays to pay attention in math class. You can cut angles and shapes like this, just like Sauntonong. Oh, beautiful work. The Southpaw mathematician. And what did I say the other day, my friend, on social media? Muay Thai is all about numbers. And there's the numbers right now, so all the judges pretty much giving it to the blue corner by the looks of things. Not too sure about that one. Let's see what the referee has to say. One of the judges gave one of the rounds a 10-8 round. That was the 3rd round. นักมวยคู่กลางเวทีนะครับช่วงเวลาสำคัญกำลังจะมาถึงแล้วครับแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับเสียงปรบมือให้กับทั้ง2คนบนเวทีด้วยนะครับถือว่าสู้กันได้อย่างเต็มที่สนุกและได้ไปสอบถามมานะครับทั้งชนะกิจและสอนธนงยังไม่เคยคว้าแชมป์ใดๆมาก่อนนี่คือเข็มขัดเกียรติยศถ้วยรางวัลเกียรติยศและเงินสดที่มากที่สุดในอาชีพการชกมวย 300,000 บาทครั้งแรกผู้ชนะไปด้วยคะแนนกรรมการท่านแรกให้50 ต่อ 46กรรมการท่านที่2ให้คะแนน50 ต่อ 46กรรมการท่านที่3ให้คะแนน50 ต่อ 45และผู้ชนะและเป็นแชมป์ MSC แชมเปี้ยนชิพ 2025 ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 118 ปอนด์ชายได้แก่นักชกมุมแดงสอนธนง PK ยุทธนาครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของชนะกิจสิทธิ์นายกพันศักดิ์ Ladies and gentlemen, after 5 rounds of Muay Thai action, the first judge got his bout
50 to 46. The second judge scored this bout 50 to 46, and the last judge scored this bout 50 to 45. And we have the champion, red corner, สอนธนงค์ TK ยุทธนา และเพื่อเป็นเกียรตินะครับกับเข็มขัดประวัติศาสตร์ของสอนธนงค์ TK ยุทธนานะครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับให้ขอบคุณและก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับนายอภิชัยนราวงศ์รักษาการผู้อำนวยการสถาบันมวยไทยแห่งชาติและนายสมพงษ์ขาวสะอาดผู้ชำนาญการสำนักงานกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านนะครับ Ladies and gentlemen, could you please welcome Mr. Apichay Narawong and Mr. Sompong Khao Saad. ในโอกาสนี้นะครับเข็มขัดเกียรติยศแชมป์ MSC แชมเปี้ยนชิพ 2025 นี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่านี่คือทัวร์นาเมนต์แรกปีแรกของการแข่งขันครับเรียนเชิญนายอภิชัยนราวงศ์รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการรักษาการผู้อำนวยการสถาบันมวยไทยแห่งชาติมอบเข็มขัดเกียรติยศครับแชมป์ MSC แชมเปี้ยนชิพ 2025 รุ่นไม่เกิน 118 ปอนด์ชายสอนธนงค์ TK ยุทธนา That makes a vote for the new champion, สอนธนงค์ TK ยุทธนา พร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศและรางวัลเงินสด 300,000 บาท And the champion has received 300 cash prize and the championship belt and the trophy. และก็ขอให้กราบเรียนเชิญนะครับนายสมพงษ์ขาวสะอาดผู้ชำนาญการสำนักงานกีฬามวยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยมอบโล่รองชนะเลิศให้กับชนะกิจสิทธิ์นายกพันศักดิ์และรางวัลเงินสดสำหรับรองชนะเลิศ 100,000 บาท And the runner-up have received 100,000 baht cash prize and award plaque. ทั้งคู่ขยับชิดกันนิดนึงครับละครับนี่ครับยินดีด้วยนะครับยินดีแล้วก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในวิชาชีพมวยไทยนี่คือรางวัลเกียรติยศที่จะติดตัวน้องๆทั้งสองคนไปตราบจนชั่วนิรันดร์เลยนะครับแล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจที่ดีมากๆนะครับแล้วก็นี่แหละครับผลการให้คะแนนของกรรมการนะครับนี่คือสนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับทำตามระเบียบและมาตรฐานการแข่งขันกีฬามวยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยทุกประการถือว่าเป็นสนามมวยมาตรฐานแห่งแรกของเมืองไทยและเป็นสนามมวยนำร่องนะครับตามประกาศล่าสุดเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมาลงนามโดยนายสรพงษ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาณขณะนั้นครับสนามมวยเวทีราชดำเนินก็นำร่องนะครับเพื่อเป็นหลักปฏิบัติให้กับทุกๆเวที เรียกได้เลยนะครับว่าต่อยมวยก็รวยได้ครับราศีแชมป์จับมากครับโอ้สอนธนงค์ TK ยุทธนาวันนี้โชว์ฟอร์มสุดยอดมากๆครับโอเคครับยินดีกับสอนธนงค์ด้วยนะครับมีให้ยืมสัก 5,000 ก่อนไหมฮะรายการดีๆแบบนี้นะครับต้องขอบพระคุณนะครับสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับขอบคุณอุปกรณ์มวยแฟร์เท็กซ์และก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงกับที่นี่ครับสนามมวยเวทีราชดำเนินครับย้ำกันอีกครั้งครับสำหรับแชมเปี้ยนนะครับ4รุ่นประเภทชายครับแชมป์คว้าเงินรางวัลนะครับสูงสุด 300,000 บาทเข็มขัดแชมป์พร้อมถ้วยเกียรติยศครับรองแชมป์ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าครับยังมีเงินรางวัล 100,000 บาทพร้อมโล่เกียรติยศนั่นเองครับและที่สำคัญนะครับทุกคนที่มาแข่งขันนัดชิงชนะเลิศค่าตัวนี้จัดเต็มคนละ 30,000 บาทโอ้เรียกได้เลยนะครับว่าต่อยมวยก็รวยได้แบบที่พี่ป๋องพูดจริงๆครับถูกต้องครับ
ก่อนที่จะถึงคู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับพี่บ เป็ อน ก ผู้หญิงแต่ว่าทีมงานเราขอเวลาอีกสักนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอบอกเลยฮะขาหมูข้าวมันไก่ แล้วก็มีขนมจีนนะครับแล้วก็มีอะไรไก่กระเทียม มีอะไรอีกคุณท็อปได้ไปดูไหม ยังไม่ได้ออกไปเลยครับ หลายอย่างมากๆนะครับ ผมรู้อย่างเดียวว่ามรังสิตไปเกือบหมดแล้วครับเมื่อกี้ มรังสิตมาไกลน่าจะหิวมากกว่าใครเลย จริงๆแล้วชลบุรีสุพรรณบุรีก็ไกลกว่านะครับ นอกจากยังมีขาหมูมันไก่มิสเตอร์ป๋องครับวันนี้ถ้ามารับชมมวยที่นี่ยังมีเสื้อสวยๆอีกรอบหนึ่งกันด้วยครับ แน่นอนครับเรายังมีเสื้อสวยๆแจกให้น้องๆนะค นี่ รับ มาแล้วครับพี่ป๋อง ไป ครับ ใส่เท่ๆนะครับเอ้า เมื่อกี้รอบแรกเราแจกไปกี่ตัวครับพี่ป๋องครับ โอเคในรอบนี้ก็แจกสักคนละ5ตัว10ตัวแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นไปกินข้าวเสร็จปุ๊บอยากได้เสื้อไปใส่ อยากได้อ๋อไม่โยนให้หนูเลยเหรออันนี้ สุพรรณบุรีชลบุรีเอา ม ให้ใครก่อ รั น งสิต เอาสุพรรณยกมือหน่อยได้ไหม มรังสิต หนูยืนสิหนูยืนดิหนูยืนพี่มองไม่เห็นหนูยืนสิเห็นป่ะยืนปุ๊บได้ปั๊บถ่ายรูปตลอดถ่ายแต่รูปตลอด ธรรมศาสตร์นี่ธรรมศาสตร์ไม่เรียกร้องอะไรเลยใช่ไหมธรรมศาสตร์ไม่เรียกร้องอยากได้ไหมWould you like a T-shirt? Would you like a T-shirt? Come on.ติดท้ายด้วยสุพรรณหรือชลบุรีใครกรี๊ดดังกับการเอาเสื้อตัวนี้ไปเลยมามึงต้องยอมใจเขาดังกว่าโอเคนะครับ วันนี้นี่สมบูรณ์ไปในระดับหนึ่งแล้วเติมเต็มความสมบูรณ์ด้วยคู่ชิง นี่ ช เขา นะ ใส่ เลิศ เสื้อเลยเห็นไหมฮะน้องจากมรังสิตหรือเปล่าจ๊ะ นี่ถ้าเกิดไม่สวยจริงเนี่ย นี่ ไม่ขนาดนี้นี่มวยไทยในสายเลือดไอ้ยานี่สวยที่สุดของมอลังสิตแล้วใช่ไหมครับนี่ ผมคิดในใจว่าเขาหันหลังจะทำอะไรรู้ไหมฮะ ทำไมฮะ นึกว่าจะทะเวิร์กครับนึกว่าจะทะเวิร์กไม่ทะเวิร์กจะโชว์เสื้อ เดี๋ยวรอบต่อไป เดี๋ยวมาช่วยกันแดนด้วยนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เดินทางมาถึงอีกหนึ่งคู่สำคัญของวันนี้ เป็นเข็มขัดเส้นที่ 2 เป็นเงิน 300,000 หรือเปล่าฮะ ไม่ใช่เงิน300,000 ครับ 200,000 บาทสำหรับผู้หญิง รุ่นหญิงครับ เป็นมวยหญิงรุ่นไม่เกิน 112 ปอนด์ นอกจากนะครับผู้ชนะคว้าเงินรางวัล 200,000 ถ้วยเกียรติยศเข็มขัดแชมป์รองแชมป์ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าครับพี่ป๋องครับ รับด้วย 100,000 รับ 100,000 ครับแล้วก็พร้อมโรคเกียรติยศครับ เพราะฉะนั้นขอบพระคุณครับกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทย ขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย ขอบคุณอุปกรณ์มวยแฟร์เท็กซ์และก็ขอบคุณสนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่จัดการแข่งขันให้กับทีมงาน MSC แชมเปี้ยนชิพ 2025 เพราะฉะนั้นใครจะเป็นแชมป์ไม่เกิน 112 ปอนด์หญิง หาคำตอบไปพร้อมๆกัน นักชกมุมแดงแชมป์จากภาคใต้จิ๋วแต่แจ๋วเล็กดีรัตโตเสียงตบมือต้อนรับขวัญจิราสอยุภาวดี Ladies and gentlemen, we move on to the fifth bout of the program. This is the championship title in the female Muay Thai competition, fighting at 105 pounds to 112 pounds between Southern Asian takes on
Northeastern Legion. Introducing first, fighting out of the red corner, representing Southern Legion. Let's hear for Kwanjira Sayupawadi. ขวัญจิราเนี่ยเป็นนักมวยที่เกลียดความสูงมาก ถ้าเกิดไม่เกลียดนี่สูงไปแล้ว และคู่ชกของเขานี่ประเภท โอ้โห สูงยาวโยงเหลือเกิน เป็นแชมป์จากภาคอีสาน ปิ่นเพชรตัวสูงมาก โอ้ เพราะฉะนั้นไปรู้จักกับเขาเลยนะครับ แชมป์จากภาคอีสานครับ ปิ่นเพชร มราชพัฒน์โคราช And her opponent, fighting out of the blue corner, representing Northeastern Legion. Let's hear for Bin Pet Mo Rashapat Kora. และผู้ชี้ขาดบนเวทีของเรารพินสอบเหล็ก ให้คะแนน3ท่านประกอบไปด้วยอรัญนุชกลางปรีชาสาวิกันและธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ติดตามรับชมพร้อมๆกันใครจะเป็นแชมป์ครับ Welcome back, ladies and gentlemen, to the Muay Thai Soft Power Championship 2025 for the finals of 2025 here at Rajadamnern Stadium, 7th of March. Kwanjira Sayupawadi taking on Pinpet Morachapat Korat. Of course, last time we saw Kwanjira fight here at Rajadamnern Stadium for the semi-finals. Kwanjira won on points versus Kalsway. Kwanjira came out aggressive in rounds 1 and 2 with punches. Tended to rattle Kalsway quite early, especially her overhand right. Kalsway did rally in the clinch in round 4, but Kwanjira took over with her timing and body kicks to win on points. Yeah, and she's taking on Pimpet, who we said off air. She's definitely got the height advantage in this fight. I think for this weight category as well. This is at 108 to 112 pounds. She's very tall for the weight class. In her last fight, she was able to win on points against Glim Prakar. Glim Prakar had a good start, control of the fight on the outside with her footwork and body kicks, but Pimpet started to take over in the later rounds because she just kept on pushing forward with her jab and strong body kicks, but she had a real dominant performance in the clinch, and I think she's going to use the same tactics today, Joe, against Kwanjira. I mean, you talked about the overhand right of Kwanjira. She definitely wants to use that against Pimpet. Said this earlier, with clinch fighters, they're going to want to come forward. If you can find some punches like an overhand right or a step off left hook to time them as they come forward, it'll take them off their pedestal, take them off their trajectory, and you're able to, start to use your own dominant and significant shots on them. Yeah, this is going to be a battle of the styles in this one. As we know, styles make fights. A Muay Thai fighter, a clinch fighter, nice, long and tall in Pinpet. Kwanjira will be the punch fighter, the Muay Mat, going to the body, going to the head, as we saw in the last fight, utilising that solid, tremendous right hand that she possesses. As I said, battle of the styles, battle of the height and range in this one as well. Of course, Pinpet possessing a lot of height over Kwanjira in this one, but these are the types of fights that Ali and I love. I love clinch fighters. Ali loves all styles, I think. I do. But I've not got a favourite at all. I think all styles are great. I particularly love clinch fighters because I was one myself, but I love the stylistic matchups where we see the punch fighters trying to go to the body, utilising those heavy hands, trying to get past that lead leg and mitigate the clinch by pushing off and setting up the heavy hands. But the clinch fighters having to wear a lot of these shots and showing their toughness and their grit, looking to grind down their opponents. I mean, we've seen, as I said before in the last fight, we've seen how effective the clinch can be. In the second fight, we saw Karam put on an absolute clinic against
his opponent Alex with clinch domination, and then our last fight, you know, Chanakit tried to utilize the clinch, and we saw how stylistically you can push off and sit on that back foot and utilize long range techniques to score against clinch fighters. So there's definitely ways to mitigate clinch fighters, you know, double-handed push-offs to set up the punches. We saw in the last fight Sauntonong utilizing that left kick and beautiful footwork. It does come down to the footwork though, Joe. That is something that you really need. You need to find the free space because they're going to come at you, you know, in straight lines. If you could go to your left, to your right, step back a little bit, create some space for yourself. Don't corner yourself on the ropes. Don't give them what they want. So 200,000 baht is on the line here for the winner. The runner-up will get 100,000. Big chunk of change for one of these two. Well, both of them are going to walk away with something, but ideally you want to go away with the winning prize money of 200,000. Here we are coming into the first round of action between these two. Both these two in the orthodox stance. So you typically expect, because it's a 5-round fight, for them to work each other out in the first 2 rounds. Try and read each other, try and check which shots are good to use. Of course, here for the women, 2-minute rounds in the art of Muay Thai. 2-minute breaks as well. So a lot faster pace is expected in the women's division because they've only got 2 minutes to really display to the judges what they're made of. It's plenty of time though. More than enough time for them to get the right shots off, to use their strategies. A little bit of a slower pace as expected here in the first round. The downloading of information rounds, as our friend Jimmy Bo likes to talk about. Just working each other out, seeing the gaps in each other's games, feinting, utilising that teep to work out the range. Nicely timed teep there from Pimpet. Kwanjira just being careful and calculated with that right hand over the top though. Starting to display her prowess with that right hand she possesses. She wants to land that right hand though. She wants to get that right hand right through the guard of Pimpet. It's a key weapon in her arsenal, Kwanjira. Teep there from Kwanjira as well. Kwanjira eating some solid damage here from Kwanjira early on, but I mean that's what we saw with James Nichols. He went off firing straight out of the gates. Like punch fighters do, they do tend to try and go for the knockout early with those heavy hands. However, Kwanjira still calculated in her approach. Good foundational round in the first round there for Kwanjira, I thought. Scoring more effectively and a bit more higher volume. How did you feel? Yeah, I thought so too. Kwanjira just able to ruffle up Pimpet. See, she was like, okay, that's the way that this fight is going to go. I think she just wanted to take her time though, Pimpet, in that first round. But Kwanjira wants to, you know, be firm at the beginning with a clinch fighter like Pimpet. Because once Pimpet gets a groove going and finds her flow, she's difficult to stop. She's got very good knees, very good in the clinch. I mean, she has the height advantage over Kwanjira as well. That gives you a huge advantage inside the clinch, Joe. We'll be coming into the second round in just a moment's time. Of course, a big thank you to all the government bodies and sponsors for making this event happen. And not only this event, but all the events that we saw last year throughout all the different provinces, the tournament that made it possible to get to the championships here. Of course, the Ministry of Tourism and Sports, the Sports Authority of Thailand, the Office of the Boxing Committee, and Fairtex Equipment as well, some of the finest leather in the game. I mean, what an amazing initiative. Ali and I, as I said, have been in this sport for
nearly 15 years each. Ali maybe a little bit longer. I'm Trying to work it out. Yeah, we've been in this space for a long time, and we've seen the amount of work that has been put into this initiative, and it's amazing to see the sport that we love, the country that we both love living in, and seeing these amazing things being put forward by the government, building a lot of momentum in the world of Muay Thai to make this happen. Just tremendous. Yeah, 17 years in the sport for me, Joe. Oh, that's showing your age there, Ali, but here we are, second round of action. Kwanjira in the red taking on Pinpet. Oh, solid right kick to right hand there from Kwanjira. This is great work from Kwanjira. She's just doing guerrilla tactics. Hit, retreat, hit, retreat. Wants to do exactly that against Pinpet. Pinpet moving forward with a lot of aggression here. Oh, solid left hook, but good straight hands in return. High caliber shots here for Kwanjira. Solid jab there from Pinpet, and she musters forward with that right kick, looking to lock down, fight away into the clinch, and there she goes. She's got the grip on, but there Kwanjira mitigates it, but nearly taking from side control from Pinpet. Pinpet now using her hands to open up the guard of Kwanjira. Straight fire down the line there from Kwanjira on the back foot. You see what she's doing on the back foot though, Joe? Kwanjira's taking a couple of steps back, getting Pinpet to walk into range, and then she's going to land the shots, land that right hand, land that 1-2. Here we are, locked up inside the clinch. Good mitigation here from Kwanjira. Just pushing her hips against Pinpet's hips and locking up with that rear leg. Not looking to engage and let Pinpet find any room inside the clinch. Solid right kick there from Pinpet. Pinpet needs to move in at a faster speed here, not just walk in. She's walking at the same speed, needs to bull rush her a little bit. It's all about setups, isn't it? It's all about setting it up. I mean, we saw your feature back in the day, you know, hopping on one leg, pep room two with the teeps. Big, furious exchange there at the end of round number 2. Another solid round there from Kwanjira in my mind. How did you feel about it? I think so as well. Yeah, I felt it was one-way traffic there. In reverse gear, sitting on that back foot. Had the tail lights on, but then just puts on the revs with that right hand. There, you could see it in the replays. As you said, was gauging that distance on the back foot and then putting all the weight on the front foot to set up that right hand. Phenomenal back foot fighting that we don't often see. Often with the back foot fighting, we see it with the right to left kick, but there, it was all about those straight hands down the pipeline there from Kwanjira. Phenomenal handiwork there from the red corner. Yeah, I mean, this is the thing with Muay Thai. You can score using punches. There's a bit of a misconception here that the body kick scores the most, and it doesn't. Every shot in Muay Thai, every technique scores the same if it shows effect. There's some happy fans in the stadium today. And there's some guys that are a bit too serious, but these two loving the action here, loving the fact they're on the big screen at Rajdamnern Stadium. Going into round 3, really think that Pinpet is going to try and find her ways into the clinch. She did have some good success in some of the exchanges, but I've got to agree with you, Joe. I feel like Kwanjira is walking away with this one. There's some happy gentlemen there, showcasing the energy that is present here at Rajdamnern Stadium for the Muay Thai Soft Power Championships 2025. Of course, this is the finals, March 7th, 2026, live from Rajdamnern Stadium. Myself, Joe, coming for cooling the action with Ali McGoney. Third round of action. Kwanjira in the red, Pinpet in the blue on the forward march and starting to fire off with a lot more urgency. She knows she's got to do a better job than she did in round 1 and round 2. Looking to apply tremendous effort and pressure here.
Yeah, she's really got to go in this round. Kwanjira though, fending her off good. Crossface here by Pimpet, trying to posture herself up, but Kwanjira breaking the posture and using that knee guard to solidify that clinch exchange. Yeah, she had that bicep locked up before as well, making it very hard for Pimpet to lock her arm out. Oh, taken straight to the canvas with Kwanjira landing on top. High octane action here from Pimpet, looking to march forward relentlessly. Oh, side control setting up that left elbow. Little bit messy at the moment between both women. Yeah, very messy. Bit better now. Crossface guard again from Pimpet. Use the knees to the back. Oh, I love that positioning where she's taking the back with that cross guard as you were talking about from side control, but managed to slip herself around and take the back. Doesn't necessarily score, but it does look favourable to the judges as you dominate your opponent in the positioning. Oh, there once again. Body kick there from Pimpet, locking her up inside the clinch. Good knee and an elbow through the guard. But Pimpet, Kwanjira did not like that at all, Joe. She's turning her back. Oh, that's not going to look good to the judges there, turning your back. And it looks like Pimpet is... Oh! And she's down for the count. Pimpet... Oh! What a turnaround of events here! Pimpet has taken the ferocious right-handed beast that is Kwanjira down. A tremendous effort there from the tall and lengthy Pimpet. 200,000 baht richer, my friend. Wow, I mean, there goes to show you just got to stick to what you're good at, stick to your strengths, and weather the storm. Only took Pimpet a matter of time to close down Kwanjira and land those devastating knees. That's got her the victory this morning, heading into the afternoon very soon. Scott, we've got to take a look at that again, Joe. What a tremendous turnaround in her favour. As you said, she weathered the stormy seas เต็มที่แล้วนะ and ครับ then locked on and locked. ไม่เป็นไรขวัญกีฬาสปิริตสูงครับแหมวันนี้ต้านความใหญ่ไม่ไหวนะครับเป็นกำลังใจให้น้องต่อไปครับคุณผู้ชมแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแชมป์ในรุ่นไม่เกิน112ปอนด์หญิง MSC แชมเปี้ยนชิพ 2025 เขาคนนั้นก็คือปิ่นเพชร มราชภัฏโคราชในโอกาสนี้ครับให้ขอเรียนกราบเรียนเชิญครับนายสุวิทย์เกิดบำรุงผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬาแห่งประเทศไทยให้เกียรติมอบคาดเข็มขัดนะครับเพื่อรางวัลและก็รางวัลเงินสดให้กับทางด้านของปิ่นเพชรและก็เรียนเชิญนายเอกชัดคลี่ขจายรักษาการหัวหน้างานส่งเสริมพัฒนากีฬามวยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยมอบโล่เกียรติยศและก็เงินสดนะครับให้กับรองชนะเลิศด้วยนะครับเรียนเชิญครับยินดีกับปิ่นเพชรให้กำลังใจขวัญจิราเรียนเชิญครับคุณสุวิทย์เกิดบำรุงครับผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬาแห่งประเทศไทยครับขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ Ladies and gentlemen, and the new champion, ปิ่นเพชร มราชภัฏโคราช และก็ปิดท้ายที่เงินสด 200,000 บาท And the champion has received 200,000 baht.
และก็ปรบมือกำลังใจให้กับผู้แพ้ด้วยนะครับขวัญกีฬาสอยุภาวดีครับคุณเอกชัดคลี่ขจายนะครับรักษาการหัวหน้างานส่งเสริมพัฒนากีฬามวยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยนะครับมอบโล่เกียรติยศและก็รางวัลเงินสด 100,000 บาทครับ And the runner-up will receive 100,000 baht and award plaque. เอาละครับยินดีกับปิ่นเพชรให้กำลังใจขวัญกีฬานะครับถือว่าเป็นนักมวยตัวเล็กที่เดินทางมาไกลมากนะครับนอกจากเดินทางมาจากภาคใต้แล้วเนี่ยเธอเดินทางมาถึงนัดชิงชนะเลิศได้แบบเหนือความคาดหมายมากนะครับวันนี้ก็สู้ได้เต็มที่แล้วภาษามวยเขาบอกว่าแพ้ใหญ่นะครับให้กำลังใจเธอต่อไปนะครับยินดีกับทีมงานมราชภัฏโคราชครับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาพี่ป๋องครับปิ่นเพชรเนี่ยเรียกได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยดูเขาตั้งแต่รอบคัดเลือกครับผมจนมาถึงรอบ 8 รอบรองโอ้โหฟอร์มดีจริงๆครับใช่ครับรูปร่างดีด้วยรูปร่างดีครับเคยมาชกในรายการ RWS มาแล้วอ๋อเคยชก RWS ใช่เคย ด้ว มาย ชกแล้วนะครับแต่วันนั้นผลงานไม่ดีตอนนี้กลับมาทำฟอร์มดีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองว่ามีไฟต์ต่อไปเร็วๆนี้แน่นอนเนื้อหอมแน่นอนผมว่าตอนนี้รายการต้องตามจีบแล้วครับครับผมถ้วยไม่มีใครอยากได้ผมขอเป็น 200,000 บาทนะ ช่วยถือล่ะครับขอบคุณมากยินดีด้วยนะครับเป็นเพชรยินดีด้วยครับน้องครับลุยกันต่อเลยไหมครับพี่ป๋องครับกับคู่ชิงแชมป์คู่ที่ 3 ของรายการครับคุณท็อปครับผมกินข้าวขาหมูมันไก่หรือยังยังครับพี่ป๋องต้องขอโทษด้วยว่าเมื่อกี้ผมวิ่งมาเพราะว่าอะไรรู้ไหมทำไม ผมไปดูบรรยากาศข้างนอกครับเป็นยังไงมั่งว่าคนเนี่ยมาทานขาหมูมันไก่มิสเตอร์ป๋องเยอะหรือเปล่าชื่นใจมากเต็มเต็นท์ครับพี่ป๋องครับแล้วทุกคนนี่ตอนนี้ห้องน้ำไม่ว่างเลยนะครับ และที่สำคัญน้องคนหนึ่งน่ารักมากบอกว่าเมื่อกี้หนูตะโกนคอแทบแตกพี่ไม่โยนเสื้อให้หนูเลยแม้แต่ตัวเดียวเดี๋ยวตะโกนรอบหน้ายังมีอีกหลายรอบนะครับที่เราจะต้องแจกเสื้อกันคือณตอนนี้ยังพอมีเวลานะครับใครยังไม่ได้รับประทานอาหารสลับสับเปลี่ยนออกไปรับประทานอาหารนะครับแล้วก็ช่วงตั้งแต่เวลาบ่ายตั้งแต่เที่ยงตรงจนถึงบ่าย2 โมงอยากจะให้ทุกคนนั่งประจำการแล้วก็เชียร์มวยสนุกนะครับเพราะว่าจะมีการถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีก็คือทางสถานีโทรทัศน์ TPTV HD ช่อง 36เพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะให้ภาพออกมามันสวยที่สุดเพราะฉะนั้นน้องๆจะได้ออกทีวีด้วยนะครับถูกต้องครับผมเอาละครับพร้อมแล้วล่ะนะครับสำหรับคู่ต่อไปเป็นการชิงแชมป์รุ่นไม่เกิน135 ปอนด์ชายเป็นการพบกันระหว่างนักชกนะครับตัวแทนจากภาคใต้ครับแล้วก็ดวลเดือดกับตัวแทนจากภาคอีสานแล้วครับใครจะคว้าเข็มขัดเกียรติยศใครจะคว้าถ้วยรางวัลใครจะคว้าเงินสด 300,000 บาทสำหรับชนะเลิศและก็รองชนะเลิศ 100,000 บาทพร้อมโล่เกียรติยศนะครับไปรู้จักกับนักชกมุมแดงเป็นแชมป์จากภาคใต้เสียงปรบมือต้อนรับยอดยุทธมราชภัฏสุราษฎร์ธานี Ladies and gentlemen, we move on to the 6th bout of the program. This is the championship title. Fighting 130 pounds to 135 pounds between Southern Legion takes on Northeastern Legion. Introducing first, fighting
out of the red corner, representing Southern Legion. Let's make some louder for Yodhut Mo Rachapat Surat Thani. เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นน้องขวัญจีราครับที่แพ้น้องปิ่นเพชรไปแตะมือยอดยุทธบอกว่าสางแค้นให้หน่อยเพราะว่าใต้เจอกับอีสานอีกแล้วโอเคเดี๋ยวมารอดูครับคู่นี้จะเป็นยังไงและคู่ชกของเขานะครับเป็นแชมป์จากภาคอีสานเสียงปรบมือต้อนรับฤทธิชัยอวังหินAnd his opponent fighting out of the blue corner, representing Northeastern Legion. Let's hear for Rittishai or Wang Hin. 2 รุ่นที่ผ่านไปนะครับเข็มขัดอยู่ที่ภาคอีสานทั้ง 2 รุ่นดูว่าจะเป็นเข็มขัดเส้นที่ 3หรือภาคใต้จะประเดิมเข็มขัดเส้นแรกต้องติดตามรับชมครับรอดูว่าจะสางแค้นได้ไหมครับผู้ชี้ขาดของเราได้แก่กฤษณัฐบุญญาติให้คะแนน3ท่านประกอบไปด้วยปรเมศตึกดีชัยวัฒน์ศรีวัฒนาและไพฑูรย์กบกลางติดตามรับชมครับ Okay, everybody, welcome back to the MSC Championship here at Rajdandan Stadium. My name's Ali McConey. I'm in the booth right now with Joe Comerford. We've got Yodhut Mo Rajpat Surattani taking on Ritthichai or Wang Hin. So let's take it off to the red corner. We've got Yodhut. So he won his last fight on points against Pet Siam. Pet Siam had a good, strong start against Yodhut, using low kicks to counter and break the stance of Yodhut, along with well-timed body kicks. But Yodhut was able to push forward in the later rounds inside the clinch and dominate. However, there was drama, Joe, in the 5th and final round, where the referee deducted a point from both fighters for inactivity. So that meant that Yodhut ended up being the winner, and that's why he is fighting here today against Ritthichai. Now, of course, last time we saw Ritthichai only a couple of months ago here at Rajadamnern for the semi-finals. Ritthichai won on points versus John Wick. Possesses one of the best names in the sport, I feel. But John Wick started the fight aggressively, rattling Ritthichai with left hooks and low kicks. It was very aggressive indeed, but Ritthichai flipped the fight in his favour with an aggressive punch and elbow combo in round 3 that rattled John Wick. And from then on, Ritthichai took over the fight in the clinch with his body kicks on the outside, winning that fight to put himself here in the final at 130 to 135 pounds. This is the 6th bout of the morning here at Rajadamnern Stadium for the Muay Thai Soft Power Championship Finals. Of course, it's 2026, but there was a year-long tournament that took place all over the country, with these fighters fighting their way through their fight divisions, through different provinces, making their way here to the home of Muay Thai, Rajadamnern Stadium, since 1945. Fantastic initiative as we come into round number 1. Actually, here in the commentary booth, we're surrounded by fans of Ritthichai. It'll be interesting to see if we can hear ourselves over the fandom here in the commentary box. There's a lot of fans cheering on Ritthichai for this one. That's what you want, though. You want the atmosphere to be electric, and it is behind us. We're in the thick of it, Joe. You can hear the slight rattling of tambourines as we come into the first round of action. Just getting the last-minute preparations underway. The final prayer.
Muaythai taking on Muaythai. Round number 1. Nice inside leg kick there from Muaythai. Just starting off things a little bit slowly and calculated. As we said, not unexpected 5-round Muay Thai. Oh, good leg kick there from Muaythai. Oh, tremendous effort there from Muaythai. And you hear the crowd just shouting to throw the big kick, throw the big kick. Yodjut taking his time in the red corner, trying to download as much information as he can. Still standing strong in center ring between these two. It's nice to see them hold center ring. Not rush it too much. We'll get a warning from the referee here to pick up the pace a little bit. Swing and a miss there by Muaythai. Oh, nice. The time teep there from Muaythai. Of course, Muaythai looking a little bit taller of the two. Slight height advantage there to the red corner. Nicely timed right teep as well. Just gauging the distance as well. Seeing where they can set up their long rangey kicks. Yodjut, would you rather? I know I've been calling him Muaythai. It's easy to make the mistake, Joe. Very similar names. Swing and a miss there by Muaythai beating Crocs with a body kick by Yodjut. Nice leg kick there from Muaythai. And again with a body kick from Yodjut. It's like Yodjut trying to play the long game at the moment, taking as much time to get his rhythm going in the first round. Muaythai being a bit more aggressive than I expected, using some good punches to ruffle up Yodjut. Well, we saw his handiwork before in his previous fight, getting that knockdown against John Wick. We'll see if he can do the same against Yodjut in the final where it matters the most. Yodjut just bringing up the timing. Muaythai still, oh, beautiful exchange there. Yodjut throwing off that right kick, but then Muaythai countering it with that hacking leg kick going down below, trying to put some water in the basement early on. Nicely timed too. As I said, a little bit of a slower round here in round number 1 as expected. Standing toe-to-toe, 50-50 in terms of positioning here. Oh, what a round. Yeah, tit-for-tat round between both fighters. Trying to figure each other out. See the replays here, some of the low kicks from Muaythai. Yodjut countering back with a body kick. Stay composed, poised on the back foot. Happy to just sit there and just read the reactions of Muaythai start landing his body kick. Careful, calculated, and not any mistakes made. Not like me, mixing up the names, but Yodjut doing a tremendous job with the timing, but felt Muaythai just had a little bit more to offer in that first round in terms of volume. Some significant attacks going to the legs there. How did you feel about that round? Well, it's, for me, a 10-10 round, not a lot significant really happening. Just looking into the corners right now. Yodjut's corner, just motioning to him, you've got to be a bit tighter with the defense. You've got to start blocking these low kicks and counter back with body kicks. Muaythai, I think they want exactly more of the same. Start ruffling him up, start coming forward. Because Yodjut is a low output fighter. You start ruffling him up early on, start to have more success. That's the crowd here, the international crowd here at Ranch Stadium, enjoying the food, enjoying the Muay Thai. Get me a slice of that pizza, Joe. Well, I can hear the stomach rumblings of Ali McOney through the headset here
as we come into the second round. I mean, what a tremendous morning it has been here at Ratcharamnern Stadium so far as we come into the second round. The 130 to 135 pound final. Yodyut taking on Ritichai. Ritichai in the blue, Yodyut in the red. And there's Ritichai's fans on the screen. And here we go, round number 2. Ritichai starting off with a leg kick, but then in return, Yodyut firing off that right. Left body kick there from Yodyut, just trying to time Ritichai as he comes storming in. Oh, solid right hand there from Yodyut over the top. And again, you can see Ritichai targeting that lead leg. We're going to put some water in the basement. Break the foundation where it stands. I mean, if you know anything about construction, fire from the bottom and the building will fall. Oh, beautifully timed there from Yodyut. Straight down the barrel. Low kicks here from Ritichai again. Swing and a miss there from Ritichai, but follows up with the left right up onto the deltoid. Not a bad move, targeting that right hand that Yodyut possesses. Slap it up onto the wrist, and the hand will drop. Cracking right body kick though from Yodyut, controlling the mid-range of this fight very well with it, and scoring some very good significant points. Oh, great return. Beautiful display of balance there from Ritichai as well. Ritichai a little bit slow and composed in his approach here, but still devastating nonetheless with those leg kicks that we saw early on. Good right hand as well from Yodyut going down the middle. I've got to say, Yodyut, a little bit of a turnaround here for him with that right hand. Very composed in his approach. It's all about timing as well. Yodyut's been able to time that body kick in the right hand. Going kick for kick between both fighters. Oh, slick 1-2 straight down the pipeline there from Yodyut. He's got phenomenal timing. Oh, watertight defense there from Ritichai as well. Good scoring right kick as well, straight through the midsection. So tit for tat, on a razor's edge this round, I feel. Just getting on the end of those exchanges, who can get the last strike in on the end of the exchange. Team there from Yodyut on the outside. Oh, fantastic defense there, that cross block to nullify the attempt there from Yodyut on that exchange. I felt that Ritichai really got the upper hand on that last exchange. There again, watertight defense. Oh, beautiful, beautiful round. That was a real showcase of a very, very tight round where the judges will have to go down the criteria and look at effective damage. Okay, both were scoring effectively. Both were very composed in their pursuit, and then once we come down to the last criteria, or at least on the ladder of criterion, defensive acumen. And I felt in those last exchanges there, Ritichai was showcasing phenomenal defensive acumen as we come in to the third round. I felt he might have just edged it away, the blue corner might have just edged it away in that second round there, just based on defensive acumen. It was such a tightly wound round there on a razor's edge that was just down to those last exchanges as we'll be coming into the third round. Of course, 2-minute breaks here in Muay Thai. So a lot of break time for these gentlemen. The crowd are absolutely loving it here. What a way to spend your Saturday morning. Yeah, there's nowhere else I'd like to be, Joe. They're being here with you early on a Saturday morning, calling these fights.
I mean, you're right. It comes down to a knife's edge with that round. These fans from all around the world loving the action here at Rajasthan Stadium. There's a lot of Muaythai fans around us, though, that Joe pointed out earlier. See them right there, right at the bottom of the stands where we are. Okay, referee just checking that they have their gum shields in and round 3 is underway. Muaythai in the blue corner, Yodju in the red. Yodju pressing a bit more now in this third round. A great right body kick. See if he can use it again. Oh, fantastic positioning there from Muaythai. I mean, looked like Yodju had the upper hand, but I felt like the volume of knees there was in the favor of Muaythai. I mean, sometimes volume can outscore the positioning. Oh, beautiful left hook upon entry. Yodju looking very strong here. Yeah, looking strong in the clinch. Muaythai tried to fend him off, but wasn't able to break the guard. Was able to break the position of Yodju. Oh! And it's all over Whitefield! Can he get back to his feet? He's on sea legs. Can Muaythai? This is deja vu, Joe. It was in the third round. He stopped John Wick, and he's just got the stoppage right now. Muaythai with the knockout victory right here at Rajasthan over Yodju. What a performance! It's a Muaythai rampage here at Muay Thai Soft Power Championship. The left hook of doom puts him down for the 8 count. Then he brings it back up with the onslaught of that right hand again. Wow! Down and out, Ali McGonaghy. I wasn't expecting that, Joe. But expect the unexpected right here in Muay Thai. That was unbelievable. That's where timing really does come into play. Timed him perfectly with that left hook. Went straight down the guard. Yodju wasn't expecting it at all. Looked like he finished him off with an elbow. It came in so fast.ไหวไหมครับไหวเนาะยอดยุทธนะยอดเยี่ยมนะครับโชว์สปิริตครับยอดยุทธครับและแชมป์ไม่เกิน135ปอนด์ชาย MSC แชมเปี้ยนชิพ 2025 ได้แก่นักชกจากภาคอีสานฤทธิชัยอวังหิน Ladies and gentlemen of the new champion of the MSC, this is Ritthichai Orwanghin และเราไม่ลืมนะครับที่จะปรบมือเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับยอดยุทธมราชภัฏสุราษฎร์ครับในโอกาสนี้ครับใครขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับคุณอภิชัยนราวงศ์รักษาการผู้อำนวยการสถาบันมวยไทยแห่งชาติมอบเข็มขัดเงินรางวัลและก็ถ้วยรางวัลครับเรียนเชิญคุณสมพงษ์ขาวสะอาดผู้ชำนาญการสำนักงานกีฬามวยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยครับเรียนเชิญด้วยครับ Ladies and gentlemen, may I introduce Mr. Apishai Narawong and Mr. Sompong Khao Saad. ล่ะครับเรียนเชิญครับคุณอภิชัยนราวงศ์ครับหรือว่าพอ.1นะครับรักษาการผู้อำนวยการสถาบันมวยไทยแห่งชาตินะครับคาดเข็มขัดนะครับให้กับฤทธิชัยอวังหินและก็ถ้วยรางวัลครับเอาแค่นี้พอยังนะครับยังเหลือเงินสด300,000 บาท
Ladies and gentlemen, the champion has received 300,000 baht, the championship belt and a trophy. ยินดีกับฤทธิชัยด้วยนะครับขอบพระคุณครับคุณอภิชัยนราวงศ์นะครับรักษาการผู้อำนวยการสถาบันมวยไทยแห่งชาตินะครับและด้านนี้นะครับคุณสมพงษ์ขาวสะอาดผู้ชำนาญการสำนักงานกีฬามวยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับมอบโล่รองชนะเลิศให้กับยอดยุทธมราชภัฏสุราษฎร์ครับก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับยอดยุทธครับรูปร่างดีอายุยังน้อยนะครับเดินทางมาไกลมากแล้วนะครับแล้วก็ต้องไปต่อนะครับแล้วก็เงินสด 100,000 บาทนะครับAnd the runner-up has received 100,000 baht and award plaque. ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับ NFC Championship 2025 กราบขอบพระคุณคุณอภิชัยนราวงศ์รักษาการสถาบันผู้อำนวยการสถาบันมวยไทยแห่งชาตินะครับและก็ทางด้านของคุณสมพงษ์ขาวสะอาดนะครับผู้ชำนาญการสำนักงานกีฬามวยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับและแน่นอนครับพี่ป๋องครับผมบอกแบบนี้ครับพี่ป๋องครับว่าทัวร์นาเมนต์ของเราเนี่ยมีผู้สนับสนุนเนี่ยมากมายหลายท่านเลยครับใช่ครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยอุปกรณ์มวยแฟร์เทคและที่นี่ครับสนามมวยเวทีราชดำเนินขอบพระคุณมากๆนะครับจริงๆแล้วเราตระเวนแข่งขันในระดับภูมิภาคไป4ภาคขอบคุณสนามมวยแม็กมวยไทยนะครับที่พัทยาชลบุรีด้วยนะครับในการคัดเลือกภาคกลางขอบคุณสนามกีฬาเทศบาลนครอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีนะครับในการคัดเลือกภาคอีสานขอบคุณสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ในการคัดเลือกภาคเหนือและก็ขอบคุณนะครับทางภาคใต้กับสโมสรรวมใจอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับพี่ป๋องครับถ้าผมจำไม่ผิดว่ามีนักชกที่เข้าร่วมในการแข่งขันรายการ MSC ของเราเนี่ยมากกว่า200คนเลยใช่ไหมครับมากกว่า200คนและก็จะมีการแข่งขันกันตั้งแต่ระดับภูมิภาคก็คือรอบ8คนก่อนครับแล้วก็มารอบรองชนะเลิศแล้วก็นัดชิงชนะเลิศได้แชมป์มาปุ๊บค่อยมาต่อยที่ภาคกลางก็คือเราเฟ้นหานักชกที่เรียกได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งของภาคมาก่อนถูกต้องครับแล้วก็เข้ามาสู่ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินในรอบรองชนะเลิศครับขอบคุณทีมงานเกียรติเพชรด้วยนะครับนำโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรถือว่าเป็นมือประสานสิบทิศในการนำนักมวยจากทุกศึกทุกสายนะครับมามีส่วนร่วมกับการแข่งขันครั้งนี้เป็นการร่วมมือร่วมใจของวงการมวยอย่างแท้จริงวันนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่านั่งคุยกันดีกว่าไม่เมื่อยน่าชื่นใจมากครับพี่ป๋องครับว่านักชกเนี่ยที่เป็นนักมวยที่พี่ป๋องพูดเสมอเลยว่าต่อยมวยก็รวยได้ถูกต้องวันนี้เรียกได้เลยว่าทางภาครัฐนะครับโอ้โหสนับสนุนเยอะมากครับผมต่อยมวยเป็นแชมป์ประเภทชายได้รับเงินรางวัล300,000 บาทไม่ธรรมดาและค่าตัววันนี้ทุกคนเนี่ยค่าตัว 30,000 บาทนะครับรองแชมป์รับเงินรางวัล 100,000 บาทผู้หญิง 200,000 บาทรองแชมป์ 100,000 บาทเรียกได้เลยว่าเยอะจริงๆครับในช่วงนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมนะครับเพราะว่าเราจะรอเวลาถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์ PPTV HD ช่อง 36 เวลา 12 นาฬิกานะครับใครอยากได้เสื้อนั่งรออยู่ก่อนนะเรามีเสื้อแจกเตรียมมาเยอะจริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่นนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมร่วมสนุกอีกมากมายแต่ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอบพระคุณมากๆกับโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีครับยังอยู่ไหมครับคุณน้องครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณน้องๆมากนะครับและก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีขอบคุณนะครับขอบคุณมากขอบคุณมหาวิทยาลัยรังสิตครับขอบคุณนะครับขอบคุณชุมนุมฟุตบอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับหน้าตานักฟุตบอลหน้าตาจริงๆแล้วหน้าตาเหมือนนักมวยเลยนะใช่ครับนักฟุตบอลใช่ไหมครับนักฟุตบอลนะครับโดยพี่แบทนำทีมมานะครับนี่ก็
เป็นคนที่ประสบความสำเร็จจากกีฬาเหมือนกันนะครับ เป็นนักฟุตบอลมาก่อนนะครับ อยู่ธรรมศาสตร์มาแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนน้องๆคือให้กันต่อเนื่องนะครับ น้องๆก็ได้รับโอกาสนะครับ นี่ก็คือเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ในการชมมวยด้วยโปรโมทเลยครับเพราะว่าสนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับสนามมวยมาตรฐานแห่งแรกของเมืองไทยนี่80 ปีละและณปัจจุบันเนี่ยครับอย่างที่คุณผู้ชมและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้เห็นภาพอิมเมอร์ซีฟแสงสีเสียงอลังการมากๆนะครับและที่สำคัญครับบรรยากาศในการชมมวยมันเปลี่ยนไปหมดละ ใช่ครับแต่วันนี้ต้องบอกพิเศษครับว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมหายไปอะครับข้าวมันไก่ขาหมูอะหมดแล้ว ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก หมดแล้ว นึกว่าจะไม่พูดซะแล้วนะค พู รับ ดครับพูดครับขนมจีนเมื่อกี้น้องๆบอกว่าอยากทานขนมจีน ขนมจีนก็เชิญรับประทานได้เลย ครับ นะครับทั้งหมดทั้งมวลไอ้เรื่องงานบนเวทีก็ส่วนหนึ่งแต่เป้าหลักของผมคือมาขายขาหมูมัน เมื่อ ไก่ กี้เหลือพี่ป๋องเหลือ เหรอฮะ เหลือผักครับ อ๋อเหรอฮะ น้องๆทานขนมจีนกับ ห่อกลับบ้านได้ นะครับห่อกลับบ้านได้เลยนะครับเราบริการฟรีนะครับ ครับผม น้ำดื่มก็ฟรีนะครับคุณท็อปครับ มีอะไรจะโชว์น้องๆหน่อยไหมราชดำเนินมีมวยชกทุกวัน ใช่ผมจะบอกแบบ มี นี้ว่า 3 ยกแล้วก็ 5 ยกคล้าๆกันไป เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้ารายการ PPTV เนี่ยครับอยากจะให้อดใจรอสักครู่ เดี๋ยวจะมีโชว์จากทางสนามที่เรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจมากๆแต่ขออุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน ขออุบไว้ก่อนขออุบไว้ก่อน นะครับแต่ว่าอีกไม่นานใช่ไหม ใช่ครับอีกสักครู่ครับก่อนเที่ยงครับ เราจะมีอะไรเล่นก่อนไหมโอ้มีเสื้อมากองอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมว่าอยากจะได้เสื้อกันไหมครับ อยากได้ไหมอ๋อโอเคแต่พี่ดูแล้วมอลังสิตที่สวยที่สุดละ ไม่หรอกใกล้บ้านพี่ด้วยไงใกล้บ้านพี่ ไม่แดงเอาเหรอครับ บ้านพี่อยู่สงประภา เอาไหมฮะเอาก่อนที่เราจะเข้า ครับผม สู่ เฮ้ยมันเรามาอยู่ฝั่งนี้เรา สู่ มาอยู่ ช่วง ฝั่ง การ นี้ด้ว ถ่าย ยทอด อันนี้คนสวยที่คัดมาอยู่แถวหน้า แล้วอยากได้เสื้อไหมจ๊ะหนูมาจากที่ไหนหนูมาจากที่ไหน มอลังสิต เขาบอกมอลังสิตเมืองเอกนี่น่ารักจริงไหมจริงเหรอเอาขอเสียงหน่อยมาเลย เรามีเวลานะครับเรามีเวลาอ่ะให้ไปก่อนแล้วกันโอ้ย ทางเมืองเอกก็แฮปปี้ครับ ตรงฝั่งนี้ครับคลองหลวงลงกระสาบก็จะเหงาๆหน่อยฮะง่วงอะครับ แต่ว่าเด็กธรรมศาสตร์ดูแล้วไม่ค่อยอยากจะได้อะไรเลยเนาะไม่อยากอะไรได้อะไรเลย อ้าว ใช่ไหม เอาแบบนี้พี่ป๋องครับพี่ป๋องครับเขาบอกว่ามาถึงราชดำเนินเนี่ยมีเต้นแจกเสื้อจริงหรือเปล่าไม่รู้ จัดไปครับคุณ วันนี้อยากดูพี่สมองเต้นกับควงเสียงกันเนี่ยอ้าวไม่รู้รังสิตหวานเจี๊ยบหรือเปล่าต้นราชดำเนินครับแต่ท้ายรังสิตนะจ๊ะเมื่อกี้ไหนบอกทัวร์ให้หน่อยได้ไหมได้ปะล่ะพี่จ๋านี่เลยน้องใส่แว่นคนกลางเขาบอกจะทัวร์มาคนละคนเอาเลยเอาเสื้อไปเลยจ้าเอาเสื้อไปเลยชลบุรี อยู่ในราชดำเนิน พี่ป๋องครับ นอกจากคนดูยังเต้นอยากให้ดูนี่Show coming forward he's the commentator come on Hey, would you like a t-shirt? Let's dance first. พี่ป๋องอยู่ไหนครับพี่ป๋อง look at him like me
ให้คนนี้หน่อยให้คนนี้หน่อยถึงมือจ้าเอ้ยวัดจับอ๋อเอาเสื้อมาโชว์หน่อยโชว์อีกรอบได้ไหมโชว์อย่างนี้ได้ไหมเอาท่านี้ได้ไหมเอวดีว่ะเอาเสื้อเลยมาไอ้ที่ให้เสื้อฝรั่งไปใช่รู้อะไรไหมคือดูแล้วไม่มีอารมณ์ร่วมกับเราเลย This is a complimentary เอาโชว์อีกรอบได้ไหมโชว์อีกรอบไม่เห็น ยูเทิร์นตาหนูแล้วมาเลยอย่าเพิ่งสวิชได้ไหมขอดูน้องคนนี้หน่อยอ้าวหนูพี่หนูโชว์อีกรอบมาเลยอีกรอบหนึ่ง one more time come on ยืนเลยใช่แล้วขึ้นจอแล้วลูกวันนี้พ่อแม่หนูจะได้ภูมิใจมากๆมาเลยไม่ธรรมดา เอาเสื้ออีกเหรอได้ไปแล้ว เอาไม่ให้อ่ะ ดูสุพรรณสุพรรณว่าไงชลบุรีสู้เปล่าครับทางนี้นี่เต้นเอวจะเคล็ดอยู่ละยังไม่หันมามอง เดี๋ยว เล นี้ ย นะอันนี้ของหลวงเพิ่งตื่นนะครับตื่นยังธรรมศาสตร์ส่งเข้าประกวดธรรมศาสตร์ นี่เขาคัดมาทุกท่าเลยนะเขาคัดมาทุกท่าเลยเยี่ยมมากพี่เต้นแข่งกับเขาได้ไหม คือบอกเลยนะ ถ้าเกิดธรรมศาสตร์ยังอยู่ท่าพระจันทร์นี่เอวจะดีกว่านี้ แต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่รังสิตไง อ๋อเหลืออีก5 นาทีโอเคเหลือตัวสุดท้าย แต่เรายังมีเสื้อแจกอยู่นะยังมีเสื้อแจกอยู่ท็อปครับทางนี้ก็เต้นจนเอวจะคิดแล้วเหมือนกันนะครับนี่จากมกชสุพรรณชลบุรีดูดิ Alright guys, one last chance. We have one t-shirt for you. Come on. Would you like a t-shirt? Come on, make some louder. ขอเสียงหน่อย เต้นไปเลยลูกวันนี้ท่านอธิการก็ดูอยู่นะลูกเต้นไปเลยผมได้ยินเมื่อกี้ ทำไม ได้ยินชัดเลยเข้าหูเลยว่าผมจะแจกเสื้อใช่ไหมเขาพูดว่าไงรู้ไหมว่าข้าวขาหมูอะไรแม่เอายังไงก็ได้อะเอาให้คนนี้หล่นนะทำยังไงอ่ะต้องโชว์หน่อยโอเคยับอย่ายอมลูกอย่ายอมพ่อแม่เราดูอยู่ดีใจแทนคุณพ่อคุณแม่เหลือเกิน เดี๋ยวผมฝึกเต้นอย่างเขาเลยเมื่อกี้เอางี้ตัวสุดท้ายเนาะพี่อยากให้หนูจริงๆพี่อยากให้หนูกับหนูมากเลยรู้จักใหม่พัชรีไหมรู้จักไหม
อ้าว3 2 1ขอดูใหม่เพชรลีนะ3 2 1มาเลยแล้วอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมเอาไปเลยเอาไปเลย เฮ้ยมีมาอีกเว้ยมีมาอีก But do you know the mic Victory? We have. You got it? You got it. Show me like a little girl. เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมข้างบนเล่นหน่อยไหมข้างบนเล่นหน่อยไหมผมไม่รู้หรอกครับว่าข้างบนยังไงแต่ผมเดาว่าน่าจะเต้นเป็นอยู่ขอดูหน่อยได้ไหมมาเลยด้านบนเวทีคุณท็อปครับที่คุณกวักมือเรียก ผมคุยกับน้องอยู่ครับ คุณทิติรัตน์ธีระเดชพงษ์เต้นเลยล่ะครับ อ๋อไม่ได้กวักมือพี่เดีย นี่ซอแดงเต้นนะ ได้เลยครับลงมาสิลงมามาลูกมา ไม่โยนแล้วมันจะข้ามหัวครับ อันนี้ลูกใครหยุดอยู่ตรงนั้นแหละหยุดอยู่ตรงนั้นเต้นโชว์ก่อนโอ้ยดีใจแทนพ่อกับแม่เหลือเกินนะลูกนะอนาคตดีนะ พอแล้วลูกพอแล้วเยี่ยมมากพอแล้วพี่ป๋องครับในระหว่างที่เต้นเชื่อไหมครับผมหน้าน้องอยู่อย่างเงี้ยฮะใส่แมสอยู่ คือสีหน้าแววตาไม่มีอารมณ์ร่วมเหมือนแบบโดนบังคับให้เต้นยังไงไม่รู้นะครับเอาตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายโอเคเรียบร้อยดีนะครับยังมีเสื้ออีกเพียบเลยแต่ว่าณตอนนี้เราจะให้ดูอะไรสวยๆนะครับก่อนเข้าถ่ายทอดสดกัน ก่อนที่เราจะไปเข้าโชว์ของทางสนามครับอยากให้พี่ป๋องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับขอบพระคุณมากๆนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นมาไม่ได้นะครับขอบพระคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยขอบพระคุณอุปกรณ์มวยแฟร์เท็กซ์และขอบคุณสถานที่แห่งนี้ครับน่ารักและก็อบอุ่นมากๆแล้วก็สวยงามอลังการมากๆสนามมวยเวทีราชดำเนินครับเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันนะครับอีกทีตอนช่วงถ่ายทอดสดผ่านเท่าทาง PPTV ครับผม For more than 80 years, one sacred belt has stood as the symbol of Muay Thai immortality. Forged in history, guarded by legends. Desired by all. Tonight, legends are born, warriors collide. This is not just a fight. This is Ratchadamnern World Series. Daniel is back. He ready to head off anyone who dare to take his belt. The little warlord returns to claim his place in a new division.
ฉลามยังไม่มีผู้ต่อยผมพร้อมที่จะลดลงไปขอเป็นซูเปอร์ไฟท์ Last year tournament champion Chyla competing against Yothan, the current Rajadamnern Stadium champion. ผมจะเอาเลือดของน้องเขาเส้นเวทีราชดำเนินให้ได้ครับ ถ้าพี่อยากได้เลือดผมได้เจอกันแน่นอนครับ This is Muay Thai. And this is Rajadamnern. Elbow from Dom Parajai. Wow, what a finish there from the Butcher. And that's why they call him the Little Warlord. Oh, swinging a miss. Great return there from Uncle Peck. Oh, Danny Rodriguez, the chosen one. The new rising star from the north. Oh, my goodness. What a start by Toronto. This is Rajadamnern Stadium Super Fight. Whipping left kick there, Tyler. That's the power. Sangmani's trying to fire. Oh my goodness! Counter left hand there from Sangmani. Oh, big elbow from Nurmagomedov. Oh, that'll waken him up. Oh, and a big left. Double bonus 400,000 baht each. Ladies and gentlemen, 1945, Rajadamnern Avenue, one stadium rose from vision and belief, not just a building, but the birthplace of professional Muay Thai. It was the courage of pioneers, the masters, the fighters, the believers, whose devotion shaped every strike that echoes today. For 80 years, their spirit has carried Muay Thai forward, from ancient battlegrounds to this very arena where history still breathes. Ladies and gentlemen, before we enter the next bout, we invite you to join us in celebrating the 80-year legacy of professional Muay Thai and the 80-year legacy of Rajadamnern Stadium. In an age when survival meant war, Muay Thai was a weapon that defended this nation and its independence. Through generations, Muay Thai evolved, giving rise to new forms and techniques. Its power intertwined with grace. Its discipline forged with artistry. What was once a weapon became an art so lethal, its techniques were named after the mightiest of gods. Hanuman Tawai Wen. Hiran Muan Pandin. Praram Sakot Tap.
ฤาษีบทยา But despite its evolution, Muay Thai remained a martial art. That is until the birth of the Rashnamnan Stadium. Those who cherished and believed in Muay Thai gathered as one in this place. They were pioneers who shaped a new era, setting new standards and preserving the very essence of Muay Thai. All so that the world could witness the true form of its power and its unmatched beauty. And then, in 1955, everything changed. When the first official rules of professional Muay Thai were written at Rashnamnan Stadium. Rules that transformed the ancient art into a professional sport. Rules that laid the foundation for Muay Thai's rise to the global stage. Rules that ignited a phenomenon. A phenomenon where the world came to recognize and fall in love with the spirit of Muay Thai. A phenomenon through which Muay Thai branched into other combat arts and modern disciplines. A phenomenon that transformed Muay Thai into the most feared and revered form of combat sport. Across generations, Rashnamnan's spirit has never yielded. Its people endured, pushed forward, and carried Muay Thai beyond every frontier. What was once a weapon is now one of the world's most renowned combat sport. And now, from this very moment, all shall bear witness to the warriors who embody the truest spirits of Muay Thai. Carrying the legacy of the most lethal combat sport the world has ever known. Because this is Muay Thai. This is Rashnamnan.
วัสดีครับพี่น้องแฟนมวยแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมมิสเตอร์ป๋องพินิจพลขันครับ และผมท็อปราชดำเนินครับ ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าชมการแข่งขันแล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านหน้าจอสถานีโทรทัศน์ PPTV HD ช่อง 36 ครับ2 ชั่วโมงต่อจากนี้ไปนะครับคุณผู้ชมจะได้ตื่นเต้นเร้าใจกับศิลปะมวยไทยแล้วก็เป็นนัดสำคัญซะด้วยเพราะว่าเป็นนัดชิงชนะเลิศโครงการแข่งขันมวยไทย MSC Championship 2025 ที่มีการแข่งขันในรอบคัดเลือกมาทั้ง 4 ภาคจนวันนี้เราได้คู่ชิงชนะเลิศเรียบร้อยครับ Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the final round of the MSC Muay Thai Soft Power Championship. Broadcasting live on PPTV HD, Channel 36 from Ratchadamnern Stadium, the birthplace of Muay Thai. And you stay with us and Top Ratchadamnern and Mr. Pong Pinit Ponkhan. We are the host of this program. คุณผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเราได้3แชมป์แล้วเรียบร้อยนะครับก็ประกอบไปด้วยแชมป์ในรุ่นไม่เกิน118ปอนด์ชายสอนธนงทีเคยุทธนานะครับที่เอาชนะคะแนนชนะกิจสิทธิ์นายกพันศักดิ์และก็รุ่นไม่เกิน112ปอนด์หญิงนะครับขวัญจิราสอยุภาวดีนะครับแพ้คะแนนให้กับปิ่นเพชรมราชภัฏโคราชเป็นการแพ้น็อกนะครับและก็ล่าสุดเมื่อสักครู่นะครับฤทธิชัยอวังหินนะครับแชมป์จากภาคอีสานก็เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกยอดยุทธมราชภัฏสุราษฎร์ธานี นั่นหมายถึงว่า3เข็มขัด3รุ่นที่ผ่านมาอีสานกวาดเรียบแสดงว่าแฟนมวยจะได้รับชมอีก3คู่ต่อจากนี้ถูกต้องไหมครับถูกต้องครับผมชนะเลิศนะครับในมวยชายนะครับจะได้รับเงินสด 300,000 บาทรองชนะเลิศ 100,000 บาทยังไม่รวมเข็มขัดกิตติยศแล้วก็โล่รางวัลรวมไปถึงถ้วยรางวัลด้วยนะครับมวยหญิงนะครับก็คว้าแชมป์รับไป 200,000 บาทแล้วก็รองชนะเลิศ 100,000 บาทครับลำดับต่อไปครับต้องเข้าสู่พิธีการเปิดถูกต้องไหมครับถูกต้องแล้วนะครับในโอกาสนี้นะครับเราได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งมากๆทีเดียวนะครับจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยท่านผอ.ป๊อปนะครับคุณณัฐพลอันตรเสนจะได้มากล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับเสียงปรบมือดังๆให้ท่านด้วยนะครับท่านณัฐพลอันตรเสนครับ Ladies and gentlemen, it is my great honor to invite Mr. Nathapol Antarasen, Director of the Office of the Boxing Sports Committee, Sport Auditory of Thailand. ครับเรียนท่านสมชายภูลสวัสดิ์นะครับประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับอดีตอธิบดีกรมศุลกากรและอดีตอธิบดีกรมสรรพสานมิตรนะครับท่านโปรดปรานสมานมิตรนะครับท่านรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยครับฝ่ายกีฬาชีพและกีฬามวยนะครับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับก็ในนามของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับขอชื่นชมนะครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยนะครับที่ได้ริเริ่มนะครับในการจัดการแข่งขันนะครับการดำเนินโครงการนะครับ MSC Championship 2025 นะครับตลอดระยะเวลา 5 เดือนที่ผ่านมาอย่างดีเยี่ยมนะครับซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติกีฬามวย 2542 นะครับตรงนี้เองนะครับก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลนะครับในการที่จะให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมนะครับโดยใช้กลไกของกีฬามวยไทยนะครับในการขับเคลื่อนนะครับในการสร้างจำนวนประชากรนะครับของบุคคลมวยนะครับสร้างพื้นที่และโอกาสนะครับให้บุคลากรทั้ง 7 ประเภทนะครับซึ่งอยู่ในพรบนะครับแล้วก็สร้างมูลค่าเศรษฐกิจนะครับซึ่งรัฐบาลให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากนะครับในการสร้างมูลค่าเศรษฐกิจในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากนะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับให้กับประชาชนนะครับซึ่งตรงนี้เองอันนี้ก็เห็นว่าทุกๆคนก็เห็นแล้วนะครับว่าองค์คาพยพบุคลากรมวยทั้ง 7 ประเภทมีพื้นที่และโอกาสนะครับในการที่จะเลี้ยงชีพได้อย่างยั่งยืนแล้วนะครับพี่ป๋องผมขอแสดงความยินดีนะครับกับทางนักมวยทั้ง12 ท่านนะครับที่ได้เข้ามาชิงชนะเลิศในวันนี้ทั้ง6รุ่นนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าผู้ชนะเลิศมีเพียงท่านเดียวนะครับใน6รุ่นนะครับในแต่ละรุ่นนะครับก็มีเงินรางวัล 300,000 บาท 200,000 บาทนะครับรองชนะเลิศก็จะได้ 100,000 บาทตามลำดับไปนะครับนี่ก็คือการเลี้ยงชีพได้อย่างยั่งยืนนะครับมีอาชีพในการเลี้ยงชีพได้ในการที่ภาครัฐให้การเติมเต็มนะครับในเรื่องของการสนับสนุนงบประมาณนะครับผู้สอนผู้ตัดสินนะครับก็ขออนุญาตได้ฝากฝังในเรื่องของการดำเนินงานตามพรบนะครับตามระเบียบของพระราชบัญญัติมวยนะครับ 2542 นะครับในการที่จะรักษาในเรื่องของกฎระเบียบนะครับตรงนี้ก็คงจะฝากฝังไว้นะครับส่วนที่เหลือนะครับก็ขอบพระคุณนะครับในส่วนงานของภาครัฐนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับท่านประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับท่านสมชายภูลสวัสดิ์นะครับในส่วนของภาคเอกชนนะครับในเรื่องของมีส่วนในการขับเคลื่อนนะครับในการสนับสนุนนะครับทาง PPTV ก็ดีนะครับแฟร์เทคก็ดีนะครับแล้วก็เมกะของวงการมวยไทยในปัจจุบันนะครับคือสนามเวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้นะครับที่มีส่วนนะครับในการขับเคลื่อนนะครับในการสนับสนุนนะครับการจัดการแข่งขัน MSC Championship 2025 ในวันนี้นะครับก็บัดนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับกับผมขอกล่าวนะครับเปิดนะครับการแข่งขันนะครับ MSC Championship 2025 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับท่านณัฐพล อัตลเสนนะครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเส้นทางที่เราเดินมาจนถึงสนามมวยเวทีราชดำเนินแห่งนี้นะครับต้องขอบพระคุณนะครับเจ้าภาพในแต่ละภาคด้วยนะครับภาคกลางขอบคุณสนามแม็กมวยไทยที่พัทยาชลบุรีครับภาคอีสานนะครับที่เราคัดเลือกมานะครับขอบพระคุณสนามกีฬาเทศบาลนครอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีครับภาคเหนือนะครับขอบพระคุณสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่และก็ภาคใต้นะครับขอบพระคุณสนามกีฬานะครับสโมสรรวมใจนะครับที่อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับเราได้แชมป์แต่ละภาคแล้วนะครับมาตัดเชือกแชมป์ชนแชมป์และวันนี้เราจะได้รู้แล้วนะครับว่า3รุ่นสุดท้ายใครจะคว้าไปและแน่นอนครับก่อนที่เราจะรับชมความมันในวันนี้ได้ยินว่าพี่ป๋องมีโชว์พิเศษมาด้วยวันนี้ใช่ไหมครับแน่นอนครับไม่ดูไม่ได้เลยนะครับเพราะว่านี่คือโชว์สวยๆนะครับที่ทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับอยากจะให้แขกผู้มีเกียรติที่สนามมวยเวทีราชดำเนินแห่งนี้และก็ที่รับชมทางหน้าจอ PPTV HD ช่อง 36 ได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับเสียงปรบมือต้อนรับนะครับคณะผู้แสดงนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงLadies and gentlemen, it is our honor to present a special performance that reflects the beauty, refinement, and the spirit of Thai cultural art. Let's make some noise for Nathayut Muaythai!
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ Ladies and gentlemen, let's make some noise for Nathayut Muay Thai คุณผู้ชมและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ น้องผู้หญิงตรงกลางนะครับทำไมต้องเป็นน้องคนนี้มาแสดงในวันนี้ เพราะว่าคุณพ่อของเขาครับเป็นอดีตแชมป์105 ปอนด์ราชดำเนิน118 ปอนด์ราชดำเนินและก็122 ปอนด์ราชดำเนิน รองศาสตราจารย์ดรสำราญสุขแสวง อดีตแชมป์3 เส้นของราชดำเนินนี่คือลูกสาวของเขา เสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ สุดยอดมากครับ ผมชอบช็อตสุดท้ายมาก ทำไมฮะ ตอนที่น้องตัวเล็กไปสะกิดน้องผู้ชายครับมานี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วก็จบด้วยฤาษีบทยา น้องของขวัญสะกิดลุงท็อปหน่อย ลุงท็อป สะกิดลุงท็อปแล้วมาสะกิดพี่ป๋อง อุ้ยพี่ป๋อง เสียงปรบมือด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ขอบพระคุณมากๆ ค ค รั รับบ นี่แหละครับ มวยไทยของเรานะครับ ไม่จำเป็นต้องฝึกฝนเพื่อมาแข่งขันอย่างเดียว องค์ประกอบของมวยไทยมีรอบด้านนะครับ เพื่อสุขภาพเพื่อป้องกันตัวเอง และน้องของขวัญนี้ยังชกมวยอาชีพไม่ได้ เขาก็รักมวยไทยตามคุณพ่อของเขา ต่อยมวยก็รวยได้ แล้วก็ต่อยมวยสามารถที่จะวางแผนชีวิตและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้นะครับ นักมวยดังๆนะครับไปเป็นตำรวจไปเป็นทหารเยอะแยะมากมายนี่เป็นระดับคณบดีเป็นอดีตแชมป์ของราชดำเนิน 3 เส้น เริ่มต้นจากการเป็นนักมวย เริ่มต้นจากการเป็นนักมวย แล้วก็ต่อยอดในชีวิตขึ้นไปเรื่อย ถูกต้องครับ ๆ แต่วันนี้ต่อยมวยก็รวยได้ เพราะว่าแชมป์ 300,000 บาท โอ้โหในประเภทชาย นคบ 300,000 บาทนะครับรองแชมป์100,000 บาท และที่สำคัญครับอย่างประเภทหญิงเนี่ยแชมป์รับเงินรางวัล200,000 บาทรองแชมป์รับ100,000 บาท ถูกต้องครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย อุปกรณ์มวยแฟร์เท็กซ์และก็ขอบพระคุณครับสนามมวยเวทีราชดำเนิน สนามมวยมาตรฐานแห่งแรกของเมืองไทยครับ เอาละครับไม่รอช้าครับ เราไปดูกันครับว่า 3 คู่ที่เหลือนะครับ คู่นี้เดือดจริง ๆ ครับ เอาละครับ ไปชมการแข่งขันในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 126 ปอนด์ชาย แชมป์รับ 300,000 รองแชมป์รับ 100,000 นักชกมุมแดงครับ ในรอบรองชนะเลิศเขาเอาชนะน็อกนักชกภาคเหนือมาได้ เป็นนักชกจากภาคกลางนะครับแชมป์ภาคกลาง เสียงปรบมือต้อนรับ แก่นศักดิ์สราชภูมิ Ladies and gentlemen, we move on to the second part of the program. This is the championship title, fighting at 122 pounds to 126 pounds between Central Asian takes on Southern Asian. Introducing first, fighting out of the red corner, representing Central Region. Let's hear for Gansak Sorachapur. ประเภทหนักแรงนะครับทางด้านของแก่นศักดิ์นะครับย้ำว่าเขาชนะน็อกนักชกจากภาคเหนือมา และคู่ชกของเขานะครับเป็นแชมป์ภาคใต้ในรอบรองชนะเลิศครับเอาชนะน็อกนักชกจากภาคอีสานมา ลูกหลานจากจังหวัดสงขลานะครับเสียงปรบมือต้อนรับพลชัยสิงห์มาวิน And his opponent fighting out of the blue corner, representing Southern Region. Please welcome Polachai Singh Ma Win. ทั้งคู่ยังไม่เคยชกกันที่ไหนมาก่อนนะครับและมาเจอกันครั้งแรกในไฟต์สำคัญซะด้วยนะครับผู้ชี้ขาดของเราไพฑูรย์กบกลางให้คะแนน3ท่านประกอบไปด้วยรพินสอบเหล็กธันวุฒิตรังรองอนุสรณ์และจิรศิลป์ศิระรัศกุลครับหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ
Welcome back, ladies and gentlemen, to the Muay Thai Soft Power Championship 2025, live from Rajadamnern Stadium, the home of Muay Thai since 1945. Coming up now, Kensak Saw Rapum taking on Polatai Singmawin. This one at 122 to 126 pounds for the finals of the Muay Thai Soft Power Championship 2025. Yeah, in the red corner, we've got Gensak. So, in his last fight, he won by TKO in the 4th round against Pet Mung Fang. In the earlier round, Pet Mung Fang had the fight under control with his great right hands and low kicks, controlling the fight on the outside with his timing. But at the end of round 3, Gensak started to shift the momentum into his favor inside the clinch. Was able to bulldoze Pet Mung Fang, who couldn't hack it at all, who couldn't take the heat, and had to, unfortunately, retire, or the fight got stopped by the referee. And then, of course, Polchai training out of the infamous Singmawin gym, won by right uppercut elbow in round 3 against Laksen Suk. The fight was fairly even up until round 3 when Laksen Suk was coming forward into the clinch, but Polchai timed him with a right elbow that knocked him clean out, straight to the canvas. I remember that fight. Phenomenal fight. And this one is a certified banger for sure. Of course, a big shout out to the sponsors and government bodies for making this happen. The Ministry of Tourism and Sports, the Sports Authority of Thailand, the Office of the Boxing Committee, and as well as Fairtex Equipment, one of our major sponsors today, making the Muay Thai Soft Power Championship happen. Of course, myself, Joe Comerford, calling the action alongside the wonderful Ali McOney. Always a pleasure to be sitting ringside with my good friend here. Yeah, Joe, I mean, looking forward to this one. It's going to be an interesting fight. Like you said, Singmawin or Mawin Muay Thai, they've just changed the name. Infamous gym into the northeastern part of the city. There's an absolute legend of the sport taking the Monkonov for Ponchai. Namsak Noi, the Emperor. Namsak Noi brings such a big wealth of knowledge from the sport into the gym. You know, I've seen him down there with Tapalgel, with Dengzin Kai, with Shadow, and he can still spar them and put them through their paces at the ripe age of whatever age he is right now. I don't want to say, Joe, I don't want to offend the man, but he's still got it in his elder years. Here we are coming into the first round of action. Ansuk taking on Polchai. Stiff teeth to test things out here from Kensuk. Beautiful left kick opening up there from Polchai as well. As we've noticed in the fights this morning, that the first round starting fairly slow as they're reading each other out, finding the gaps in each other's games. Usually the warm-up round in Muay Thai. Keeping the leg there, Polchai testing out the timing, testing the waters here against Kensuk. A nice little feint there from Kensuk. Teep to the leg there by Gensak. Trying to find the space on the outside. Good counter there with a left body kick. Yeah, like you said, this is going to be a relaxed round. This is a 5-round fight. There's a lot at stake here. There's 300,000 baht on the line for one of these two. I mean, the runner-up will get 100,000, but he definitely won to go away with 300,000 more so. Again, testing out the waters. Just trying to cut off the ring here from Polchai. Catches the teep, but lets it go. Not looking to do much with it. Right kick for right kick, both mirroring each other here in center ring. Oh, beautiful step through right hand to try and destabilize Kensak there.
course, Muaythai training out of the famous Marvin Gym. His teammate tonight will be fighting for the Rajadamnern Stadium title. Tapao. Well, not fighting for it, he's defending it. The welterweight title. Yeah, defending it against Sampon. Come on, Joe. I've been meaning to ask you. I want to put you on the line here. Who have you got winning that fight between Tapao and Sampon? I could possibly be putting my reputation on the line here, but I think, for me, you know I love a good Muaythai fighter, so I'll let you read between the lines there. Going for the bull, Tapao. Interesting. Well, Ponchai, who's representing Tapao's gym in the blue corner, has got a fight in his hands right now. Looks like he's starting to turn up the heat in these exchanges, letting that left body kick go. It's been a good counter for him in this round at the moment. Oh, beautiful left switch kick there from Ponchai. Just targeting that forearm. Remember, Skarbowski saying that, you know, it's a great way to get the guard to drop this target, those wrists, kick to the wrists. Especially with the switch kick, you'd be targeting the right hand of your opponent, which is usually the power hand on an orthodox fighter. There just seems to be more satisfaction though when you land that left body kick when you're in orthodox, because you've got to switch stances. Well, that's one of the ways of throwing it anyway, compared to landing your right. That's the end of the first round. Bit of an even round for Gansak and Ponchai. And funny enough, Tapao Tong, who is Tapao Gao's brother, who's one of the head trainers at Sigma Win, is in the corner of Ponchai. Here we go, here's a promotion here from Fairtex with Superbond and Trainer Gay. Make sure that you get online and order your Fairtex training gear as soon as you can. You can see some of the replays there. Solid moments between both gentlemen. Good scoring kick battle between the both. Oh, a big left hook there from Kensak, but easily mitigated there by Ponchai. As we come into the second round of action, expecting the tempo and the volume to pick up here. We come into the second round of action. Yeah, here we go, round number 2. Still got quite a ways to go if this is going to go the distance into round number 5. Got Gansak in the red corner and Ponchai in the blue. Don't know if I'm being biased, Joe, but I think Ponchai is a favourite for me in this matchup. Let's see if I'm right or wrong. Starting to cut off the ring here very effectively here from Ponchai. Putting Kensak against the ropes. Oh, nice kick there from Kensak. Beautiful timing there on the switch kick. Oh, solid right hand in return there from Ponchai. Also that shook Gansak. He's wary of the counter punches from Ponchai. There's an upward elbow there from Ponchai. Certainly on the hunt, it feels here from Ponchai. Edging forward here. Not giving up any space whatsoever. Oh, beautiful inside elbow there from the caught leg. Good shot selection. As he presses forward ever so slightly. It's very nuanced in the way that he's throwing off his aggression. Beautiful right body kick there from Ponchai. Gansak coming back with one of his own. Ponchai getting the better of the exchange with the tee. Right kick here from Gansak, getting caught by Ponchai, and Ponchai scoring again with a right body kick.
got to love the stance of these two, just how relaxed their arms are bobbing up and down and really taking their time to line their shots up. This is high-level Muay Thai at this weight class, Joe. Oh, fantastic exchange there from Ponchai. Set up that left hand to blind Kensak and then set up the low kick. Phenomenal IQ here from the single-in fighter. Very nuanced in the exchanges of kick battle between these two. As we come into the last minute of the second round, he catches the kick, returns with a right hand. He's got phenomenal shot selection, utilizing all weapons here so far from Ponchai. It's kick for kick though, Joe. I mean, this is the thing, when we get a stalemate like this in a fight like this, you've got to break the mold. You've got to throw something a bit different, you know, whether that's a cross after the kick, just like that from Ponchai, or throw the T-bar after the kick as well. It's not what your opponent expects, and as soon as they're throwing their counter, you catch them with the straight, you catch them with the T, they're off balance, you're up on the scorecards a bit more, you're showing more damage and effect. Leaps forward. Beautiful feint doubling up there on the leg kick there from Ponchai. Pure aggression and mastery there from Ponchai. Oh, I think Ponchai can end that round very confidently. How did you feel about that one? I mean, it was heated, it was close, but I think Ponchai just nicked it for me as well, Joe. Yeah, very interesting round. Phenomenal kick battle, very to and fro, but for me it was Ponchai with the shot selection, the timing that did it for me for sure. And then, as you said, starting to break some of the mold there, mixing up the punches a little bit more as well, not just standing toe to toe in kick exchanges. We're coming into the third round in just a moment's time. Of course, the energy and the crowd are really starting to fill the stadium here. Looking around, nearly packed to the rafters. What a way to celebrate Muay Thai, Thailand's national sport. Best sport in the world. Right here at the home of Muay Thai. Building the next generation of superstars, it seems. I mean, for this fight, 300,000 baht on the line. Take a look at the replays here. This is the kick battle we were talking about. You see that little quick teep by Ponchai at the end of the exchange. Doesn't look like much, but it's the kind of move that you want to start throwing, because if that starts to land, once you throw the kick and throw the teep to their hip, where a lot of the kicks come from is throwing that hip. So as soon as Gensak is throwing his counter, if Ponchai can put a bit more power behind that teep as a counter, then he'll be able to push Gensak back and score a bit higher on the scorecards. It's an effective shot. Coming into round 3 right now. A lot of momentum are riding in the corner of Ponchai, Joe. For Gensak, I think he just needs to do something a little bit different. Break the trend. Bit more aggressive here on the front foot. We've got Gensak, ladies and gentlemen, in the red corner, and Ponchai in the blue. Sticking to that teep there from Ponchai, targeting the belly button. Sucking the gas out of the tank from Kensak. But Kensak relentlessly moving forward with big, heavy punches, looking to make up for the last round. Big knees here for Kensak, and phenomenal positioning as well with that vice grip. Forearm to forearm to dig the head under the chin. Phenomenal exchange there. Big wide punches shooting from the hip. The cowboy returns in Kensak. The elbow's coming out here for Ponchai. Remember, he won his last fight with an upper elbow. He's looking for the same technique in this fight. Don't blame him. Again, left elbow through the guard for Ponchai. That got Gensak's attention.
The knives are out on display. He's brought them out from the kitchen cabinet. Oh, big left kick once again on that back foot. In full control here for Ponchai, sitting on that back foot. Utilizing fantastic distance management. Inside the clinch now, Ali. Yeah, inside the clinch we go. Gensak landing the left hook. Good work here inside the clinch, getting the long guard going. Ponchai trapped the arm. Swing and a miss by Gensak. Oh, very close. Oh, great return with the right hand there from Ponchai. Still in control here on that back foot. Using great hand placement and traps to set up those elbows. The double-handed push-off there on the wrist, controlling the distance. Control the wrist, control the fight. Big palm over the top and side control here from Gensak. Good long guard there from Gensak, putting the pressure on Ponchai now. This is better from Gensak though, Joe, because before he was happy to sort of stand at the mid-range and just exchange back and forth, but he wasn't winning that battle. He had to change things up. He's changing things up now. Coming forward, putting the pressure on Ponchai. Ponchai doesn't like it. Left hook there by Gensak. Left body kick as well. He's got Ponchai right where he wants him. Long guard from Gensak again. Another left hook. It looked like Ponchai ate that, but it's still wobbling him. Big knees here from Gensak. Well, the big elbow in return there from Ponchai. What a ferocious round this is. Heavy artillery on display. Being shot out here from Gensak. Got him inside the pocket. Yeah, Gensak's just gone full speed ahead in this round and it paid off. What a round for Gensak. I mean, for me, Joe, I think the momentum shifted now into the red corner. Yeah, I don't think you could disagree with that sentiment at all. The momentum has certainly shifted in the favor of Gensak there. Big exchanges and a big round there for Gensak. I mean, phenomenal aggression, big hands, going to the body with those knees. Some great elbows on display from Ponchai, but it was just volume and aggression there from Gensak. But Gensak closed the gap fast. He was able to just rush Ponchai, bulldoze him, stop him from having any time to land the kick, to land the elbow. It was suffocating Ponchai. It was a much better round for Gensak. That's what you got to do at this level. You just got to switch it up on the fly, adapt to what you're seeing in front of you, react to it in a good way. We're coming into the fourth round of action in just a moment. What a fight this is turning into. It's certainly turning up the temperature inside the stadium. I'm sweating ringside, wiping the sprinkles of sweat from my forehead. See, this is it. Sweat Gensak had a lot of success in that round. The left hook to get him into the clinch. Ponchai firing back with the elbow, but he couldn't hack it in the clinch with Gensak. And that's where Gensak won his fight in the later rounds, Joe. Remember, he made Petmon Funk quit in the clinch. Are we going to see a repeat of that as we come to round 4? Well, we'll have to wait and see what happens here. Tell you what, certainly turning up the climate here. Here we are coming into the fourth round of action between these two. Straight out of the gates like a racehorse, Gensak. Just looking to stand and bang here. See, Ponchai wants to use the teep, keep Gensak at bay, find the free space. Not bad, it's a bit of a stalemate in the clinch. Right hand there from Gensak. Knee guard there from Ponchai. Beautiful upward elbow there from Ponchai. Gensak's just got to try and get past that knee shield. I mean, best way to do that is take a little step back and then pivot on the turn, or try and jump over the top. If you jump over the top though against a good technical fighter, they know, and they'll sweep you off your feet. Good knee there in the clinch there by Gensak. Gensak putting his head
under the neck, under the chin of Ponchai. Left body kick again there by Gensak. Oh, big elbow straight down the line there from Ponchai. And this is what we saw last time he fought, was that middle elbow. Oh, but Gensak just leaped straight inside the clinch, trying to wrench down on that neck and suffocate him, but it's split away by the referee. Great footwork here from Ponchai. Big right knee inside the clinch. 50-50 in terms of positioning here, but regains position there from Ponchai to get back on the outside. Sitting on the ropes once again here, Ali. This could be a dangerous predicament to be put in here when Gensak is just firing straight out of the gates like this. Yeah, you're right. I mean, Ponchai's welcoming it, and that's not a good thing. We're in round 4 right now. The Ponchai manoeuvring, shifting Gensak off the ropes, but Gensak putting him straight back into the ropes in the clinch, being active. Gensak has got a great grip here. Needs to get away from that. It's a tough one. I mean, Ponchai could have clamped down on the arms of Gensak and then pushed his hips, create some distance, or at least block him from doing anything. But Gensak had that locked in super tight. Oh, big left kick. Oh, right elbow in return there for Ponchai. Digging down deep here for Gensak. Taking a big left knee, countered there by Ponchai. Feels like Ponchai is getting a little bit more on top now from the forward onslaught of Gensak. He's trying to time him with the elbow all the time, but this is good in the clinch, like I mentioned before earlier on in the round. Using the knee shield, it is good for Ponchai. It shows control. It's something that the judges are looking for. Gensak's just got to try and get past that, either go over the top with a knee, with a jumping knee, or step back and pivot. Interesting round. Interesting round, Joe. Very, very interesting round indeed. As you said, I mean, Gensak was racing out of the gates early on, looking to shut down Ponchai inside the clinch, was delivering some very devastating knees. As you pointed out, he was trying to time those elbows, and there was certainly a moment where he was on the ropes where we're facing here ringside, and there were 2 or 3 elbows that came straight down the middle that made Gensak take a step back and reassess the situation, but it didn't deter him then on from pressing forward for the rest of the round. But Ponchai was certainly doing a good job of countering a lot of that with the left kick, the left knee. There were some phenomenal big left switch knees that were starting to slow Gensak down. How did you feel about scoring that round? I knew you were going to ask me that question, Joe. I was about to ask you the exact same thing. I mean, it's a really difficult round to score because Gensak had the momentum, started scoring some good points in the early stage of the round, and then Ponchai overtook it a bit and started to control the fight, control the round in the later stages of the round. So to answer your question, I'm really not sure. It depends which way the judges have seen it. I mean, good timing here from Ponchai on the outside. If this is under traditional 5-round scoring, they're not looking for so much for aggression. Potentially Ponchai winning that round, just because of how he controlled it. What about you, Joe? See, it's tough, isn't it? It's on a razor's edge, Pat's got your tongue at the moment, Joe. It's on a razor's edge, my friend. I don't want to put my neck on the line. It's that close. And often, you know, you and I can confidently, I think, score around, but that one was That was tough. That was so tough. Very tough indeed. As we come into the 5th and final round of action, it's all on the line for these two right now. Pressing forward once again here from Gensak. Not letting the foot off the gas. Oh, big knees in return here from Ponchai, but felt that exchange belonged to Gensak. Oh, beautiful elbow there from Ponchai. We're in the 5th and final round. Oh, another left elbow there by Ponchai.
Gensak, time up inside the clinch. I think body language and footwork just tells the story of who thinks they're winning this fight. Ponchai on the back foot, protecting his lead. Gensak rushing him forward. I think Ponchai thinks he is up on the scorecards. There's that knee shield right there. Showing good control and dominance. That's what the judges are looking for. Stopping Gensak in the clinch is where he wants to do the work. All Ponchai's got to do right now is just step off, reset, step off, reset. Doesn't look like much, Joe, but it means that Gensak has to reset and redistribute his attacks again. And that's not what he wants. And now they're backing off. Something that I don't like about 5-round Muay Thai, Joe, and the referee doesn't like it either. One of these two to engage. We've got over half a round to go. I mean, we saw in the semi-finals that there was a point deduction for this. In fact, taking time off. We don't encourage that in contemporary Muay Thai. The problem is that both the corners are encouraging it. Both the corners are encouraging it. Who are the fighters going to listen to more? The referee or their corner team? He's given a second warning. So if there's a third warning, the referee could take a point away, which would be detrimental to both these two. They're not listening to the referee. There's Gao Na, there's Tapao Tong, Tapao Gao's brother, there's Gao Lan in the corner of Ponchai. The referee's demanding him to throw something. Problem is there's so much at stake here. There's 300,000 baht on the line for the winner. So you don't want to put a foot wrong and lose the fight in the last round. But both corners are confident that their fighters have got it. That's why they're fighting like this. The referee having a little word with them. Oh no, uh-oh. No, I think he's demanding that they keep fighting. I was concerned that he would take, oh no, time off right now, Joe. And it seems yeah, he's taking a point. He's deducting a point from both fighters for inactivity. Yeah, deducting a point for inactivity in the last round. What's that going to mean to the judges' scorecards? We saw this in the one of the semi-finals last month. And it just shows you how much the culture has changed over the years here in Muay Thai. Oh, continuing the fight. And a big shot there from Ponchai. Beautiful right kick to right hand. Ponchai super confident that he's got this. Oh, good right hand there by Ponchai. And that is the end of the fifth and final round. The Emperor Namsak Noi comes to embrace with Ponchai. I mean, just based on the drama of that last round, potentially could swing in the favor of either of these two. We just don't know. I mean, if I had to put someone's name forward, I'd say Ponchai. Well, we're going to find out very shortly. What about you, Joe? Yeah, very tricky one to score, especially with the point deduction there at the end. But I mean, I think rightly so, and fairly so there from the referee. Made a good call. They were taking too much time off. We want to see the engagement, especially in the fifth and final round. แฟนมวยแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเสียงปรบมือให้กับทั้งสองคนบนเวทีด้วยนะครับสู้กันจนถึงวินาทีสุดท้ายรอการรวมคะแนนสักครู่เดียวนะครับเราจะได้ทราบแล้วนะครับว่ารุ่นไม่เกิน126ปอนด์ชายแชมป์เข็มขัดเกียรติยศถ้วยรางวัลและก็เงินสด 300,000 บาทจะเป็นของใครส่วนรองชนะเลิศโล่เกียรติยศและก็เงินสด 100,000 บาทครับใครจะได้รับไปอดใจรอสักครู่เดียวนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับการกีฬาแห่งประเทศไทย
สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับอุปกรณ์มวยแฟร์เทคและก็สนามมวยเวทีราชดำเนินวันนี้เรามีผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะครับท่านวิษณุไล่ชพิษนะครับทำหน้าที่ปฏิบัติการอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติท่านก็ให้เกียรติมาร่วมงานด้วยนะครับท่านโปรดปรานสมานมิตรรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยก็ให้เกียรติมาร่วมงานด้วยนะครับวันนี้ครับและตอนนี้คะแนนอยู่ในมือผมเรียบร้อยนะครับผู้ชนะไปด้วยคะแนนดังนี้กรรมการท่านแรกนะครับผู้ชนะไปด้วยคะแนน48ต่อ47กรรมการท่านที่2นะครับผู้ชนะไปด้วยคะแนน47ต่อ46กรรมการท่านที่3นะครับผู้ชนะไปด้วยคะแนน48ต่อ47และแชมป์ Embassy Championship 2025 รุ่นไม่เกิน126ปอนด์ผู้ชนะคือนักชกมุมน้ำเงินพลชัยสิงห์มาวินนะครับชนะคะแนนแก่นศักดิ์สราชภูมิครับในโอกาสนี้ครับใครขอเนื้อกราบเรียนเชิญท่านสมชายภูลสวัสดิ์อดีตอธิบดีกรมศุลกากรอดีตอธิบดีกรมสรรพสามิตและประธานคณะทำงาน MSC Championship 2025 ได้มามอบรางวัลทั้งหมดให้กับทั้ง2คนบนเวทีครับ Ladies and gentlemen, may I introduce Mr. Somchai Poolsawat, Chairman of the Competition Organizing Committee, represent the championship belt, winner trophy and cash prize. เริ่มต้นจากคาดเข็มขัดให้กับพลชัยสิงห์มาวิน Ladies and gentlemen, let's make some noise for the national champion, Polachai Singh Mawin. และก็ถ้วยแชมป์ครับและก็รางวัลเงินสด 300,000 บาท And the champion has received 300,000 baht. แล้วก็เรียนเชิญท่านอีกค The รั้งหนึ่ง championship belt and a trophy. เรียนเชิญท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับมอบโล่เกียรติยศให้กับรองแชมป์ของเรานะครับถือว่ามาไกลมากๆนะครับแก่นศักดิ์สราชภูมิ And the runner-up has received 100,000 baht and award plaque. และรางวัลเงินสดสำหรับรองแชมป์ 100,000 บาทยินดีกับพลชัยนะครับให้กำลังใจแก่นศักดิ์นะวันนี้ก็สู้เต็มที่แล้วนะครับทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่สุดความสามารถนะครับแล้วก็นี่ครับแชมป์ในรุ่น126ปอนด์เป็นแชมป์ภาคใต้นะครับจากภาคใต้ครับชนะแชมป์ภาคกลางไปนะครับในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับขออนุญาตกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับท่านสมชายภูลสวัสดิ์นะครับอดีตอธิบดีกรมศุลกากรอดีตอธิบดีกรมสรรพสามิตนะครับและประธานคณะทำงาน MSC Championship 2025 ครับเราจะไม่พักนะนี่คือภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจครับพี่ป๋องครับทีมงานสิงห์มาวินครับ แม่เขามีเสื้อทีมด้วยนะ ใช่เสื้อ พ ที ล ม ชัย สวยมาก สิ ค ง รับ ห์มาวิน วันนี้ประเดิมก่อนคนแรก ใช่ ช่วง ครับ เย็นมีคนหนึงครับ ใครฮะ ตะเภาแก้ว ตะ ฮะ เภาแก้วในรายการ RWS นะ ใช่ ค ครับ รับ แล้วตอนเย็นเขาทีมงานเขาก็จะเปลี่ยนเสื้อครับ เปลี่ยนเสื้อเป็นตะเภาแก้ เป็น ว ตะเภาแก้วครับ นะครับ อ่า ยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดีใจกันต่อด้านหลังนะครับ Congratulations for the new champion พลชัยสิงห์มาวิน
ไปดีใจกันต่อด้านหลังเดี๋ยวถ้าเกิดอยากจะดีใจต่อนะซื้อเวลาสถานีเอา กลับมาติดตามกันต่อนะครับทางหน้าจอ PPTV HD ช่อง 36 ยังอยู่กับท็อปพิธีกรมวยราชดำเนินและมิสเตอร์ป๋องเหมือนเดิมนะครับและอยู่กับการแข่งขัน MSC Championship 2025 ต้องบอกว่าเป็นนัดประวัติศาสตร์จริงๆนี่เป็นปีแรกของการจัดการแข่งขันครับและเป็นปีแรกที่สนุกสนานตื่นเต้นมากๆครับคุณท็อปเรียกได้เลยนะครับว่าหยดสุดท้ายวินาทีสุดท้ายเมื่อกี้ยังออกอาวุธแรกแข่งกันอยู่เลยครับใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพร้อมจะเดือดกันต่อหรือยังฮะไปดูคู่ต่อไปนะครับแชมป์ในรุ่นไม่เกิน118ปอนด์หญิงเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะครับมาดูประเภทเผ็ดสวยดุกันหน่อยแชมป์จะเป็นของใครนักชกมุมแดงเป็นแชมป์จากภาคกลางในรอบรองชนะเลิศเธอชนะแชมป์จากภาคใต้มาเสียงปรบมือต้อนรับพิมเพชรเวนิชLadies and gentlemen, we move on to the eighth bout of the program. This is MSC Championship title in the female Muay Thai competition. Fighting 120 pounds to 118 pounds between Central Asian takes on Northern Asian. Introducing first. Fighting out of the red corner, representing Central Asia. Let's make some louder for Pim Pet Wenis. และผู้ชกของเธอนะครับในรอบรองชนะเลิศนี่เอาชนะแชมป์จากภาคอีสานมาซึ่งแชมป์ภาคอีสานที่แพ้เธอก็นั่งดูอยู่ด้วยนะครับเป็นแชมป์จากภาคเหนือนะครับเสียงปรบมือต้อนรับกิติสสเชียงใหม่ And her opponent fighting out of the blue corner, representing Northern Legion. Please welcome Jitti Soso Chiang Mai. ทั้งคู่ยังไม่เคยชกกันที่ไหนมาก่อนนะครับแล้วก็มาเจอในไฟต์สำคัญเลยอย่างที่พี่ป๋องพูดจริงๆครับสวยดุนะครับแต่กิติวันนี้หวานใจเข้ามาเชียร์ด้วยนะเอาเลยครับ ผู้ชี้ขาดของเราได้แก่ปรีชาสาวิกันครับให้คะแนน3ท่านประกอบไปด้วยรพินสอบเล็บพันวุฒิรังรองอนุสรณ์และก็จิรศิลป์ศิระรัศกุลติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ Welcome back, ladies and gentlemen, to the Muay Thai Soft Power Championship 2025. We are here for the finals of the year-long tournament that took place last year. Today, we are here for the eighth bout of today. Pim taking on Jitti. This one 112 pounds to 118 pounds for the women's division. 5 2-minute rounds. Of course, Pim won on points versus Pet Jindra for the semi-finals. This is a very even and back and forth fight. And you can see Pim Pet Venit taking on Jitti Sorsor Chiang Mai. Just talking about Pim. Pim controlled the majority of the exchanges in the last fight with her left teep, using the body kick and nullified the clinch exchanges with the knee guards on points. It was a points win on that last one. Very methodical performance indeed. She's going up against Jitti, who won on points against Jelly. Interesting name. Jitti was strong against Jelly and able to land low kicks and body kicks at ease and control the clinch very, very well. Similar to Pim, was able to use knee guards
and well-placed, well-timed knees to win that fight on points. So two technical fighters going at it. 200,000 baht is on the line for the winner of this fight. The runner-up will get 100,000. Some great fights today, Joe. Absolutely. Looking forward to this one. Got two very technical customers indeed. Of course, Jitty, a little bit taller and a little bit lengthier and rangier than Pim. Training out of Manok Gym. You can see one on the Manok corner, in her corner. So she's got some solid training partners. Of course, ex-Rajadamnern Stadium bantamweight champion Somrat Sami training out of that gym. As we come into center ring for this 8th bout of the day. Yeah, penultimate bout on this show this afternoon. Well, started in the morning, rolling into the afternoon right now. It's been a great time calling the fights with you, Joe, here at the infamous Rajadamnern Stadium. It's always a good time with you, my friend. Sitting ringside watching the sport that we love, the best sport in the world, Muay Thai. Watching it grow as well. Exactly. Incredible opportunities for women this year. Just absolutely making tidal waves in the world of Muay Thai. Here we are, round number 1. Jitty going for the leg kick there, trying to put some water in the basement early on. Yeah, low kicks are always a good range finder. I mean, everyone wants to throw body kicks, but how you set them up, unless you've been doing Muay Thai since you were knee-high to a grasshopper, you need to use things like low kicks, jabs, touch the glove, teep the thigh, anything that you can to find your range, find where you need to go. Low kicks are good for that. Good rush there from Jitty. She tied up, Pim inside the clinch, throwing the knee. Another inside low kick there from Jitty. We talked about this in a previous fight. They're so difficult to block those inside low kicks. Doesn't matter what stance you're in, whether you're in the opposite stance or the same stance as your opponent, inside low kicks are really difficult to block. Inside control here with that palm over the top. Well, it was moments ago at least. You can see the significant height difference there, nearly a head between the two. It doesn't look like much, does it? But it is enough. And getting warned again now for inactivity in our previous fight in the last round. Ponchai and Gensak were both deducted a point for not engaging, not fighting each other. Looks like this referee is following the same suit as the previous referee. And rightfully so, Joe. The fans have come here to see action. They're demanding it. So are the commentators. Oh, the beautiful positioning there from Pim just a moment ago with the plum position. Double-handed collar tie behind the head, dragging that head down, nearly applying a big lengthy knee straight to the head of Pim. Sorry, I mean Jitty had the upper hand with that positioning. There you go, the end of round number 1. Some significant moments there between the two. They're finding their range. Just measuring it out there from Jitty with some of the leg kicks. Certainly had a big moment there towards the end. She got that double collar tie on the neck and dragged that head down to apply that knee. Not sure if it connected. If it did, could have been game over. I mean, we saw that last week here at the stadium with Jolansuk over Captain Team. Just folded that head down and delivered that knockout knee to the face, so we can see how dangerous that can be here. Don't typically see it though at this kind of level though, Joe. That's what surprises me the most. When you get a double collar tie, that's the best position to have in the clinch because you got control of the head. You move the head, wherever the head goes, the body goes. You put it all the way down like Jitty did, like Jarunsak did to Captain Team last week.
score a win by knockout, knee to the head. I mean, it's one place you never want to be. You rarely see it with Thai fighters. So the fact that Chitty can pull that off is very impressive. See, take a look at the replays here. Pim sneaking in an elbow. I still think that Chitty was the more dominant fighter in this first round, in the opening round of this contest. For sure. More volume, more intensity, I felt. Higher shot selection. We'll be coming into the second round between these two. There you go, round number 2 coming up. Pim is in the red corner, Jitty is in the blue. Round 2 begins. Jitty edging her way forward. Using the right hand and the long guard, she's got Pim cornered in the neutral corner as Pim resorts to a low body lock. Marching forward here from Jitty. Beautiful long right kick there from Jitty. And solid right hand down the pipeline to counter the kicks there from Pim. Oh, look how strong she is within the clinch, Jitty is. Yeah, really strong in the clinch. Especially with that side control positioning with that palm over the top to just break the posture of Pim. Bit of stalemate between both fighters. Chitty goes into side control. Well, looked like she was aiming for it. Grabbed him on, went with an elbow over the top. Now she's halfway into side control. Swinging the knees in. Sitting on the back foot here. Pim is still going to throw that right kick. There it is. Tries to set up a left knee, but then the forward march, leap into the action there from the springbok. But Jitty is just locking horns there with Pim a moment ago. Oh, big devastating inside leg kick there from Jitty. Right hand there from Chitty. Good knee there as well. Good knee guard against Pim. We are coming into the dying seconds of round number 2. Oh, solid leg kick there from Chitty. Trying to give Pim the Chitty jitters as we come into the end of round 2. What did you think of that round, my friend? Really back and forth, Joe. Really back and forth. Didn't think that. I thought Chitty. Saying that, I think Chitty did, just edge that round. What she's doing is she's rushing Pim every single time. Rushing her, and Pim isn't able to land anything significant at all. She's suffocating her with closing her down and getting her into the clinch. We did see Pim in her fight last month, use that knee guard, but Chitty is getting in there real quick. You can't throw the knee guard in every single position. You can only use it when your opponent is mirroring you, where their hips are directly in front of you. Chitty's going around the side, she's using side control, she's getting away from it. It's a good way to get away from that knee shield, is go straight into side control, lock up in the clinch, or even go around the side if you can. And she's landing the elbows over the top too, giving him a lot to think about, where she's not quick enough to set her defense. We are coming into the third round of action between these two. Let's go and have a look at these highlights. Some solid right hands there from Jitty over the top there, trying to gain position within the clinch. Good moments in return from Pim, but I just felt like Jitty had the upper hand in terms of physical strength, getting past some of those knee guards, but more significant moments I felt. As we come into the third round of this championship bout here at Rajadamnern Stadium. Been a fantastic day so far. The vibes and energy unmatched in the world of Muay Thai.
Okay, here we go, round 3 underway. Don't forget 200,000 baht is on the line for one of these two lucky ladies. Otherwise, the runner-up will get 100,000. Good low kick there, and Chitty goes to work in the clinch, throwing the elbows. Good elbow return though from Pim. Pim still has some fight left in her in round 3. Yeah, big fight for positioning there within the clinch just moments ago. Chitty was getting the upper hand, I felt. I feel that she just possesses that slight advantage in physical strength. Oh, that palm over the top, just suffocating Pim onto the ropes. Like a python constricting its prey. Yeah, wrapping up once again, that palm over the top. It's never a nice feeling to get that glove in your face, is it? No, it's not. I mean, the best way to get the glove out of your face is you want to go for the elbow. You want to tap the elbow over, push it over your opponent's guard, and then eventually you get a chance to take the back, so you're turning them around. It's really difficult to do though. I mean, Chitty had her arm bent, she didn't have it fully extended. You can only really do it when it's fully extended. It's bent, you've got to swim the arms through. So it's a bit scrappy this round, similar to round 2, but Chitty is just towering over Pim inside the clinch, showing real dominance. She's looking to march forward. Oh, but sits on the back foot a little bit more there in the end of that exchange. Looking to lock up and drive those knees in, create some space, shift the weight from the hips, but here we are. Pim in return with those big wide left knees of hers. Oh, solid right kick there from Chitty. Nice and long. Measuring the range very effectively, but oh, fantastic positioning and side control. Tying her up in the ropes. Yeah, Pim hasn't been able to land too many significant shots in this round. That's the end of round 3. I mean, Chitty's just been able to tower over her in the clinch, Joe. Put all her weight on her as well, make her extra tired. So as Pim gets onto the outside, that's where she wants to do a lot of her work. Throw the low kicks. She's just waiting too long. The momentum's just completely gone out of her. We'll be coming into the 4th round in just a moment's time. We'll go and have a look at the replays in just a moment. Just looking at the corners there. They're giving Chitty good talking to about trying to drag those hips back to create some space for those big knees. There were just moments there within that last round where Pim was tying her up, regaining control of the clinch, but I don't think it was quite dominant enough to make a difference to put Chitty down on the scorecards. I still felt like that 3rd round went to Chitty. Yeah, I agree. She bullied her. She bullied Pim throughout the round. Got right up in her grill, right up in her face. Made it a dogfight, and it paid off. Great right hook over the top. Pim didn't expect that at all. I mean, Chitty's just gone zombie mode against Pim, walking her down. Let's see if this is going to be another round of The Walking Dead, or are we going to see a resurrection from Pim? Chitty's already jumping on the spot, ready to go. Yeah, looking fit as a fiddle for this one. Phenomenal conditioning. I mean, Manop Gym, a world-class training centre up there in Chiang Mai. Yeah, Manop is an absolute genius when it comes to Muay Thai. Really good at teaching technique. Got such a good eye for detail and a really nice guy. You should definitely check it out, ladies and gentlemen. If you want to go to Chiang Mai, hit up Manop Gym. Good overhand right there by Chitty. Again, swinging the right knee over the top. Left knee as well. Body kick there from Chitty. Both of them in a bit of a stalemate inside the low body lock in the clinch. So the problem is when you go into that low body lock, the referee has no choice but to break you up. There's not a lot you can really do from there. You can land knees. There is a throw that you can attempt, but normally you don't have enough time to attempt that once the referee gets involved.
Judy still looking in serious control. Big tape to the face. There, knocking the head back of Pim. Problem is though, the judges ringside, they're looking at body language as well, because even if you wince, if you show that you don't have, like, you show that shot hurt you, you know, they're going to look at that as well. They're going to look at your body language. If you start making, you know, funny faces, that's going to go into their decision of giving your opponent the victory or giving their judgment on the round. That's why back in the day, I mean, we talk about Thai fighters having poker faces, and this is why. You know, you can't show any signs of weaknesses. And here's Jitty walking Pim over into her own corner, landing some knees. This is still very one-sided, Joe. Oh, solid left kick there from Pim. But again, digging that knee in. Nothing but bad intentions here from Jitty. Sitting on the back foot a little bit more now. Trying to show that she's still in control while scoring points. As we come back into the action. Oh, a nice long right kick there to enter the clinch there from Jitty. And there is the fourth round of action. Jitty looking very confident indeed in her own performance. How did you feel? Yeah, I'd be confident as well if I was her. I mean, like I said, very scrappy fight. Jitty wants to fight, have the fight at close range. Pim doesn't really want to fight her in the clinch. She wants to be on the outside. Pim really wants to use the knee guard, but Jitty's giving her no room to throw it. She's getting way too close to Pim. The range between the two fighters, there's not enough range for Pim to throw up that knee guard. Jitty just needs to keep doing what she's doing. I mean, this isn't a great crowd-pleasing fight, but it's definitely going in the way of Jitty at the moment for me, Joe. Yeah, I'm not going to argue with that. Can't argue with that. It's the truth. Just Jitty looking in full control. She's the aggressor in this round and just breaking down the confidence round by round of Jitty. So we're coming into the fifth and final round in just a moment. We will see who will be crowned the champion, the Muay Thai Soft Power Championships 2025 for this women's championship bout. Let's go and have a look at some of these replays. Some big moments there from Jitty. There was a big, oh yeah, look at that teep. Soul-sucking stuff. Just wrenching the soul out of Jitty, breaking down the confidence. We come into the fifth and final round of this bout. One more to come up after this, my friend. Looking forward to that one, though. We got Pet Purapar taking on Pet Sanchai. A lot of power in that division. Fifth and final round. Jitty taking on Pim. Pim in the red corner. Jitty is dominating so far in the blue. Leaps straight into the action, looking to lock down inside the clinch once again. It's really been a bit one-sided inside the clinch there from Jitty. Yeah, she's so good at shutting down Pim straight away. See here, pushing her right onto the ropes. Pim can't land the knees in a clean fashion. And Jitty landing a good strong right knee. Pim's got to go right now, though. I mean, I'd love to see low kicks from Pim. I'll see her just let her punches go, let her hands go in the final round. Otherwise, the way things are going right now, it is definitely going in the way of Jitty in the blue corner. Again, entering straight inside the clinch. Jitty not taking any time off whatsoever. I mean, she could be sitting on the back foot, playing it comfortably, but she's looking to engage and show complete dominance here. Oh, short elbow off the right there from Jitty. Nothing but bad intentions and venom here from Jitty. Really looking to showcase to the judges that she means business. Oh, solid right kick to enter inside the clinch here, Ali.
Yeah, solid right hand. Stalemate now between both fighters. Pim switching into southpaw. Seems she has some more success than that now, going back to orthodox. Less than 20 seconds on the clock. All smiles here from Jitty, the smiling assassin. Taking her foot off the gas. Slowing down, trying to angle off. Good knees there from both fighters. It's been a very one-sided matchup. And that is it. Great sportsmanship from both fighters. As we go to the scorecards yet again, I think we've both decided who we'd give this fight to if we were judges in the commentary booth. It's going in the way of the blue corner to Chitty.เอาละครับช่วงเวลาแห่งความระทึกใจนะครับ ใครจะเป็นแชมป์ในรุ่นนี้ครับ 118 ปอนด์หญิงครับ MSC Championship 2025 จะเป็นใครอดใจรอสักครู่เดียวนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบและมาตรฐานการแข่งขันกีฬามวยนะครับที่ประกาศล่าสุดเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมานะครับโดยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยครับสนามมวยเวทีราชดำเนินสนามมวยมาตรฐานแห่งแรกของเมืองไทยนำร่องสร้างมาตรฐานไปก่อนและตอนนี้ครับแอบส่งด้วยนะคะแนนอยู่ในมือผมเรียบร้อยผู้ชนะไปด้วยคะแนนกรรมการท่านแรก50 ต่อ 46กรรมการท่านที่2 50 ต่อ 46กรรมการท่านที่3 50 ต่อ 47และแชมป์ในรุ่นนี้ได้แก่นักชกมุมน้ำเงินกิติสสเชียงใหม่ครับ Ladies and gentlemen, and the new champion, blue corner, ชิตติสสเชียงใหม่ในโอกาสนี้นะครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยท่านณัฐพลอันตรเสนนะครับจะได้มอบรางวัลให้กับทั้งคู่ครับไปที่คาดเข็มขัดแชมป์118 ปอนด์หญิงให้กับจิตติสสเชียงใหม่และเป็นนักมวยคนเดียวนะครับที่ได้รางวัลพิเศษ 30,000 บาทจากการเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ในรอบคัดเลือกภาคเหนือด้วยการสอกกลับวันนั้นท่านสมชายภูลสวัสดิ์จ่ายไป 30,000 บาทนี่แหละไม่ธรรมดามานาชัยระวังตัวไว้ให้ดีนะครับเพื่อนสนิทของเขามานาชัยแล้วก็รับถ้วยรางวัลนะครับจากท่านณัฐพลอัตรเสนครับและที่สำคัญครับ Gentlemen, and the champion has received 200,000 baht and the championship belt and the last one the trophyยินดีกับจิติด้วยนะครับรอก่อนนะครับพิมพ์เพชรเวนิสนะครับก็ถือว่าวันนี้สู้ได้ดีมากๆนะครับเชื่อว่าน้องจะมีกำลังใจที่จะมุ่งมั่นตั้งใจต่อไปแน่นอนครับบนถนนเส้นนี้นะครับรับโล่รองชนะเลิศเกียรติยศจากท่านณัฐพลอัตรเสนนะครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยและก็รางวัลเงินสดอีก 100,000 บาทนะครับ and the runner-up has received 100,000 baht and award plaqueแล้วก็จิตติมาครับถ่ายร่วมกันนะครับกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับท่านณัฐพลอัตรเสนนะครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับขอบพระคุณท่านโปรดปรานสมานมิตรที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับรองผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยนะครับโอเคครับ
Some fight for fame. Some fight for pride. Some remember victory. Others remember scars. Some count titles. Others count moments. But the fire within, the fear, the courage, we all feel it. This is not just a stadium, it's history. This is not just a sport, it's the nation's pride. A dance of bravery. A spirit you don't just watch, a spirit you wear. We wear Rasadamnat spirit. ครั้นถึงขี้รีไกรลาดบังคมบาทพระสุลีนาทาทูลว่าฮิรัญยักษ์อสุรา องค์อาจหยาบช้ากำเริบใจ ย่ำยีเทวาท่านพจบสวรรค์ชั้นฟ้าต่ำใต้ มิหนำซ้ำม้วนผืนสุธาไป จะแกล้งให้บรรลัยทั้งแผ่นดิน A verse from the prelude of Ramakian tells of a mighty giant whose terror and arrogance knew no bounds. Intoxicated by his own strength, he seized the continents and crushed them, bringing the world to ruin. This giant, Hiran, wielded power so great, his rage shook the heavens. His unstoppable might became the name of one of Muay Thai's most lethal techniques, a powerful spinning back elbow, heavy as a falling mountain, and as devastating as the wrath of the giant Hiran himself. But it is more than just a strike. It is a deadly counterattack, turning defense into a terrifying offense in a split second. Unleashing this move demands the courage of a true fighter. As the opponent launches his attack, the fighter meets him head-on by blocking the puncher kick with his arm. Then, immediately spins his entire body in one fierce motion, driving the elbow straight into the opponent's face with crushing impact. This is a move of pure destruction. It is as if the giant Hiran possessed the fighter, sealing his rival's fate and sending him crashing onto the canvas like a fallen star. This is Hiran Muan Pandit. กลับมาติดตามกันต่อนะครับนี่คือ MSC แชมเปี้ยนชิพ 2025 นัดชิงชนะเลิศนะครับโดยการสนับสนุนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยอุปกรณ์มวยแฟร์เท็กซ์และก็สถานที่แห่งนี้ครับสนามมวยเวทีราชดำเนินครับลุยกันต่อเลยครับนี่คือบทสรุปแห่งความมันครับคู่สุดท้ายของทัวร์นาเมนต์ครับแชมป์รุ่นสุดท้ายจะเป็นของใครนะครับนี่หนักที่สุดแล้วนะครับในเรื่องของน้ำหนักนะครับ147 ปอนด์ครับไปรู้จักกับแชมป์ภาคเหนือนักชกมุมแดงเสียงปรบมือต้อนรับเพชรบูรพาแอดสันปาตอง Ladies and gentlemen, this is the last bout of the tournament. From the 140 pounds to 147 pounds between Northern Legion takes on Southern Legion. Introducing first, fighting out of the red corner, representing Northern Legion. Please welcome Pet Burapa at Sun Ba Dong ในรอบรองชนะเลิศนะครับเพชรบุรพานี่เอาชนะแชมป์จากภาคกลางมา
และคู่ชกของเขานะครับเป็นแชมป์จากภาคใต้ในรอบรองชนะเลิศชนะแชมป์จากภาคอีสานมานะครับเสียงปรบมือต้อนรับเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนขอนไม้บาวี And his opponent, fighting out of the blue corner, representing Southern Legion. Let's hear for Pet Sanchai M.U.10 Konmai Bawi. ยังไม่เคยชกกันที่ไหนมาก่อนนะครับต้องบอกว่าเป็นคู่ชิงที่ถูกคู่มากๆครับผู้ชี้ขาดของเราได้แก่ธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ให้คะแนน3ท่านประกอบไปด้วยปรเมศตึกดีปรีชาสาวิกันและไพฑูรย์กบกลางติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ Welcome back, ladies and gentlemen. This is the final bout of the morning, or the afternoon as it is right now, of the Muay Thai Soft Power Championships 2025. Of course, this event was going all last year in a tournament style, knockout tournament style, where it's reached to this point right now. The finals, the 140 to 147 pound championship title, Pet Burapa Adson Patong will be taking on Pet Sanchai Muden there in the blue corner. It was Pet Burapa in the semi-finals, won via KO. It was a big, thunderous left hook. Round 2 knocked out Sompong Chai. Round 1 was fairly even, if I remember, but Pet Burapa started to land some very powerful low kicks towards the end, and then in round 2 came swinging and started to land his power punches. Found that glorious knockout. It was a tremendous highlight reel knockout with that left hook. Came from the heavens, my friend. Definitely did, and he's going up against Pet Sanchai, known very well, representing MU Den, but trains out of FA Group. FA Group, it's a gym very close to Joe's Hut, as well as Hong Kong is as well. It's a gym in the northern part of the city, near Jattajat Park. It's known as one of the best clinch gyms in Thailand. It produced Pet Boon Chu, who's the most decorated Muay Thai fighter in Thailand, Yotin. There's a lot of other good Western names that came out of that gym, like Toby Smith, Victor Nagby. Gym's produced some great fighters over the years. Pet Sanchai, in his last fight, won a points against Glang Krang Nung. Glang Krang Nung had a good start when he was bullying Pet Sanchai in rounds 1 and 2 with punches, low kicks. But Pet Sanchai was able to take over. Pet Sanchai is very well versed inside the clinch and was able to use all of his experience against Glang Krang Nung to get the victory. So this is 5 3-minute rounds. Again, 300,000 baht on the line for the winner, 100,000 to the runner-up. You see Manasak Pinsinchai taking the Mongkon off for Pet Burapa. I believe Pet Burapa is not only a fighter, but a trainer over at Manasak's gym. Yeah, he is. Manasak Pinsinchai, of course, coming from the golden era, tremendous fighter back in his day. There's a gym up in the north of Thailand there, up in the Chiang Mai area. Very much loved trainer indeed. Just a training with him a few years ago. He was brilliant. So good. Okay, here we go. Final fight for this show today. Got Southpaw versus an Orthodox. Pet Sanchai in the blue, Pet Burapa in the red. We know that Pet Burapa has got knockout power. Pet Sanchai has won a few fights in his career by knockout too, but it's not really his game plan. His game plan is Muay Thai. He's a clinch fighter. Wants to get
right in the thick of it. But Pet Burapa, I'd say, is a Muay macho with the fight that we saw last time. Just want to look for that knockout. Absolutely. I mean, we saw him coming out, and just like that, took the words out of my mouth like meatloaf. It was tremendous, that catch of the kick going down low. That is a Muay Mutt stylist if I've ever seen one. Muay Mutt fighters tend to be a little bit stocky, bit top heavy in the shoulders, obviously possessing that punching power. Muay Thai fighters generally, not always, but they do tend to be a bit lengthier, a bit longer in the frame, usually taller than their opponents, because it gives them that ability to drag down and open up the hips for the knees. Oh, big punches here from Pet Burapa coming out swinging. The Diamond Lotus. Yeah. He pushes forward here. Oh, nice side teep there from Pet Burapa. Pet Sanchai and Pet Burapa not budging an inch. Not wanting to give away too much. Good body kick there with it. Targeting the arm of Pet Burapa. Like you said in a previous fight, Joe. You want to do that against a puncher. You want to target the arm to drop the guard and prevent them from packing a lot of power in those punches. You can see how much power Pet Burapa possesses in that frame of his. He's a little pocket rocket. Kind of reminds me a little bit of James Nichols, who we saw earlier on today in terms of the frame. Big back, big shoulders. Short, stocky, but very powerful. Pushes forward here, testing out the timing of Pet Sanchai. Low kick there by Pet Burapa. A very relaxed starts to the round. Don't forget, Pet Burapa started off in southpaw. Going to the body. Big punches going upstairs to Pet Sanchai. Pet Sanchai has got a chin on him, that's for sure. Locked up inside the clinch now. Good mitigation there by Pet Sanchai. Anticipating the heavy punch coming from Pet Burapa, and then locked him up just to shut it down to regain a bit momentum on the outside. Strategically sound here from Pet Sanchai. Oh, big left hook. Oh, great positioning to end the round there by Pet Burapa. Looked like that knee when it went high, even to the chest or to the head. Couldn't tell from here whether it connected or not. Yeah, it was looking pretty good there for Pet Burapa. I thought early on was controlling the range, pushing Pet Sanchai onto the back foot against the ropes, making him think a lot more, locking him up. And of course, there was moments there towards the end where Pet Sanchai locked him up, tried to regain control back on the outside, but Pet Burapa also showed that he's very sound within the clinch. What did you think? I think Pet Burapa's way more confident on the outside. Wants to keep this at punching range. Whereas Pet Sanchai, Pet Burapa wants to come on the inside, wants to land the punches. Pet Sanchai wants to stay on the outside, use the body kicks, and be clinical inside the clinch. Like you said, he's got the frame for it. He's a bit taller, a bit lengthier than his opponent. Definitely wants to use that against them. It's an interesting fight to call, Joe. We just know that Pet Burapa possesses that knockout power. You can see the twins from Pinsinchai in the corner giving him a few tips. Just like want him to go down to the body, which I think is a good idea going against someone like Pet Sanchai. Take a look at the replays here. Pretty low kicks from Pet Burapa. Pet Sanchai trying to keep this fight on the outside with the teep and the body kicks. As we roll into round number 2. Here we are coming into the action for the final bout of the afternoon. Round number 5. Oh, thunderous leg kick going down below there from Pet Burapa. Really looking to take out that lead leg, puncture the tire as they say in Thai.
Oh, and again, bit of a calf kick there as well. Just for good measure here from Pet Budapar. And again, staying nice and nimble, nice and light on his feet. Pet Budapar. Good low kick down there for Pet Budapar. Again, Pet Budapar slamming a low kick in. Long guard in the clinch. And you could tell that that last one started to buckle Pet Sanchai a little bit there. I think the water in the basement is starting to show. Water in the basement, starting to throw some bumps in the basement, Joe. Certainly some big splashes in the puddles here. Pet Budapar edging forward here, loading up those hands. Yeah, he's just targeting that lead leg with the low kicks. Trying to break the stance of Pet Sanchai. Pet Sanchai not getting the block up fast enough. Really trying to make use of those cinder block hands that he possesses. Oh, nearly caught the teeth there from Pet Sanchai. Pet Sanchai a little bit more tentative to engage after he's been feeling the power of Pet Budapar. Oh, good cross block there from Pet Sanchai. You can see how careful Pet Budapar is with setting up his attacks. He knows that it cost him a mistake if he goes too wild. He's very methodical in his approach here. And people often think that Huge right hands! And he is down and out! Pet Budapar puts him down! What a right hand from the heavens! Wow, he is out. He is out cold, Joe. No wonder they call him the Diamond Lotus. Built from pressure, delicate like a flower. But I tell you what, he can dethrone anyone with that right hand. That was unbelievable. Unbelievable knockout power from Pet Budapar, and Pet Sanchai is still out. What a way to close out the show. A literal showstopper. That one, Ali, a literal showstopper. What a way to finish the Muay Thai Soft Power Championships 2025.ปรบมือให้กำลังใจเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนขอนไม้เบาวีด้วยนะครับแชมป์ของภาคใต้นะครับไม่เป็นไรครับวันนี้ไม่ใช่วันของเขานะครับและแน่นอนครับผู้ชนะอยากจะเอากำปั้นของเขาไปชั่งน้ำหนักดูแล้วเกินทำไมมันหนักขนาดนี้เสียงปรบมือให้กับเพชรบุรพาเพชรชมพูแชมป์147ปอนด์ชายนะครับนักชกเลือดอีสานแต่ใช้คุณสมบัติจากการไปซ้อมอยู่ค่ายมวยที่ภาคเหนือค่ายมวยมานศักดิ์มวยไทยยิม Ladies and gentlemen, we have the winner by way of knockout. Red corner, the new champion, Pet Budapar at San Patong. นี่แหละครับเพชรบุรพาเพชรบุรพาแอดสันป่าตองครับยินดีกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจผู้แพ้แล้วครับแน่นอนครับต้องขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับทางด้านของท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับท่านณัฐพลอันตรเสนอีกครั้งหนึ่งครับกรุณาให้เกียรติขึ้นมาคาดเข็มขัดมอบถ้วยรางวัลและก็รางวัลเงินสด 300,000 บาทให้กับผู้ชนะและก็รองชนะเลิศด้วยนะครับวันนี้ก็ยังยืนให้เกียรติคู่ต่อสู้อยู่นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับท่านณัฐพลอันตรเสนนะครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นฟันเฟืองหลักเลยนะครับในการส่งเสริมผลักดันองค์คาพยพวงการหมัดมวยนะครับทั้งระบบเลยนะครับท่านเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่นะครับที่ทำงานรวดเร็วฉับไวนะครับแล้วก็เข้าลึกเข้าถึงนะครับ Ladies and gentlemen, the champion has received 300,000 baht. The champion belt
and a trophy และก็รองชนะเลิศนะครับฟื้นขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับยังอยู่กับเรานะครับแม่เจ้าตัวก็หมายมั่นปั้นมืออย่างยิ่งนะครับที่อยากจะมาคว้าแชมป์แต่ว่าวันนี้จังหวะพลาดไปนิดเดียวเองโดนกับปั้นขวานะครับแล้วก็รับโล่นะครับรองชนะเลิศและก็รางวัลเงินสด 100,000 บาทนะครับให้กับเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนขอนไม้บาวี and the runner-up has received 100,000 baht and award plaque
รองผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายนักกีฬามวยนะครับ เรามาพบกันในช่วงสุดท้ายนะครับทางหน้าจอ PPTV HD ช่อง 36 ของเรา นี่คือทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับสำหรับ MSC Championship 2025 นัดชิงชนะเลิศ นี่คือครั้งแรกของรายการนี้ถูกต้องใช่ไหมครับพี่ป๋อง ถูกต้องครับครั้งแรกเลย และเชื่อว่าคู่มวยแบบนี้สนุกสนานแบบนี้ตื่นเต้นเร้าใจแบบนี้ และมีการสร้างสรรค์โอกาสให้กับนักมวยจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับมีโอกาสได้มาแข่งขันกันนะครับเพราะว่าเราแข่งขันภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับรวมไปถึงภาคอีสาน เราได้แชมป์แต่ละภาคมาแล้วก็มาชิงชัยกันที่สนามมวยเวทีราชดำเนิน และก็ให้เป็นไปตามระเบียบและกติกามาตรฐานของสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อความสมบูรณ์แบบเพื่อความเป็นมาตรฐาน เรากระจายรายได้ไปสู่พื้นที่เรื่องอาหารการกินเรื่องโรงแรมที่พักนะครับกรรมการก็กรรมการพื้นที่นะครับแต่ล้วนแล้วแต่ผ่านการอบรมจากกกท.และก็สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยเรียกว่ากระจายไปทุกที่นะฮะ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าคนที่ทุ่มเทนะครับท้ายที่สุดมักจะประสบความสำเร็จแบบนี้ ใช่ครับก็หวังว่าคงจะถูกใจพระเดชพระคุณแฟนมวยทั่วประเทศแฟนกีฬาทั่วประเทศนะครับผมเชื่อว่าด้วยความตั้งใจดีความตั้งใจจริงของภาครัฐ โดยเฉพาะสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่หลากหลายท่านเลยนะครับต้องขอบพระคุณมากๆนะครับท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยทุกท่านนะครับโดยเฉพาะรองโปรดปรานสมานมิตรนะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยก็คือท่านผอ.ณัฐพลอัตรเสนและก็คุณอภิชัยนาฏราวงศ์นะครับผอ.สถาบันมวยไทยแห่งชาติแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับรวมไปถึงวันนี้น้องๆจากมรังสิตจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติชลบุรีจากโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีก็มากันครบนะฮะถ้าจัดดีแบบนี้เนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าแฟนมวยคาดหวังแล้วว่าจะต้องมี MSC ซีซั่น2อย่างแน่นอนอดใจรอเร็วๆนี้จะมาแน่นอนแต่ก่อนลาจากการไปนะครับขอบพระคุณมากๆกับบ้านหลังนี้ครับสนามมวยเวทีราชดำเนินเราได้เห็นมิติใหม่ในการชมมวยใช่ครับเราได้เห็นความอลังการงานสร้างของสนามมวยเวทีราชดำเนินโฉมใหม่ปีนี้เป็นปีที่80ละเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของราชดำเนินยิ่งใหญ่มากๆและมีมวยให้ได้ชมทุกวันมาที่นี่มีมวยทุกวันครับและที่สำคัญเจอผมเจอคุณท็อปอยู่ตรงนี้เลยแหมคุณท็อปเอลพิวเอาซะหน่อยไหมฮะก่อนดีเลยครับออก PPTV ครั้งแรกครับนะครับนี่ครับก็เรียนเชิญนะครับมาดูมวยก็มาที่สนามมวยเวทีราชดำเนินมีมวยให้ได้ชมทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็น3ยกไม่ว่าจะเป็น5ยกมาได้เลยมีเพื่อนชาวต่างชาติก็แนะนำมาที่นี่ได้เลยต้องเรียกได้ว่าเป็น destination เนี่ยครับเป็นหมุดหมายเนี่ยปลายทางของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเมืองไทยสักครั้งต้องมาดูมวยไทยที่ราชดำเนินครับถูกต้องนะครับวันนี้และที่สำคัญครับขอบคุณแฟนมวยทั่วประเทศมากๆนะครับที่เปิดรับชมทางหน้าจอ PPTV HD 36 ของเรานะครับมาตลอด2ชั่วโมงเต็มก่อนจะลาจากกันไปนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับเป็นองค์กรของภาครัฐขอบพระคุณมากๆที่ทำให้เกิดรายการดีๆเกิดขึ้นมานะครับขอบพระคุณกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยอุปกรณ์มวยแฟร์เท็กซ์และสนามมวยเวทีราชดำเนินครับนะครับรวมไปถึงขอบคุณเจ้าภาพ4ภาคอีกครั้งหนึ่งนะครับภาคกลางก็คือสนามแม็กมวยไทยพัทยาชลบุรีครับภาคอีสานก็คือสนามกีฬาเทศบาลนครอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีภาคเหนือก็คือสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่
ภาคใต้ก็คือสโมสรรวมใจอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอบพระคุณทุกๆภาคขอบพระคุณทุกๆเจ้าภาพ ขอบคุณมดงานทุกคนที่ทำให้รายการนี้จบลงอย่างสมบูรณ์ครับวันนี้เวลาหมดเวลานะครับคุณท็อปพิธีกรมวยของราชดำเนินมิสเตอร์ป๋องพินิจพลขานนะครับวันนี้น้องหนุ่ยไดโนเอกชุมพรรวมไปถึงคณะทำงานทุกคนนะครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ